Jæja, góðan daginn. Gott að sjá okkur öll og bara ótrúlega gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag. Ég heiti Freyja Sigurðsdóttir og lögfræðingur hjá Sambandi Íslenskra Sveitarfélaga og ætla að verða fundarstjóri hér í dag. Það ótrúlega gaman að sjá hvað alltaf einhvern veginn ótrúlega mikill áhugi fyrir öllu eiginlega sem tengist farsældinni. Og það einhvern veginn sama hvernig samkoma fyrirhuguð, málþing eða ráðstefnur eða eitthvað slíkt, að það alltaf einhvern veginn flæðandi af fólki sem tilbúið að koma og hlusta og læra og ræða saman. Það eru fleiri sem hefðu vilja vera hérna í salnum í dag en eru þá með í streymi. En það kannski svona alveg heldur betur tækifæri og tilefni til þess að setjast aðeins saman núna og fara svolítið yfir þessi síðustu 3 ár sem innleiðing laganna hefur í rauninni svona frá því að innleiðing laganna hófst og þessi fyrstu 3 ár. Og við ætlum að gera það svolítið hér í dag, við ætlum að fara yfir það sem að vel hefur gengið og kannski reyna að læra líka hlutum sem að gengu síður en kannski fyrst og fremst reyna að fara yfir verkefni sem að hafa gengið ótrúlega vel og svona reynst vel. Það hefur ótrúlega margt gerst á þessum fyrstu 3 árum. Það hafa verið tilnefndir tengiliðir og málstjórar í öll sveitarfélög og það hafa allir tengiliðir og málstjórar allavega byrjað að samþætta mál eftir farsældarlögunum. Það eru komnir tengiliðir í allar heilsugæslustöðvar á landinu og Barna- og fjölskyldustofa hefur auðvitað staðið í ströngu þessi 3 ár við að veita svona mjög mikla ráðgjöf og fræðslu og handleiðslu fyrir alla þjónustuveitendur sem að koma að börnum en svona þeim til hals og trausts líka hafa verið 4 sveitarfélög sem að tóku að sér þetta hlutverk, svona frumkvöðla hlutverk þegar kemur að innleiðingu farsældarlaganna. Og þeim var markaður þessi 3 ára tími til að starfa og hafa þá í rauninni lokið formlega sínu 3 ára tímabili. Þannig að við erum í rauninni að fagna þeirra vinnu líka. Og það eru sveitarfélögin Akraneskaupstaður, Akureyrarbær, sveitarfélagið Árborg og Vestmannaeyjabær sem að hafa einmitt frá upphafi innleiðingarinnar sinnt hlutverki frumkvöðla sveitarfélags og þar með í rauninni dregið vagninn þegar kemur að innleiðingu laganna. Frumkvöðlasveitarfélögin hafa verið í markvissu samstarfi við Barna- og fjölskyldustofu og hafa setið reglulega svona samráðsfundi þá með Barna- og fjölskyldustofu og mennta- og barnamálaráðuneytinu og Sambandi Íslenskra sveitarfélaga og hafa tekið mjög svona mikilvægt hlutverk líka í að veita ráðgjöf og vera boðin og búin til þess að svona taka símtöl, taka fundi, ekki bara hjá sveitarfélögunum heldur líka erlendum aðilum sem við vita þegar við staðið í ströngu við að sinna og fara yfir þessi lög og hvernig svona þið hafi lært af þessari vinnu. En þannig að núna í rauninni lýkur þessum 3 ára verkefni og það ætla að fara eins yfir þetta á eftir. En það hefur einmitt ótrúlega margt áorkast á þessum 3 árum og þau ár hafa verið mjög svona vel nýtt til bara undirbúnings, breytinga og aðlögunar að nýjum áherslum og nálgunum þegar kemur að þjónustu börn og fjölskyldur. Og ég held að þeim öll vera mjög stolt af þeirri vinnu sem hefur farið fram á þessum 3 árum og vona bara að við séum öll jafn spennt við að hlusta á þessi mjög svo flottu áhugaverðu erindum hérna á eftir. Það metnaðarfull dagskrá eins og líka alltaf þegar það eitthvað tengt farsældinni. En áður en að lengra haldi vil ég bjóða hjartanlega velkomna Ásthildi Lóu Þórsdóttur, mennta- og barnamálaráðherra sem mun formlega setja málþingi hér í dag. Gefið mér bakla. Kæru gestir, það mér sönn ánægja að ávarpa ykkur hér í dag á þessum tímamótum. Í upphafi langar mig að þakka öllum þeim sem unnið hafa af kappi undanfarna vikur við að láta þetta málþing verða að veruleika. Ég veit að hér hefur fólk staðið í ströngu við undirbúning og fyrir það ég afar þakklát. En ég ekki síður þakklát fyrir hversu margir eru mættir hér í dag og fyrir alla þá fjölmörgu aðila sem hafa haft aðkomu að undirbúningi og innleiðingu farsældarlaganna undanfarin ár. Nú þegar liðin eru 3 ár frá gildistöku laganna stöndum við á ákveðnum tímamótum og ég fagna því að við séum samankomin hér í dag til að ræða hvernig tekist hefur til og hvernig við sjáum fyrir okkur farsæld barna og fjölskyldu þeirra til framtíðar litið. Ég veit að þessi 3 ár hafa verið allt í senn spennandi, krefjandi og lærdómsrík fyrir ykkur öll
Og því vil ég, áður en lengra haldið, leyfa mér að hrósa ykkur sérstaklega fyrir ykkar dýrmæta framlag. Breytingar taka tíma og það lá fyrir við samþykkt laganna að ekki myndi takast að umbylta öllum kerfum og störfum á einni nóttu. Vegferðin hefur verið alls konar og ég veit að hún mun vera það áfram. En í heildina litið þá trúi ég því staðfastlega að við séum að stíga jákvæð skref í þá átt að auka farsæld barna og fjölskyldna hér á landi. Við erum þegar farin að sjá árangur og breytingar sem við tengjum við samþykkt farsældarlaganna og ég er vissum að við munum sjá frekari breytingar til góða næstu árin. Hér á eftir munum við hlýða á fjölmörg áhugaverð erindi og kynningar þar sem áhersla verður lögð á að líta yfir farinn veg og þann ávinning sem samþykkt laganna hefur haft í för með sér. Ég ætla því ekki að eyða of mörgum orðum í að telja upp öll þau verkefni sem unnið hefur verið í síðasta ár, enda þyrfti ég þá að standa hérna ansi lengi. En mér langar þó að víkja stuttlega að tveimur mikilvægum verkefnum sem mennta- og barnamálaráðuneyti hefur lagt sérstaka áherslu á að styðja við síðustu misseri. Í fyrsta lagi er það tímamóta samningar svæðisbundin farsældarráð í öllum sveitarfélögum landsins sem undirritaðir voru síðastliðið haust. Markmiðið með samningunum er að stuðla að samhæfingu farsældarþjónustu í sveitarfélögunum með því að koma á fót svæðisbundnum farsældarráðum í öllum landshlutum. Samningarnir eru því mikilvægur liður í að styðja við stefnumótun sveitarfélaganna á grundvelli laganna og ég er bjartsýn á að ráðin verði góð viðbót og komi til með að styðja vel við markvissa innleiðingu þeirra sem og aðra stefnumótun sem tengist málefnum barna og fjölskyldna með einhverjum hætti. Í öðru lagi er það sérstakt kynningarátak sem við í mennta- og barnamálaráðuneyti og barna- og fjölskyldustofu stöndum fyrir þessar mundir. Átakið er mikilvægur liður í því að kynna vefsíðuna farsældbarna.is og auka meðvitund þá þjónustu sem farsældarlögin fela í sér. Við erum að leggja lokahönd á auglýsingar sem koma til með að birtast á öllum helstu fréttamiðlum, samfélagsmiðlum og víðar á næstu dögum. Að þessu sinni lögðum við á það sérstaka áherslu að ná til barna og foreldra þeirra sem og annarra aðstandenda. Ég vona að átakið skili sér í aukinni meðvitund almennings lögin og ávinningi fyrir samfélagið allt. Þar sem málþingi ber yfirskriftina farsæld til framtíðar, langar mig nú að víkja aðeins að þeim verkefnum sem ég hyggst vinna að á næstunni í góðu samstarfi við ykkur sem hér sitjið og aðra hlutaðeigandi aðila. Á komandi löggjafarþingi mun ég leggja fram tillögu til þingsályktunar stefnu og farsæld barna sem hefur það að meginmarkmiði að skapa hér barnvænt samfélag þar sem réttindi og farsæld barna verða í öndvegi. Ég bind vonir við að heildstæð stefna farsæld barna og fjölskylda þeirra muni styðja okkur í þeirri vegferð sem farsældarlögin hafa undirbyggt og að innan allra kerfa og í allri þjónustu við börn komi aldrei aftur upp sú staða að tiltekin mál eða málefni barna falli milli skips og bryggju. Hugmyndin er að innleiðing stefnunnar verði viðvarandi verkefni stjórnvalda í víðtæku samráði við börn, fjölskyldur og samfélagið allt. Á grundvelli hennar verði síðan undirbúnar framkvæmdaráætlanir verkefni ríkisins sem varða farsæld barna. Unnið hefur verið á undirbúningi stefnunnar nokkur skeið eða allt frá því að fyrsta farsældarþingi fór fram haustið 2023. Umræður þingsins liggja til grundvallar stefnunni sem verður kynnt núna næstu vikum til opins samráðs. Ég hvet ykkur öll til þess að rýna drögin vel og vona að í sameiningu takist okkur að leggja fram á þinginu lokaafurð sem endurspeglar þá sýn sem við viljum að liggi til grundvallar við opinbera stefnumótun í málefnum barna. Innan mennta- og barnamálaráðuneytis er jafnframt unnið að fjölmörgum öðrum verkefnum sem tengjast innleiðingu farsældarlaganna með einhverjum hætti, en það langar mig sérstaklega að nefna áform aukinn stuðning í skólaumhverfinu. Ég bý að þeirri dýrmætu reynslu að hafa starfað sem kennari á gólfinu í mörg ár og því veit ég hversu miklu máli skiptir að vinna að því að skapa skólasamfélag þar sem öllum líður vel. Unnið verður að því verkefni á þessu ári og mun ég leggja áherslu á að sú vinna styðji vel við þá hugsun og sýn sem farsældarlögin byggja á.
Í störfum mínum sem ráðherra mun ég ennfremur leggja á það áherslu að okkur takist raunverulega að auka stuðning við börnin okkar, fjölskyldur þeirra og alla þá fjölmörgu aðila sem starfa innan ólíkra þjónustukerfa og vinna störf í þeirra þágu. Forsenda þess að svo megi verða er að til staðar séu viðeigandi úrræði sem mæta þörfum allra og mun ég leggja kapp á að vinna að því að svo verði. Að lokum vil ég segja að ég full tilhlökkunar fyrir komandi vikum og mánuðum. Frá upphafi hefur verið lögð rík áhersla á virkt samtal og samráð í þessu stóra verkefni og ég mun leggja áherslu á að svo verði áfram. Ég þeirrar skoðunar að virk þáttaka allra hlutaðeigandi aðila, hvort sem það eru börnin sjálf, foreldrar þeirra eða þeir sem vinna við að veita þeim þjónustu og stuðning, sé forsenda þess að við náum árangri og sköpum hér samfélag þar sem öll börn hafa raunveruleg tækifæri til að ná farsæld til framtíðar. Takk aftur fyrir ykkar framlag. Já, takk kærlega fyrir þetta, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Nú ætla ég að áður en við vindum okkur í dagskrána, sem eins og ég sagði áðan er ótrúlega metnaðarfull, að þá ætla ég að fara yfir nokkur svona praktísk atriði. Og ég vona að ég gleymi engu. Þeir bara horfi hérna til bofs ef ég gleymi einhverju. Bæti ég því bara við eftir. Dagskrá dagsins er á borðunum hjá okkur. Þar getið þið líka fundið svona miða með QR-kóða þar sem við hvetjum ykkur til þess að deila svona jákvæðum og góðum reynslusögum af farsældinni. Við höfum svona verið svolítið að reyna að safna því líka að okkur og fá að heyra líka af því sem hefur gengið vel. Hádegismaturinn er klukkan 12:15. Það er standandi hádegisverður í Miðgarði á fyrstu hæð við hliðina á lobbyinu og það eru 2 lyftur í boði og svo stíginn. Þetta er alveg nákvæmlega það sem að tæknimaðurinn sagði að vera að gera. Hérna, baðherbergin eru hérna fyrir aftan barinn, hérna á milli, hér frammi. Dagskráin okkar gerir ekki ráð fyrir spurningum og umræðum í sal. Áherslan var kannski meira svolítið að ná einhvern veginn fleiri erindum inn í daginn, en við höfum verið að miða við svona rúman tíma í pásur, hádegismat og kaffi og við getum vonandi tekið samtalið þar. En annars er líka fyrir ykkur sem að eruð í streymi eða líka fyrir ykkur eftir fundin að þá er alltaf hægt að senda fyrirspurnir á farsald@bofs.is. Ég hef verið þekkt fyrir að vera ágætis harðstjóri þegar kemur að svona vinnustofum og tímamörkum og nú horfi ég svona á nokkur fórnarlömb hjá mér í rýnihópavinnu og annað. Ég ætla að gefa ykkur rauðaspjaldið þeir sem eru að tala þegar það eru 2 mínútur eftir. Ok, ég ætla ekki að og gefa ykkur mjög stíft augnaráð. Fæ palla til að gera það sama og Óli Ástu þegar horfið svona alveg beint í augun á þeim. En annað er það ekki, ég bæti því bara við á eftir ef eitthvað kemur upp. Annars er okkur ekkert að vanbúnaðin að kynna fyrsta erindi dagsins og það eru frumkvöðlarnir okkar. Þeir ætla að flytja erindi sem ber heiti Frumkvöðlar segja frá, fyrstu 3 ár innleiðingar farsældarlaganna og ég ætla að biðja Helgu Vilhjálmsdóttur, verkefnastjóra innleiðingar farsældar og forstöðumann skólaþjónustu Akureyrarbæjar, Sólveigu Sigurðardóttur, deildarstjóra farsældarþjónustu barna á Akranesi, Heiðu Ösp Kristjánsdóttur, sviðsstjóra fjölskyldusviðs Árborgar og Silju Rós Guðjónsdóttur, deildarstjóra velferðarþjónustu Vestmannaeyja. Kærlega bara, já, að koma hér upp á svið. Gjörið svo vel. Góðan daginn, gott fólk. Góðan dag. Já, það maður bara ítir hér. Við ákveðum bara að gera þetta saman af því að við erum orðnar svo samrýndar eftir að hafa unnið saman í 3 ár á farsældinni og búin að gangi í gegnum ýmislegt. Þannig að þetta verður svona sameiginlegt erindi en svo ætlum við allar reyndar að segja frá í sitthvoru lagi líka. Þannig að þið fáið aðeins að heyra hvernig þetta er í hverju og einu sveitarfélagi. Já, þannig við kannski bara byrjum á upphafinu. Það var náttúrulega þannig eins og flest hér vita að farsældarlögin voru samþykkt í júní 2021
og þá kannski var það sem var kannski sameiginlegt með okkar sveitarfélögum, við ákveðum bara að einhenda okkur í þetta verkefni. Þetta bara, nú eru þessi lög að fara að taka gildi hérna í janúar og við þurfum bara að koma okkur af stað. Þannig að það var þannig. Og við svona bara hoppuðum svolítið á vagnin, markviss vinna komin af stað þegar svo kemur að því að við fáum þetta bréf frá Barna- og fjölskyldustofu í febrúar 2022 og vissum við hvað út við vorum að fara? Ó nei, Alls ekki. og ég held að enginn hafi vitað það, ekki þau sem sita hér fremur en við. Og en við sem sagt eins og þið sjáu það kemur fram þarna í þessu bréfi, við áttum að fá þétta samvinnu, markviss og umfangsmeiri handleiðslu, fræðslu og stuðning og svo bara svona þessi upplýsingagjöf og þetta var ótrúlegt samstarf. Og í rauninni engin innleiðingar áætlun, það voru bara lögin sem leitt okkur áfram. Þannig að og ég held að við getum alveg sagt að þarna hófst bara mjög dýrmætt og mjög árangursríkt samstarf á milli okkar frumkvöðlana sem hefur verið svo allar götur síðan. Já. Þarna voru við bara orðnir einhverjir frumkvöðlar, vissum ekkert hvað við vorum að fara út í og eða hvað við vorum að fara að gera, annað en að, eins og Helga segir, sátum með þessi lög og vorum einhvern veginn að reyna að klóra okkur í gegnum það, hver í sínu horni. Þannig að þetta var gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að fá þennan vettfang til þess að vinna saman og tala saman og við vorum ekki alltaf sammála, alls ekki, og skildum hlutina alls konar, en það var líka bara hluti af ferlinu. Þannig að við urðum frumkvöðla sveitarfélög og svo bættust þarna í hópinn, eins og framkom, þá var það BOFS sem hafði samband við okkur og valdi okkur eða við völdum þá, ég veit það ekki, þetta allavega gerðist. Völdumst saman. Við völdumst saman einhvern veginn og svo bættist í hópinn mennta- og barnamálaráðuneytið og samband íslenskra sveitarfélaga og það var bara gríðarlega góð viðbót, þannig að þetta eru stórir og góðir fundir sem að reglulega voru haldnir og mikið rætt og mikið samstarf. Og það var gerður nýr samningur þegar leið á tímabili þar sem þetta kom fram að við myndum svona skuldbind okkur í að vera í áframhaldandi forystu og vorum svona miðla til annarra sveitarfélaga, okkar á milli líka og til ráðuneytisins og til BOFS og til þeirra sem vildu heyra og vorum óþreytandi að tala um þetta. Allir sem nefnt að hlusta á okkur fengu að heyra eitthvað um þetta. Og þessi samningur var gerður þannig að við myndum halda áfram svona að þróa þessi verkfæri sem verið var að hanna, eyðublöð og annað slíkt og nýta þetta í daglegu starfi hjá okkur í sveitarfélaginu. Þannig að það var það sem við gerðum og prófuðum svona það sem hægt var að prófa á þessum tíma. Og það var svona bara eins og allt annað gekk alls konar sem að kannski leiður okkur svolítið á næstu glæru. Já, innleiðingarferli var eiginlega svolítið svona og ég hugsa að flestir í salnum tengi við þetta. Að við förum að staða ykkur vegferð með lög og höfum ákveðnar væntingar en svo gerist ýmislegt á leiðinni. Þannig að svona leið okkur og þannig að þetta er ekki bein lína, þetta eru flækjur og þetta eru sveitarfélög misjafnlega uppsett og við lendum mismunandi hindrunum. En margar breytingar hafa átt sér stað á þessum 3 árum innleiðingarinnar hjá okkur. Já, aðeins vegferðina. Vegferðin var ólík hjá okkur öllum, held ég að sé óhætt að segja, en kannski svona það sem var sameiginlegt hjá okkur að við vorum að þróa verklag og allt okkar fólk, tengilegir, málstjórar, aðrir þjónustuveitendur, við vorum svona ákveðin tilraunadýr, ef maður orða það þannig, og okkur mér langar bara fyrir hönd okkur allra að þakka okkar starfsfólki kærlega fyrir þolinmæði og þrautseigju í þessu verkefni, ef við getum orðað það þannig, og það var farið fram og tilbaka með mjög margt, en ég held við séum flestar á bara svona ágætis niðurstöðu þar sem við komum svona jafnvægi á þetta. Eins og kom fram hérna áðan að þá voru reglulegir samstarfsfundir sem var bara mjög dýrmætt samstarf, bæði með BOFS og ráðuneytinu og sambandinu, en svo áttu við líka okkar samstarfsfundi sem var alveg rosalega dýrmætt að geta stundum tautað og kvartað og kveinað líka og aðeins pústað og ég hugsaði að við höfum örugglega bara gefist upp ykkur stjórnum meira leiðum, ekki haft hvort aðra. En svo hefur við líka verið mjög öflugar og duglegri að halda kynningar, bæði fyrir önnur sveitarfélög og ýmsar þjónustustofnanir. Og það hefur verið bara líka góður skóli og kannski misjafnt eftir hvað sveitarfélög leita, kannski minni sveitarfélögin leita til Vestmannaeyja því að við erum svona fulltrúar þeirra og stærri sveitarfélögin, það er svona hvað maður getur mátað sig við.
En þetta hefur, já, verið mjög lærdómsríkt en skemmtilegt ferli. Og þetta kannski, stelpur, lýsir þessu. Já, okkur fannst mjög mikilvægt að henda þessu upp og því ég held að flesti geta kynkað kolli og samsama sig við eitthvað þarna. Ég held að við höfum alla farið gegnum eitthvað svona alls konar fasa þegar maður er að innlega eitthvað nýtt. Allur tilfinningaskalinn og rússíbaninn í þessum ferli. Ég held að sé alveg óhætt að segja það. Já, og svolítið oft sem við fengum þessa spurningu, hvernig gengum með farsældina? Og það var svolítið bara svona, já, svolítið þannig. Svona svolítið dagsformið, Já, svolítið misjafnt, hvernig maður svaraði því. Eftir hvenær þú spyr. Bara næsta Stundum spurning. bara við erum með þetta er komið Já. og við þurfum ekki að gera neitt meir og svo bara nei, Já. ó nei, þetta gengur ekki. Við þurfum að endurskoða, við þurfum að gera þetta allt öðruvísi en þú veist, maður þarf að rekast á til þess að vita hver leiðin er. Og við náttúrulega pínulítið byggðum okkur fram í að rekast á, vera svona undanfara og fara áfram. Já, Þannig að við erum góðar í því. En það er rosa gaman líka að vera þetta dag og fagna því að þessu er að ljúka. Og ég held að það sé ótrúlega mikilvægt fyrir okkur að fá þennan vettfang. Takk fyrir þetta. Bós? En jú, við ætlum bara núna svona svolítið að segja frá hverju sveitafélag fyrir sig og Helga ætlar að byrja að segja okkur frá hvernig þetta var hjá henni Já. í Akureyri. Við losnaði ekkert við okkur alveg strax þegar við munum skiptast á að koma og enda hérna allar saman. En hérna, Akureyri. Gengur hérna frá Akureyri, besti bærinn á landinu. Hérna, ég ætla að segja í rauninni bara aðeins frá hvernig við gerðum þetta á Akureyri. Og bæði svona bara innleggingin, framkvæmdin og svo kannski bara hver staðan er í dag. Og svo erum við kannski með einhverja svona jákvæða sögur líka svona, til að sjá bara hverju þessu hefur skilað okkur. Og það var þannig að eins og ég sagði áðan, haustið 2021 þá liggur þetta fyrir að við séum að fara að innleiða þessi lög og Akureyrarbær tekur þá ákvörðun í rauninni að það verði verkefnastjóri sem að leiðir þetta verkefni og þau koma til mín og óska eftir því að ég taki það að mér. Og minn bakgrunnur er sem sagt að ég er sálfræðingur og er svo forstöðumaður skólaþjónustu hjá Akureyrarbæ, búin að vera þar hjá bænum síðan 2011 og forstöðumaður í 10 ár. Þannig að okkur fannst einhvern veginn sá vinkill ná svolítið vel inn í þessi lög. Til þess að átta sig á bara Akureyrarbæ, hvernig hver svona þjónustan er þar, og þá eru hjá bænum sjálfum þarna þessi 2 svið sem að hafa kannski með þennan málaflokk helst að gera. Það er þá annars vegar fræðslu- og lýðheilsusvið og svo velferðarsvið. Og þarna tilheyra skólar, forvarna frístundadeild, íþrótta- og tómstundaþjónusta, skólaþjónusta og velferðarsviðin er það svo barna- og fjölskylduþjónusta, barnaverndarþjónustan og félagsþjónustan. Og svo til þess að flækja málin þá erum við með þjónustusamninga við 4 nágrannasveitarfélög og við þurftum auðvitað svolítið að finna út í því hvernig ætlum við að vinna þetta með þeim. Erum við að fara að gera þetta með þeim, fyrir þau eða ætlum þau að gera þetta og við hitt. Þannig að þetta eru 4 sveitarfélög þarna í kringum Akureyrarbæ. Svo náttúrulega þurftu auðvitað heilbrigðisstofnanir að koma að og þarna fyrir norðan Heilbrigðisstofnun Norðurlands og svo erum við með sjúkrahúsið. Framhaldsskólarnir á svæðinu eru 2 en eins og við vitum að þá eru nemendur í framhaldsskólanum frá öllum mögulegum sveitarfélögum, þannig að það var nú ekki til þess að einfalda. Ég held í VAFM að séu 40 eitthvað, 50 eitthvað sveitarfélög á bakvið nemendur. Þannig að og svona á þjónustusvæðinu þá eru 14 leikskólar, 13 grunnskólar og svo eru náttúrulega starfsstöðvar á mismunandi stöðum, þannig að umfangi var töluvert. Og kannski bara svona gott að setja sig aðeins inn í þessa mynd. Aðdragandinn var svo þannig að við sem sagt stofnuðum stýrihóp bara þegar við ákveðum að einhenda okkur í þetta allt saman. Og í honum sátu og sitja enn sviðsstjóri velferðarsviðs og svo sviðsstjóri fræðslu- og lýðheilsusviðs og svo ég. Og við höfum tekið mjög reglulega fundi stöðuna og næstu skref og framvegis. Við fáum svo þetta boð frumkvöðlarsveitarfélög eins og þeir eru búin að heyra frá og tókum því bara mjög fagnandi og vorum algjörlega tilbúin í það verkefni. Eins og
sem sagt allt innleiðingarferli þá þarf samráð. Þannig að við héldum mjög marga samráðsfundi með öllum mögulegum þjónustuveitendum til þess að finna út hvernig ætlum við að gera þetta, hvernig ætlum við sem samfélag að koma þessum lögum í kring, bara þannig að allir séu með. Það voru mjög margar kynningar til alls kyns þjónustuveitenda, til verðandi tengiliða, til allra sem að hafa með málstjórn að gera eða hefðu með hann að gera, stjórnendur leik- og grunnskóla og svo framvegis. Við fórum í mjög markvissa vinnu með ýmsum svona þjónustuveitendum, við fórum yfir tækifæri, áskoranir, leiðir til farsælar innleiðingar af því að við fundum svo vel að við þurftum að hafa alla með. Það þurfa allir að vera með til þess að sé hægt að gera þetta og hafa þetta á farsælan hátt. Nýtt verklag, breyta eða aðlaga. Ég veit að tengja ábyggilega allir við þetta, en við erum að gera þetta svo vel, við þurfum ekki að breyta neinu. Hefur enginn heyrt þetta? Nei. Hverju á þetta bæta við? Við erum að gera þetta svo flott. Og þarna þetta þurftum við svolítið að hugsa. Þú veist, erum við bara að fara að gera allt upp á nýtt eða ætlum við mögulega að nota eitthvað af því góða sem við erum að gera og aðlaga það svo þessum lögum? Og það náttúrulega og var mjög rík hefð fyrir samvinnu þvert á svið og stofnanir á Akureyri. Þannig að við vorum með mjög góðan grunn til að byggja á. Mikil þekking og mikil úrræði á fyrsta stigi, við erum mjög stolt af okkar leik- og grunnskólum og þeirri vinnu sem þar fer fram. Og þannig að í fyrstu þá lögðum við áherslu á málstjórn, að bara koma henni einhvern veginn á koppinn. Og þar unnum við mjög þéttri samvinnu með félagsþjónustunni, með barnaverndinni og svo urðu til svona málstjórar sem eru bara í samþættri þjónustu. Við settum saman samþættingarteymi og í því sitja forstöðumenn barnaverndar, félagsþjónustu og skólaþjónustu og þetta teymi fer yfir allar þær beiðnir sem koma samþætta þjónustu á öðru eða þriðja stigi þegar málstjórnir að ræða. Og við vorum svo sem ekkert alveg viss hvort þetta væri besta leiðin þegar við ákveðum þetta, en komum svo að því svona eftir því sem að framvindur að þessir þrír aðilar hafa í rauninni bestu þekkinguna, bestu leiðina til þess að taka ákvarðanir hver á svo taka að sér málstjórnina. Og þá var það kannski framkvæmdin sjálf. Við fórum í það að vinna verklag, eins og kannski einhverju vita þá var ekkert verklag til, þannig að núna komið fullt af flottu verklagi. Við fórum í að vinna verklag með þjónustuveitendum, með tengiliðum, fyrir málstjóra og þetta hefur tekið endalausum breytingum. Og við fórum að reyna að útbúa hér. Ég með vatn, hafið áhyggjur af mér. Þetta stressviðbragð, það kannast kannski einhverju við þetta. Já, við fórum þá að hugsa aðeins bara stuðningsteymi, stuðningsáætlun, markmið, hlutverk, hver á að gera hvað og nú þetta allt saman til svo fallegt, hvernig þetta á að líta út og hvernig við ætlum að gera þetta. Og mögulega eitthvað svona af því að við frumkvöðlarnir tókum þátt í þessu, ég veit það ekki, þykjumst allavega að hafa haft einhver áhrif. En það sem við sáum svo líka var kannski bara svona ótrúlega mikilvægt upp á samvinnuna og upp á að láta þetta virka allt saman, að það yrði fulltrúi úr hópi málstjóra í hverjum einasta skóla sem að væri svona eins og sá sem þú getur leitað til. Þannig að skólarnir, bæði leik- og grunnskólar, bæði Akureyrarbæjar og nágrannasveitarfélaganna upplifðu að þeir hefðu einhvern til að leita til. Þeir hefðu stuðning, þeir hefðu samstarf, þeir hefðu speglun. Það væri einhver svona sem hægt var að hringi í, senda póst, ég í brasi, hvað á ég að gera. Og þær eru nú flestar hérna í salnum, bara kærar þakkir, málstjórar Akureyrarbæjar fyrir að grípa boltan. Þannig að og ég veit að við hefðum aldrei getað gert þetta nema fyrir allt þetta fólk, eins og Silja nefndi áðan, þrautseigjan og siglan. Gerið þetta svona, nei, ég var bara að rugla, gerið þetta öðruvísi. Þannig en við sáum það og mér finnst þetta frábært að því eins og ég sáðu áðan, þetta eru margir skólar, þetta eru mismunandi skólar, stórir, litlir og alls konar, þannig að hafa svona þennan fulltrúar hópi málstjóra til að leita til. Við lögðum einnig mikla áherslu strax á svona þetta greiða aðgengi, svona eins og lögin segja til að
bara að það sé hægt að fá þessa aðstoð án þess að hafa mikið fyrir því. Og þá fórum við strax í að vinna rafrænar beiðnir og fyrst innan kerfis og fyrsta beiðnin málstjórn barst í febrúar 2022 rafrænt í gegnum kerfið. Þannig að þá var bara búið í rauninni á öðrum mánuði frá því lögin tóku gildi var þetta allt saman klappað og klárt. Það tók aðeins lengri tíma að græja beiðnirnar í gegnum þjónustugátt fyrir foreldrana að þannig að þau getu í rauninni bara farið sjálfin og sína þjónustugátt og óska eftir samþættir þjónustu geti fengið samband við tengilið og svo framvegis. Og það fer þarna, fyrsta beiðnin kemur þarna í gegn í maí 2023. Svo náttúrulega bara eins og alltaf, þetta innleiðingarferli og það bara reglulegt samráð og sífelld endurskoðun á verklagi. Og við erum þar og við verðum þar. Við lögðum einnig mikla áherslu á svona, hvað maður að segja, heimasíður, heimasíða bæjarins, bara farsæld barna kemur mjög sterk inn þar, allir leik- og grunnskóla voru með farsæld að flipa, þar sem var hægt að nálgast upplýsingar tengilið og hvernig væri hægt að óska eftir samþættri þjónustu. Af því að fólk verður auðvitað að vita hvert það getur leitað, þannig að það allt saman mjög mikilvægt og komið í mjög góðan farveg fyrir nokkuð löngu síðan hjá okkur. Ef ég fer aðeins bara yfir stöðuna með fyrirvara skráningar. Það náttúrulega verða aldrei betra en þeir sem að sitja bak við tölvuna og stimpla inn. Þetta sem sagt þá fjöldi beiðna samþætta þjónustu frá 2022, nú veit ég ekki, sjáu þetta ekki svo stórt? Jú. Að það hérna eins og 22 þá náttúrulega eru engar beiðnir á fyrsta stigi sem komu inn í gegnum gátt. Þetta allt saman það sem til í rauninni rafrænt. Þá ýmist í gegnum þjónustugáttina eða frá öðrum kerfum. Og mér finnst svolítið gaman að sjá, sko, því að eins og þið vitið þá eiga náttúrulega að vera langflest á fyrsta stigi og svo það annað stigið og svo það þriðja stigið. Og þið sjáu hvernig breytingin hefur orðið milli 2023 og 2024 og ég bind vonir við það að 2025 að það verði þá ennþá skarpari skil þarna fleiri á fyrsta og svo á öðru og svo fæst á þriðja stigi. Þannig að því það var nú alveg örugglega hugmyndin með þessu öllu saman. Svo það bara svona hver staðan í dag. Þetta eru þau mál sem eru í vinnslu akkurat núna í málstjórn þá sést bæði á öðru og þriðja stigi. Og svo þau sem hafa ýmist verið lokuð eða færð niður á fyrsta stig og svo þau sem bíða afgreiðslu. Það bara því það fundur á morgun held ég til þess að fara yfir þessar 3 beiðnir sem bíða. Þannig að og við erum bara mjög mikið að finna okkur núna í þessu að þetta flæði betur á milli stiga, barnaverndin færi niður á annað stig, jafnvel niður á fyrsta stig og svo framvegis. Þannig að við sjáum mjög mikla breytingu í rauninni á kerfinu svolítið í hvað þetta varðar. Það kemur tilkynning barnavernd fyrir könnun og segir svo bara nei, það þarf ekki ef við mælum með samþættri þjónustu. Og þá oft fara foreldrar sjálfur inn á gáttina og óska eftir því eða að barnaverndarstarfsmaður sækir sjálfur með þeirra samþykki og undirritun. Hvað segja tengiliðir? Mér finnst svo ótrúlega mikilvægt að fá aðeins svona þeirra sýn. Af því að ég mjög upptekin að því bara, að þetta gangi allt voða vel og ég held að allir séu með þetta og svo koma óánægju raddir með eitthvað og annað og nú sendi ég bara svona, hvað getið þið sagt mér, hverju hefur þetta breytt? Og þetta svona meðal annars það sem að kom, að hafa með þessa aðra stöðu. Þeir eru formlegir tengilegir, tengslin verða meiri við foreldrana. Þeir hafa einhvern veginn meiri tengingu, meiri formlegir tengingu. Og svo náttúrulega eins og þetta sem við öll vitum sem sitjum hér að geta aflað og miðlað upplýsinga. Að vera í samræði við foreldrum, að fá upplýsingar, hjálpa þeim, vera þeirra manneskja í því að ég skal hringja, ég skal tékka á þessu. Þannig að geta svona auðvelda samskipti þjónustuveitenda við tengilið, þannig að það sé hægt að vinna svolítið þétt og öfluglega á bakvið þessa foreldra og þessi börn. Og svo það með farsældinu finnum við fyrir því að nemendur og fjölskyldur fá aukinn stuðning. Og það skila sér inn í skólan.
að finna það bara að því það eitthvað að gerast, að það skila sér inn í skólan. Og eins og hérna, okkur finnst mest muna málstjórana. Við höfum mikinn stuðning af þeim. Oft virk vinnsla hjá þeim á millifunda sem kom ekki beint okkur við en við finnum fyrir því. Bara finna það einhvern veginn að þetta að skila einhver, þetta að skila árangri. Og svo einmitt þetta, að geta ráðfært sig við málstjóri erfið málum, að hafa einhvern sem deilir með manni ábyrgðinni, einhvern sem sér aðra möguleika, hefur mögulega aðra sýn eða sér eitthvað annað sem hægt að gera. Og ég veit ekki hvort ykkar hafi einhvern tímann heyrt kennara eða deildastjóra sitja og segja ég er svo einn í þessu, ég sit einhvern veginn ein með barni, það hjá okkur allan daginn, alla daga og mér finnst ég ekki geta gert neitt. Þannig viðbragð við því. Og mér finnst þetta alveg ótrúlega dýrmætt. Og svo það kannski bara raddir barna og foreldra. Og mér finnst að því ég er búin að sjá hérna herferðinni, ég er búin að sjá hérna auglýsingarnar. Og ég er svo glöð núna að hérna mögulega eru fleiri foreldrar sem að sjá og muni hafa samband og muni leita sér ráðgjafar. Því ég held stundum gleymum maður svolítið bara þeim sjálfum, foreldrunum, börnunum. Hverjar eru þeirra raddir? Hvað vilja þau? Hvað finnst þeim þetta? Og við vorum með frétt bara hérna í október farsældina á heimasíðu Akureyrarbæjar sem við reyndum að dreifa út allt. Og þar kemur fram eins og þið sjáið hérna. Það ekkert sem greip okkur. Nú við komið málstjóra sem sér okkar mál. Dóttir okkar tekur þátt í öllum ákvörðunum. Þetta svo dýrmætt. Og svo bara að lokum. Ég ekki komið með rauðaspjaldi, ég held þessi bara á góðum tíma en það engin tími á okkur. Ég veit það. Ég geti verið til 12. Bara að lokum. Þetta hér. Við vorum alltaf á byrjunarreit. Við vorum orðin svo þreytt á því að þurfa að segja söguna aftur og aftur. Þegar við vorum þetta var fyrst kynnt fyrir okkur, vissum við ekkert þetta. Við vorum bara komin á þann stað og við vorum til í að reyna allt. Við foreldrana höfum verið svo eini í þessu, en nú vinnur kerfið saman. Allt kerfið vinnur saman. Okkar reynsla að þetta virkar. Þannig að farsældin, hún komin til að vera. Til framtíðar. Þannig að takk fyrir mig og yfir til þín Sólveig. Jæja, komið sæl. Ég heiti Sólveig, eins og fram hefur komið, og kem frá Akranesi. Og ég ætla aðeins að segja ykkur frá því sem við gerðum á Akranesi. Og ég hugsaði það einmitt þegar við vorum að undirbúa þetta erindi, hvað get ég sagt sem ég ekki búin að segja 100 sinnum. Það fátt, en ég ætla að reyna að hafa þetta allavega svona bara létt og skemmtilegt vonandi. Við höfum oft staðið þar og talað að við séum komið með ógeða sjálfum okkur. Við sem erum búin að vera að tala farsældina í 3 ár og meira, að okkur finnst við vera búin að vera að segja sömu hlutina oft og svoleiðis, en það alltaf skemmtilegt að segja frá ykkur sem virkar og ykkur sem gengur vel og þegar okkur að takast eitthvað. Þannig að ég ætla svona aðeins að fara yfir okkar innleiðingu á Akranesi, bara í stuttu máli, hvaða svona fasa við fórum í gegnum þegar við vorum að innleiða farsældina og hvaða svona lærdóm við höfum dregið af þessari vinnu hjá okkur síðastliðin 3 ár. Það hellingur sem við höfum gert og margt sem var þarft og annað sem var óþarft, en það bara hluti af þessu öllu saman. Ég ætla að segja ykkur frá svona smá tölfræði yfir fjölda mála hjá okkur og niðurstöðu kannana sem við lögðum fyrir og svona bara hver staðan hjá okkur í dag og svo bara mögulega eitthvað sem dettur í hug, sjáum hvað gerist. En ef við byrjum á að skoða þessa innleiðingafasa eins og við köllum þá og höfum svona lagt upp á Akranesi, þá byrjaði þetta allt saman í rauninni bara þegar að farsældarfrumvarpið kom út og var samþykkt og það var ákveðið í rauninni fyrir þann tíma á Akranesi að fara bara markvisst af stað með innleiðinguna og það var auglýst eftir verkefnastjóra farsældar og innleiðingarstjóra yfir Barnavænt Sveitarfélag líka verkefnið. Þetta var sem sagt sett saman í eitt sem var bara mjög farsæld og góð ákvörðun.
Þannig að fyrsti fasin sem við fórum í gegnum, sem hófst í rauninni 2021 þegar ég hóf störf, var köllum við lærdómsfasa. Því að við vorum bara að læra á lögin og við vorum bara að læra á þetta allt saman. Þarna sátum við og vorum að lesa lögin og skelltum þeim á glærur og fórum svo út með kynningar. Vissum í rauninni ekkert meira sjálfheldur en bara það sem stóði í glærunum, en reyndum svona að segja frá því og miðla eins og við gátum og báðum fólk bara helst ekki að spurja vegna þess að við vorum ekki með svörin, bara alls ekki. Þannig að og þetta var mjög áhugavert og við fórum í alla skóla og alla leikskóla og hittum alla sem að vildu hlusta á okkur og margir nenntu ekki einu svona hlusta á okkur og voru að sofna, en það bara eins og það er. Þannig að það áttu bara allir að vita hvað farsældi væri og hvað farsældarlögin væri, þó að við vissum að vel sjálf. En þetta var svona fyrsta ferli, við vorum bara að læra og láta aðra læra með okkur. Það var svolítið þannig. Svo fyrir við í næsta fasa sem sem hófst í rauninni 2022, bara þegar lögin tóku gildi, og þann fasa köllum við innleiðingafasa. Þarna stofnuðum við vinnuhóp og fengum til okkur aðila frá leik- og grunnskólum, reyndum að klukka alla til að vera með þessum vinnuhóp hjá okkur og hittumst einu sinni í viku. Þarna fór innleiðingin í rauninu stað og lærdómurinn hélt áfram. Við vorum bara að tala saman um hvernig við ætlum að gera þetta, hvað erum við að gera nú þegar, hvar þurfum við að bæta í, hvar þurfum við að gera betur, hvernig getum við látið þetta virka. Og þessi hópur vann mjög markvisst alla vorin 2022 og svo var tekin ákvörðun að skólaárið 22-23 yrði fyrsta skólaárið þar sem að farsældin yrði tekin bara all the way á Akranesi. Þannig að við vorum búin að tilnefna þar málstjóra og tengiliði inn í alla leik- og grunnskóla og svo var bara eittur og byrjað. 2023 hófst svo í rauninni það sem við köllum samþættingafasi. Og það var kannski svolítið svona, það sem gerist þarna er að við erum búin að vera svo upptekin af því að vera að læra og byrja að innleiða og byrja að vinna svona samkvæmt farsældinni, að við vorum kannski ekki alveg farin að líta inn á við líka og svona virkilega samþætta alla þjónustu hjá okkur, þar að segja eins og á velferðarsviði. Við vorum í rauninni kannski búin að gleyma, eða kannski ekki gleyma, en svona aðeins búin að setja til dæmis barnaverndarþjónustuna til hliðar. Og þarna þurftum við að fara að draga barnaverndina meira inn og fara að samþætta hjá okkur farsæld barnavernd. Og við gerðum ákveðnar skipulagsbreytingar sem að voru bara markvisst þannig að við vildum draga farsældina meira fram, fara að vinna samkvæmt því. Þannig að við urðum eitt teymi, farsæld og barnavernd, og erum það ennþá. Við gerðum þær breytingar á Akranesi þannig núna að við erum með farsældarþjónustu barna annars vegar og svo erum við með farsældarþjónustu fullorðinna. Þannig að við erum svona búin að vera líka svolítið að setja farsældina bara inn í allt hjá okkur og vinnum bara þannig. Það sem ég ætla kannski líka að nefna og var rosalega mikilvægt er að vinnan hjá okkur var strax þannig að við unnum þvert á svið mennta- og menningamála sem er í rauninni skólamála og velferðar. Þannig að það var algjörlega sameiginlegt frá upphafi og það held ég hafi skipt mjög miklu máli. Næsti fasi, þessi fasi sem við í rauninni erum í núna, köllum við bara viðhalds- og þróunarfasa. Þannig að við teljum að við erum búin að komin á þann stað að nú erum við bara að halda við og halda áfram að þróast. Þannig að við erum svo sem ekkert búin, en erum núna með svona kannski megin áherslu á fyrsta stigið og grípa málin fyrr og finna bara svona úrræði sem að henta þar inni og svo bara verða betri og vinna meira að farsæld barna. Mér langar kannski að segja ykkur aðeins frá svona ákveðnum svona milestone í ferlinu sem að eða svona mikilvægum áherslum, það er á ekki að vera sletta, sem að við fórum í gegnum, þar sem að þegar maður staldrar við og lítur tilbaka og hvað var það sem að svona skipti máli af því sem við gerðum. Það er bara oft mjög gott að staldra aðeins við og svona líta tilbaka hvað þetta varðar. En það sem var náttúrulega rosalega mikilvægt og ég nefndi reynda núna aðeins áðan og tók svona forskot á það, er að þessi tvö svið, velferðar- og menntasvið, unnu saman. Þannig að þetta var aldrei einkamál velferðar eða einkamál menntunar. Þetta var sameiginlegt. Og þetta hefði maður kannski viljað að þessu stigi og strax í upphafi að við hefðum fengið til dæmis heilbrigðiskerfi meira með okkur. Það hefði þetta verið það sem hefði verið allra best. Að það hefði verið öll þrjú sviðin, hefði komið að þessu frá upphafi. En það að minnstakosti var þannig að þetta var sameiginlegt verkefni skólamála og velferðar. Og þess vegna líka það að taka með okkur eins og inn í vinnuhópin, það var engar ákvarðanir teknar nema í þessum hópi, þar sem að voru fulltrúar beggja.
Svo já, og eins og ég segi, sko, þegar ég var ráðin inn sem innleiðingarstjóri þá vann ég þvert á þessi 2 svið. Nú annað sem að við sjáum núna eftir á og kannski áttuðum okkur ekki á fyrir en bara eftir að störfum vinnuhópsins lauk var bara hversu gríðarlega mikilvægt það var að vera með þennan vinnuhóp. Og þetta var í raun þessi við köllum núna svona þessi bottom-up nálgun, svo ég slett aftur. Að við vorum í rauninni að vinna frá grunninum og byggja þar ofan. Við vissum ekkert meira eða betur heldur en þeir sem sátu með okkur í hópnum og þar tókum við sameiginlegar ákvarðanir. Og eitt af því til dæmis sem var gríðarlega mikilvægt og var tekin sameiginleg ákvörðun í þessum vinnuhóp var að setja fjármagn í tengiliðarhlutverkið. Þannig að fjármagn sem við fengum inn sveitarfélagi frá ríkinu ákvaða við að var tekin ákvörðun í þessum vinnuhóp hvernig nýtum við fjármagnið. Og fjármagnið var nýtt annars vegar að hluta til í málstjórahlutverkið en svo inn í tengiliðarhlutverkið líka sem var mjög mikilvægt. Varðandi fræðsluna, þá náttúrulega var hún, eins og ég nefndi hérna upphafi, við vorum náttúrulega bara, þú veist, það áttu bara allir og ömmu þeirra að fá fræðslu farsældina og við vorum rosalega upptekin af því að það þyrfti allir að vita. Það urðu ákveðnar breytingar hjá okkur þegar við svona áttuðum okkur á því að við vorum kannski ekki alveg að ná öllum. Þannig að við þurftum kannski frekar að einbetta okkur á þeim sem að við sem höfðu áhuga, sem nenntu að hlusta á okkur. Þannig að við fórum í rauninni þá leið að hugsa bara, bara þessi svona super users, supernotendur. Hugsum þá frekar. Þannig að við fórum og töluðum við hverjir vilja hlusta, hverjir hafa áhuga og við sáðum þeim frá farsældinni. Og svo hugsaðum við og þeir segja svo bara öðrum frá og svo segja þeir öðrum frá. Þannig muni þetta fara út til þeirra sem þurfa. Og við sjáum að það hefur virkað og við teljum allavega að þeir sem að þurfa á því að halda að fara í samþættingu þjónustu að þeir vita af því vegna þess að það eitthvað sem grípur það, það eitthvað sem lætur þau vita af því. Þannig að það kannski ekki alltaf við sem þurfum einhvern veginn að segja öllum og sjá til þess að allir viti. Þannig að þetta var svolítið mikilvægt. Nú það annað sem að líka rosalega jákvætt sem við sáum og hefur skilað miklum árangri, það það sem við kallum stóru tengiliðafundina. En það eru fundir sem við erum með mánaðarlega með öllum tengiliðum og málstjórum. Og þarna hélt í rauninni bara innleiðingin áfram. Þannig við fórum frá því að vera með vinnuhóp í að vera með stóran tengiliðahóp. Og það hittast svona allir og við erum auðvitað þannig sveitarfélag að það viðráðanlegt. Ég áttum á því að það kannski væri ekki hægt í öllum sveitarfélögum, en þetta hefur skilað gríðarlega miklum árangri. Og þetta hefur gert það að þetta sameiginlegt verkefni sem við eigum saman og við erum í þessari sameiginlegu vegferð og það bara það sem hefur í rauninni verið árangursríkast hjá okkur að finna einhvern veginn að við erum ekki einhvern veginn ein eða við erum ekki að bera þetta bara hjá okkur á velferðarsviði eða menntasviði, heldur þetta bara sameiginlegt. Að lokum kannski þá það þessi svona, eins og ég nefndi aðeins áðan, þetta með að samþætta hjá okkur, samþætta innan við líka, setja sameiginleg sviðdeildir, barnavernd, farsæld, vinna saman, gera breytingar. Við gerðum eins og ég sagði, það var bara ákveðnar bara stjórnsýslu breytingar gerðar til þess að svona, þetta væri í takt við okkar breyttu hugsun og svo þetta að hugsa bara farsældina inn alls staðar, farsæld barna, farsæld fullorðinna, farsæld fjölskyldna. Farsæld, þetta var bara, þú veist, var orðið bara dálítið mikið notað. Heyrðu, aðeins svona sýna ykkur smá tölur, af því þetta eru nýjar og ferskar tölur, þá svona, get ég sýnt ykkur það. Þetta bara núna í lok árs 2024 sem að þetta tekið saman og þarna sjáum við að 12% barna á Akranesi eru í samþættri farsældarþjónustu á fyrsta, öðru eða þriðja stigi. Við vitum að það náttúrulega töluvert fleiri börn í þjónustu. Í þessari tölu eru náttúrulega ekki börn sem eru bara í þjónustu innan leik- og grunnskólana, almennri þjónustu þar, eða börn sem eru í barnaverndarþjónustu en ekki í samþættingu. Og börn með ýmsa fötlun sem kannski eru ekki endilega í samþættingu, þau eru ekki inn í þessari tölu. Þannig að samt erum við að ná þarna til 12% barna á Akranesi sem okkur finnst bara nokkuð gott. Auðvitað vill maður sjá eins og kom fram áðan, það alltaf þessi þrýrningur sem við erum að hugsa að flest sé á fyrsta stigi en svo það auðvitað þannig að það töluvert mörg börn sem eru auðvitað fá þjónustu á fyrsta stigi þó þau séu ekki inn í samþættingu og það var einmitt þegar ég var að sýna þessa tölu, það var einn skólastjóri sem benti mér á það eru mjög mörg börn í þrepaskiptri þjónustu innan skólans sem ekki endilega komin inn í samþættingu þannig ég hugsa ef við myndum taka allt saman og teikna upp að við værum með nokkurs konar þríhyrning ég vil allavega gefa mig það en
Það er líka áhugavert að skoða kynjaskiptingu af því að það sem kom fram hjá okkur og á Akranesi að það var gríðarlega mikill munur á kynjunum og drengir töluvert meira í samþættingu. Og það var meira þess að þannig þegar maður skoðaði út frá grunnskólum að það var næstu 50% fleiri drengir heldur en stúlkur sem að voru í samþættri þjónustu. Og þetta er bara mjög áhugavert og eitthvað sem að við ætlum allavega að skoða nánar hjá okkur, bara hvað er að gerast, af hverju eru drengir meira í samþættri þjónustu. Erum við að gleyma stúlkunum eitthvað, þurfum við eitthvað að skoða það meira eða hvað er það hjá drengjunum sem gerir það verku að þeir þurfa og það var sérstaklega á fyrsta stigi mikill munur á kynjunum. Þannig að þetta er bara áhugavert og bara alltaf gott að svona kíkja aðeins á tölurnar og hvar við stöndum. Nú, já, 12% barna sem eru í samþættri farsældarþjónustu á Akranesi eru af erlendum uppruna. Okay. Staðan í dag, hún er flott, bara góð, en alltaf hægt að gera betur. En við erum að minnsta kosti þar að við erum með verklag sem við teljum að virki vel. Við erum með það þannig að foreldrar geta sótt samtal við tengilið og annaðhvort gert það rafrænt eða bara í eigin persónu og börn líka. Við viljum auðvitað helst að það sé fyrsta skrefið í farsældarþjónustu að foreldrar eða börn leiti sjálf til tengiliða og það byrji þar. Tengiliðir og svo auðvitað eftir atvikum málstjórar, þeir meta svo stuðningsþarfir barna og fjölskyldna og ákveða eftir það hvort að þörf sé á samþættri þjónustu. Það er þverfagleg teymisvinna unnin á öllum stigum farsældar hjá okkur og það er bara mjög markvisst og gott samstarf þar. Það hefur verið skapað í sameiningu verkferlar og verklag sem virkar vel. Það vita allir til hvers er ætlast og það er alveg skýrt. Við erum að sjálfsögðu meðvituð að það má alltaf gera betur og alltaf bæti í. Myndið sem þið sjáu þarna á glærinni, þetta er í rauninni myndin inn á heimasíðun okkar sem að foreldrar tekur á móti foreldrum og börnum þau sem þeir klikka á og geta þá sótt samtal við tengilið og umsóknin eða beiðnin fer þá á þann tengilið sem við á, þar að segja þegar barn er búið að merkja í hvaða skóla það er eða foreldri og þá er það tengiliðurinn þar sem tekur á móti beiðninni og boðar foreldri eða barn í samtal. Þannig hefst samþættingin. Og svo eru þetta líka þannig að fólki er leiðbeint eftir atvikum frá kennurum eða einhverjum sem stendur nálægt barninu. Annað sem ég gleymdi örugglega að nefna áðan og fatta ég þegar ég er að tala ýmislegt af því sem ég er að gleyma, en það er bara þannig líka er að við vorum auðvitað í mjög þétt og góðu samstarfi frá upphafi við íþróttahreyfinguna og ég held að það hafi líka skipt miklu máli og við erum með ótrúlega flotta og öfluga þjálfara á Akranesi sem eru meðvitaðir farsældina og hafa samband og setja í stuðningsteymum og annað slíkt og það hefur skilað gríðarlega góðum árangri. Eins með frístundina, skólanum frístundina og félagsmiðstöðina og þetta eru svona þessi hluti sem maður má ekki gleyma og eru svo mikilvægir að taka með í þessa vinnu. Ég ætla aðeins að segja ykkur frá ákveðinni könnun sem við lögðum fyrir. Við reynum alltaf að taka svona stöðumat, bara hver er staðan hjá okkur, hvert erum við komin og hvert erum við að stefna. Við lögðum svona starfsmannakönnun núna eftir skóla árið 23-24 fyrir allt starfsfólk, leikgrunn og grunnskóla og frístundar. Það var reyndar bara rúmlega 50% svarshlutfall sem er meðalans bara vegna þess hvenær við lögðum könnuna fyrir en við lærum að því. Svo vorum við með aðra könnun sem við lögðum fyrir tengiliði og málstjóra farsældar, svona til þess að taka stöðun á þeim líka. Og ég er ekkert að fara að kafa neitt djúpt ofan í þetta, ég ætla bara aðeins að sýna ykkur. Við spurðum að því hvort að þjónustuveitendur, þar að segja þeir sem eru að vinna á gólfinu með börnunum, fundu fyrir breytingum á þjónustu við börn og fjölskyldur eftir tilkomu farsældarlaga og það voru 75% sem að fundu fyrir breytingu til hins betra. 24% þarna segja engin breyting. Þannig að þetta er nú alveg töluvert mikill meirihluti sem finnur fyrir breytingu eftir að farsældarlögin tóku gildi og við fórum að innleiða þau. Við spurðum hvernig samstarf hefði gengið við tengiliði og málstjóra. Það fyrst var spurt hefur átt verið í samstarfi við tengiliði og málstjóra og þeir sem svöruðu já fengu þessa spurningu. Þannig að það var helmingur sem hafði verið í samstarfi við tengiliði og málstjóra og 98% þeirra sögðu að samstarfi hefði gengið mjög vel eða vel við tengiliði og 93% að samstarfi við málstjóra hefði gengið vel eða mjög vel. Þannig að þarna sjáum við líka mjög mikla jákvæðni í garð tengiliða og málstjóra. Svo vorum við líka með svona opnar spurningar til þess að fá
svona aðeins meiri kjöt á beinið og skilja svona aðeins betur hver raunveruleg upplifun þeirra væri og fá dýpt í þeirra innsýn. Það er svo mikilvægt að vita hvað þeir sem eru að vinna á gólfinu og eru næst börnunum, hvað þau eru að upplifa, hvað þeim finnst raunverulega vera að virka. Það var greinilegt að það var almenn ánægja í hópi þjónustuveitenda og margir komu inn á nauðsyn þess að viðhalda og jafnvel bæti í varðandi fræðslu. Nú fólk vil halda áfram að taka skref og þróa það sem er gott, þarf að þróast ennþá meira. Það var almennt mikið traust til tengiliða og málstjóra og var talað að væri gott að hafa þau í sama liði og óskum að hafa málstjórana ennþá nær, það var margir sem kom inn á það. Og það mátti greina svona ákveðna umhyggju þeirra garð, hvað var það var mikið talað að þetta passa upp á tengiliðana, passa upp á málstjórana, var ekki ómikill málafjöldi, það væri hlusta á þau og það væri svolítið svona farið eftir þeirra því sem að þeim þætti. Nú þá var gegnumgangandi óskum að styrkja grunnþjónustuna enn frekar, hlusta fólki á gólfinu og leita lausna með þeim sem standa næst barninu og það var talað að þurfti að passa upp á að úrræðin myndi ekki festast hjá fjölskyldunni, heldur að það þurfti stöðugt að vera að meta og endurmeta. Nú varðandi teymisfundina þá var svona ánægja með þá en margir voru hugsi varðandi bæði lengd og tíðni funda og benda á að það þyrfti að endurskoða það hvort það var hægt að stytta fundi og jafnvel fækka og við höfum til dæmis strax farið í það að skoða það og gert teymisfundina styttri. Þannig þetta er auðvitað eitthvað sem maður þarf alltaf að vera meðvitaður og vera að skoða. Annars var almennt mikil ánægja með hversu gott samstarfi væri og að þetta var þessar stuttu, skýru boðleiðir og að þetta var allt saman til hagsmuna fyrir fjölskyldurnar og börnin og fyrir þjónustuveitendurna sjálfa. Ef við skoðum aðeins málstjóra og tengiliða, þá var líka mikil ánægja í þeirra hópi og þetta er nú bara svona rétt til þess að sýna ykkur, svo sjáu þá bara voru allir glimrandi glaðir þar og sáttir með þetta allt saman. Það finnst náttúrulega öllum tengiliðum og málstjórum að breytingarnar hafa verið til hins betra og að samstarfi þeirra á milli gangi vel eða mjög vel. Þar eru allir sammála það. Við spurðum líka eins út í stuðningsteymin og hverjir kæmu að stuðningsteymi og hverjir sætu stuðningsteymi og hverjir kæmu að stuðningsáætlun og það var mjög áhugavert líka að sjá að það er mjög fjölbreytt, það eru margir sem sitja í stuðningsteymunum, það eru allt frá því að vera náttúrulega fjölskyldu eða foreldrar og börnin sjálf upp í þjálfara, upp í sérfræðinga sem koma annars staðar frá en það algengasta var náttúrulega að það væru starfsmenn innan skólans, foreldrar, málstjórar og börnin sem sátu í teyminu. Svona, já, að lokum, eins og ég segi, við stöndum náttúrulega hér bara á ákveðnum tímamótum, 3 ár, þetta er 3 ára afmæli, þetta eru stór tímamót, myndum margir segja, og það er ótrúlega margt sem hefur áunnist. Við erum mörg hér í dag sem hefum staðið vaktina og verið vakin og sofin yfir þessari innleiðingu undanfarin ár og við á Akranesi erum að minnsta kosti sammála að okkar vegferð hafi verið gríðarlega lærdómsrík. Við teljum að það sé ekki hægt að stytta sér leið í þessu ferli, heldur verði innleiðingin að fá að taka sinn tíma á hverjum stað og í hverju stofnun. Allir verða að eiga hlutdeild í verkefninu og gera það að sínu. Þannig tökum við sameiginlega ábyrgð á því að gera farsældar breytingar sem þjóna hagsmunum fyrir þá sem að skiptir mestu máli, það er að segja fyrir börnin. Því það er það sem við erum að reyna að gera með þessu og það er tilgangurinn. En eins og einn tengilegu farsældar hjá okkur sagði svo skemmtilega, svona þegar við vorum að ræða vegferðina á Akranesi, að þá sagði hann, já, þetta er búið að vera sameiginlegur ruglingur og sameiginlegur skilningur. Og það er bara akkurat þannig, þetta er búið að vera gríðarlega mikill ruglingur oft. En svo er alltaf þessi aha-moment. Já, þetta er svoleiðis, já, ok, prófum þetta. En svo var það kannski ekki endilega og þá bara bökkum við og gerum aftur og prófum eitthvað nýtt. Þannig að þetta er svo sannarlega búið að vera, en það góða við þetta er það er þetta sameiginlega, sko. Að þetta er sameigilegt verkefni. Nú, við þurfum að hugsa samþættingu á öllum vígstöðum, ekki bara þegar við erum að horfa á þjónustu á milli ólíkra stofnana og fagstétta, heldur líka innan stofnana og á milli samstarfsaðila. Samþætting inn í skólanum og samþætting inn í heilbrigðiskerfinu og samþætting inn í velferðarkerfinu. Við þurfum að horfa á það líka. Þetta snýst ekki bara það að samþætta á milli, heldur líka inn á við. Það sleppur enginn við þessa vinnu. Eða við að horfa inn á við og finna farsældina í sínum eigin verkefnum og þeirri þjónustu sem hver og einn veitir. Að við tryggjum ekki farsælda allra barna nema allir taki þátt. Það er ekki hægt að segja ég ætla ekki að vera með þessu, ég þarf ekki að vita hvað þetta snýst, en ég vinn hérna sem kennari,
vegna þess að þú verður að taka þátt líka til þess að gangi upp. Við höfum svo oft sagt þessa setningu í ferlinu núna á Akranesi að við viljum að farsældin verði sjálfbær og í æðakerfi allra þjónustuþátta. Við vorum alltaf að tönglast á þessu. Við viljum að farsældin sé í æðakerfi þjónustunar. Þetta sé eitthvað sem virki, eitthvað sem gangi. Þetta má ekki standa og falla með einstaklingum. Þetta má ekki standa og falla með þeim sem eru að innleiða eða þeim sem sitja í vinnuhóp eða tengiliðum eða málstjórum. Við þurfum einhvern veginn öll að vera þarna. Og við bara teljum okkur vera komin þangað á Akranesi að farsældin er komin í æðakerfið og þetta er farið að virka og þetta er þjónusta sem að gengur og þetta gengur vel. Og við þurfum bara að halda áfram, við þurfum að halda áfram að þróast og við þurfum að halda áfram að viðhalda því sem er hafið. En það má alltaf gera betur og það er auðvitað engin fullkomin, en við erum alveg sannfærum það á Akranesi og höfum fengið að staðfest víða og margir sagt það þegar við erum að spjalla saman á tengilegafundum og öðrum vettvangi, að það myndi enginn vilja fara tilbaka. Þannig að við erum komin á þann stað að við virkilega sjáum árangur. Reynsla foreldra hefur verið góð. Mér langar bara að enda þetta á því að segja og vitna hér beint í foreldra sem hafa reynslu af samþættingu og þeirra setningar, eða þeirra orð. Sé þetta svo illa hérna. En þau segja, barnið mitt fær betri þjónustu, en ekki bara það, við foreldrar erum líka að fá meiri stuðning. Allt gengur einhvern veginn hraðar. Það er miklu meiri samvinna, meira samtal og ég þarf ekki að vera að segja allt aftur og aftur hér og þar. Það er svo gott að hafa svona teymi þar sem allir vinna saman og barnið manns skiptir svo miklu máli fyrir alla. Maður upplifir sig ekki eins einan með vandamálin. Og svo langar mig bara að enda á að ég vitna hér beint í eitt foreldri. Það er eins og allir séu loksins að tala sama tungumál. Og ég ætla bara að þakka fyrir mig og bjóða Heiðu frá Árborg á sviðið. Já, takk kærlega fyrir Sólveig. Það er rosalega gaman að vera þetta í dag og þegar ég var að undirbúa mitt erindi var ég svo upptekin af því að hugsa hvað eigum við að bæta við í dag. Við erum ekki bara búin að vera í 3 ára á þessari vegferð, heldur flesti hérna inni í ykkar stofnunum, ykkar sveitarfélögum. Og hvað get ég nú meira sagt ykkur heldur en þið eru sjálf búin að reka ykkur á eða áttu ykkur á. En kannski til þess að byrja bara líka aðeins að fara í hvernig okkar sveitarfélagi er byggt upp til að allir átta sig á því hvernig við erum að fara okkar vegferð. En fjölskyldusvið er stærsta svið sveitarfélagsins. Þar sem öll velferðarþjónusta, frístundaþjónusta og skólaþjónusta heyra undir eitt svið ásamt öllum þeim einingum sem veita þjónustu í sveitarfélaginu. En þar eru 4 grunnskólar og 6 leikskólar, auka allra aðra eininga bæði velferðarþjónustu og frístundaþjónustu. En mjög rík hefð hefur verið fyrir þverfaglegri samvinnu á fjölskyldusviði í Árborg til margra ára. Verkefnastjóri leiddi vinnan frá upphafi hjá okkur og lét á störfum núna í ágúst síðastliðnum. Það sem við gerum strax að við stofnum svona þverfaglegt samstarfsteymi. Og þar var verkefnastjórinn Kristi Björk sem að píska okkur áfram og hélt utan okkur. En ég sat í því sem sviðsstjóri og 3 deildarstjórar, deildarstjóri skólaþjónustu, velferðarþjónustu og frístundaþjónustu, teymistjóri barnateymis og teymistjóri barnaverndar, yfirsálfræðingur og kennsluráðgjafi. Og þarna ræddum við málin, við forgangsröðum verkefnum, þar sem verkefnastjórinn fylgdi svo eftir og setti við ferla innan hjá okkur. Af því að við vorum nákvæmlega með þetta, byrju hvað þessi farsæld að bæta við, erum við ekki bara að gera allt ágætlega. Og þá þarf maður, að tala saman og finna út úr því. Og því fannst okkur rosalega mikilvægt að eiga þessi samráð og samtöl, leggja áherslu á þróun og taka prufumál og settum fram uppbyggilega gagnrýni og engi var hafinn yfir hana og við fórum alveg fram og tilbaka oft og mörgu sinnum. En kannski þeir þættir sem var stutt við innleiðingunni í Árborg og við skoðum þá aðeins, þá hefur verið þessi langa hefð fyrir þverfaglegu samstarfi eins og komin á áðan og þá var nú þegar komið góður grunnur til að byggja farsældin á. Og einnig hefur svona löng hefð á milli miklu samráð á milli velferðar og skólaþjónustu. Öflugt forvarnateymi starfar í Árborg
auk þessum þverfaglegt svona aðgerðateymi starfsmanna frá mismunandi deildum sem fylgja eftir einstaka málum frá forvarnateyminu. Það hefur verið yfir 10 ár samstarfsteymi Heilbrigðisstofnunar Suðurlands í HSU, BUGL, skólaþjónustu og velferðarþjónustu og svo hefur haft bæði lausnateymi auk nemendaverndararáðs og ráðgjafateymi leikskólan þar sem málin hafa verið rædd. Við stofnuðum fjölskyldusvið árið 2019 og mikið umbótað starf fylgdi þar í kjölfarið sem að mínu mati hefur einnig stutt við innleiðinguna. Að allir starfsmenn sem koma að farsældinni tilheyra sama sviðinu. Mikil áhersla á þverfaglega samvinnu, snemmtækan stuðning, ráðgjöf, samstarfsfundi, hugmyndavinnu og þróun verklags. En okkur þótti mikilvægt að við hefum sameiginlega sýn í sveitarfélaginu á þessa blessuðu farsæld og hvað hún þýðir eiginlega. En á stórum fræðsludegi, þar sem voru samankomin tæplega 600 manns, eða allt starfsfólk sem starfar hjá okkur í leikskólum, grunnskólum, frístundaþjónustu, skólaþjónustu og velferðarþjónustu með börn og barnafjölskyldur í sveitarfélaginu sýndi þessa samleikingu. Því farsældarlögin speglast inn í allt okkar starf og fannst mér mikilvægt að allt starfsfólk og allir starfsmenn hefðu þessa sameiginlega sýn og sameiginlega skilning á ferlinu. En þar sem ég hefði mjög miklum tíma á fótboltavellinum að fylgja eftir börnunum mínum, langar mig að sýna ykkur aðeins hvernig ég horf á farsæld barna. Og það kannski fyrst að lögin setja ramman, þau eru að setja útlínu vallarins og okkur ber að vinna innan rammans. Svo kemur farsældarteymi sem ég talaði um áðan, það svona þjálfarinn, við setjum upp verklagið og leikkerfið okkar, hvernig ætlum við að spila saman. Öll vitum við fótbolta er mikilvægur stuðnings stórsendinga. Ég horf á málstjóra, tengila og stjórnendur þessu hlutverki. Starfsfólki sem vinnur beint með börnin eru þeir sem framkvæma og skora mörkin. Þau eru að vinna alla vinnuna, alla daga og til mikilvægt að þau sem er þekkingu til að leikurinn gangi upp. Áreiðandi er allir viti sína stöðu annara, til hvers er ætlast að þeim, hverjum að einum, að þessi til staðar traust, allir spili vel saman og hafi til þess réttu verkfærin. Og þó það komi nýjir leikmenn í liðið, í þessu tilfelli þá starfsfólk, er mikilvægt að fá góðar upplýsingar og þjálfun það leikkerfi sem notast við. Við þurfum því að skoða, erum við að spila svona klessubolta, eins og börn í yngsta flokki, sem einn bolta og allir í klessu, eða erum við að spila góðan leik með góðu leikkerfi, góðu leikskipulagi, allir vita sín hlutverk og við erum að gera þetta saman. Og það var svolítið tilgangur minn með að ávarpa alla starfsmenn sem komin saman, að fá hugsunina inn í, eins og Sóley kom skemmtilega, inn í æðakerfi til þess að allir skilja. Og það tókst mjög vel. Allavega mætti ég einnir sem að passaði fyrir mig gamla þetta og var byrjað að vinna á leikskóla og hún sagði nú skil ég, það sem allir voru að tala um. Og að því við erum alltaf að segja farsæld og ég hugsa ef einhver myndi telja hversu oft við segjum farsæld í dag, það er örugglega nokkur 100 sinnum. Þannig að það er svo mikilvægt að allir skilja, þó ég sé bara ný fyrstu skref á vinnumarkaði inn í einhverju stofnun hjá okkur. En hverjir eru í þessum hlutverkum í Árborg og hvernig gerðum við þetta? En það geta allir foreldrar, forsjálfur, fengið samtali tengili í sínum leik og grunnskóla og hérna sést þeir sem sinna þessu hlutverki hjá okkur. Það er þetta nálgast allar þessu upplýsingar á heimasíðu skólana undir táknmynd farsæld barna og okkur fannst það mjög mikilvægt að allar þessu upplýsingar væri aðgengilegar. En það er líka að fá samtal við tengili Fjölbrautaskóla Suðurlands og Heilbrigðisstofnun Suðurlands. Málstjórar eru starfsmenn barnateymis velferðarþjónustu hjá okkur og svo starfsmenn barnaverndarþjónustunnar í Árborg. En við fórum í smá auglýsingaherferð á miðlunum okkar þar sem meðalans þessar auglýsingar voru birtar. Og heimasíðu hverjar stofnunar er þessi táknmynd sem hérna sést í miðju myndana, þar sem barnið er hjartað í kerfinu. Og þar er þetta nálgast upplýsingar farsældina og koma frá netföng og nöfn þeirra sem gegna tengilega hlutverki hverri stofnun fyrir sig. Okkur fannst þetta mikilvæg hluti að því að upplýsa foreldra og hafa alla þessa ferla aðgengilega fyrir þá sem þurfa að nota þjónustuna. Og líka bara að vekja athygli og umtal og sýn á því sem við erum að gera. Þannig að fólk vita, við þurfum ekki ennþá dag í dag að spyrja veistu hvað farsæld er, að flestir ætti að vera farnir að vita. Og ennþá betur í kjölfara ykkar og auglýsingaherferð sem er að koma. En hvað meira get ég sagt ykkur? Jú, hver var nú vegferðin í Árborg?
Við hefum átt óteljandi samtöl og þar höfum við verið að skoða hvernig við getum stutt betur við börn og hvað þjónustu við erum að veita hverju sinni. Hluta samtalið að skoða keðjuna sem við erum að vinna eftir. Er hún að slitta einhver staðar? Er þá hlutverk óskýr? Af hverju er hún að slitna? Og þá fannst okkur mjög mikilvægt að ræða við eins og tengilega málstjóra og fá frá þeim og draga raunverulega lærdóm að þeim málum sem ganga vel og spyrja þá hvað einkennir þessi mál sem ganga svona vel. Og þau mál sem að verður raunverulega stoppi í að rofi þjónustu, hvað einkennir þau mál þar sem er rofin verða. Þannig að ég er alltaf komin á næstu glæru. Það er svona að hafa punktana hérna. Þá raunverulega verður við að skoða hvað einkennir bæði þeir sem ganga vel og þeir sem að ganga síður vel til að átta okkur á því. En hlutið er líka auðvitað að tryggja að vinnulag og verklag liggi skýrt fyrir óháð stofnunum með því að setja upp rétta boðleiðir og að allir gangi í takt. Og við settum því barnið í forgrunn og áttum samtal það þar sem barnið var hjartað í miðjunni og hvernig var hægt og best að setja upp þjónustu hverju sinni. Þessi vegferð krafðist mikillar þolinmæði. Ég ætla bara að viðurkenna hér og nú. En það er svo mikill hugur í okkur að þetta er alveg að ganga vel. Og það má segja að frumkvöðlasveitarfélögin séu hálfgerðir undanfarar í að prófa, móta og þróa verklag. Og ég tel mikilvægt að við fara í gegnum þessa vegferð saman og með hinum frumkvöðlasveitarfélögunum og speglar áskoranir sem við urðum fyrir og þannig að fara í lausnarleit af því að eins og fram hefur komið erum við að glíma við mismunandi áskorun því sveitarfélög eru uppið og mismunandi hætti. En þá má þið sjá þessa mynd. En við heldum áfram að setja fram skýra sýn og leiðarvísa sem við getum stutt við alla sem koma farsældinni með barnið sem hjartað í miðjunni. Myndin skýrir sig að raun og vera mörgu leyti sjálf, en þarna eru sett fram aðgengilegan hátt fyrir foreldra og forsjárhagslega að þeir geta óskað eftir samtalinu og í samtalinu greind þörf fyrir samþætta þjónustu með matsviðtalinu, ákveði næstu skref, þeim fylgt eftir og svo endurmetið hvort að viðunandi árangur hefur náðst eða hvort að þurfi að vísa málinu þá áfram upp á næsta stig. Þannig að þetta er svona svolítið myndrænt fyrir alla þá sem koma að. Og ef við förum þá upp á næsta stig, eða þá annað og þriðja stigs þjónusta, þá er komin beiðni samþættingu sem er sendið barnateymis ef þörf er á og málstjóri og barnateymi eða frá barnaverndarþjónustunni taka við keflinu. Þar er beiðni tekið fyrir útleita málstjóra sem kortleggur áherslur í stuðningsáætlun, meðal annars á grunni matsviðtal sem tengilegu þegar áttu fjölskylduna. Stuðningsteymi gerir stuðningsáætlun í sameiningu þar sem henni svo fylgt eftir í takt við markmið og endurskoða eftir þörfum. En ég ætla næst að segja ykkur svolítið frá farsældarvörðunum í Árborg sem var byggður upp á grunni könnunar sem var send á tengileg málstjóra og farsældarteymið. Þar voru þeir spurðir í formunskönnun á 5 punkta kvarða hvað þeim fannst mikilvægt, mest mikilvægt og minna mikilvægt. Og þá voru við að reyna að leggja áherslur hvar við þyrftum að fókusa á í innleiðingunni árið 2024, hvað var það sem skipti mestu máli. Og það var spurðar 19 spurningar og þessar 4 farsældarvörður voru myndaðar út frá því. En þessar farsældarvörður er matsvilda tengilega fyrsta viðbragð. Önnur varðan var svolítið þverfagleg lausnarvinna á grunni samþættingar. Þriðja varðan var markviss áætlanagerð tengilega og málstjóra. Og 4. varðan var vegvísir þjónustu og stuðning fjölskyldusviðs. Svo héldum við stóran fund í ágúst síðastliðnum með öllum þeim sem koma, tengilega málstjórum og farsældarteyminu, til að stilla saman strengi og eiga opið samtal og vinna lausnum. Og þessi myndin til hliðar á glærinu, hún er smá innsýn inn í það, hvernig þetta var satt fram hjá okkur. Og við skiptum svo í hópa þannig að það voru málstjórar og tengilegar úr ólíkum stofnunum sem komu saman í samstarfs við hringborð og voru í lausnarleit og áttu samtöl. En eins og fram við komum áður teljum við mikilvægt að eiga samtöl og leggja áherslur. Og við höfum lagt áherslur hverju ári í innleiðingarferlinu og þetta er bara svolítið dæmi það kannski hvernig við framkvæmdum það árið 2024. Þarna vorum við svolítið að leggja áherslu leikskipulaginn okkar, ég veit aftur í fótboltan, vorum að stilla okkur saman og skýra hlutverk. En síðan er það verkfærakistan
sem var útbúin svona í handbókaformi fyrir starfsfólk og notast við beiðnablað og matsviðtal tengilega frá BOFS og boðið var stuðningur frá verkefnastjóra við þá tengilið sem voru að stíga sem fyrstu skrefin í hlutverki. Og í samtali mínu við þá kemur fram líka þeim fannst það ómættilegt að geta fengið stuðning í þessu nýja hlutverki, að því margir þeirra eru kannski með 2 hatta í vinninu og er að máta sér nýtt hlutverk, að fá þennan stuðning þar. Í þessari vegferð fórum við í gegnum margar hindranir, gerum ýmsar útfærslur af gögnum, prófum okkar áfram pröfukerðum og endurskoðum og langar mig sérstaklega að nota tækifæri og þakka öllu starfsfólki í Árborg sem er tekið þátt í vegferðinni einstaka þolinmæði í þessari þróunarvinnu. Að hitta okkur aftur, nei, við erum búin að breyta, nei, við fórum tilbaka, nei, við meðum ekki gera þetta svona, Palli skammaði okkur, nei, við þurftum að fara alveg fram og tilbaka og það krefst ákveðin svona hugrekkis líka að vera undanfari og þolinmæði og það er ekkert bara eitthvað mín ákvörðun, það er ákvörðun allra sem koma að ferlinu og þáttaka allra sem koma að ferlinu. Og útbúin var líka leiðarvísir og innra verklag fyrir starfsfólk eins og sést líka hérna á myndinni, þannig að þau getur svolítið farið eftir leiðarvísi og það er mjög gott þegar maður líka fór nýja leikmennuliði og þjálfa nýtt fólk inn, að það sé skýr hlutverk. Og farsældarteymi ákveðnotast alltaf útgjöf efni frá BOFS leið og það kemur fram. Þannig að alltaf þegar kemur ný ríkisleið, eins og ég kalla það, þá er búið að þróa og oft þróa í samvinnu við okkur frumkvöldssveitarfélögin sem er frábært að við hefum fengið að hafa okkar touch, ef við fáum að hafa okkar snertinga á það og hafa okkur að segja það, að við séum að nota það efni sem er að koma út. En það kallar líka alltaf endurskoðun á því sem við erum vön að gera og hugsa hvað gerum við þá í staðinn. Þannig að þetta er svona ferðarlag. Við vorum kannski komið hringinn, komið 3 ár, en þá veit ég, þá er komin einhver nýr áningarstaður sem er spennandi, við þurfum að prófa eitthvað nýtt og reyna okkur áfram í ferlinu. En við urðum líka að segja ykkur aðeins og komum allir að enda svolítið á upplifun foreldra og ég ætla bara að lesa hérna frá upplifun foreldris. Upplifun er að vera ekki ein í ferlinu. Ég veit hvert ég þarf að hringja og ég get tala við einn einstakling sem kemur málum mín í réttan farveg. Verandi sjálf fagmaður starfandi með börnum og fjölskyldum og vera svo hinum með borðið sem foreldri barns sem þarf þjónustu er mikilvægt að hafa þennan stuðning að þurfa ekki að finna út úr öllu sjálf. Þannig já, þetta var svona mín orð, ég held ég gefi bara boltan yfir til Vestmannaeyja. Er það ekki? Við erum bara á frábæran tíma, sé ég. Það er bara fínt. Kannski allir verður þreyttir eða kaffiþyrstir eða vera að pissa. Komið sæl. Ótrúlega gaman að vera hérna með ykkur í dag. Ég heiti Silja Rós Guðjónsdóttir og er deildarstjóri í velferðarþjónustu í Vestmannaeyjum. Ég gat ekki annað en hlegið þegar Sólveig sagði áðan hérna að maður komið svona með pínu ógeð sjálfur sér þegar maður er að halda kynningar þetta. Og svona sönn saga sem að gerist í fyrra að ég fór með starfsfólkið mitt eða fórum fjölskyldu og fræðslu Vestmannaeyja í heimsókn upp á Skaga til Sólveigar og þeirra. Mjög skemmtileg heimsókn. Og þegar við Sólveig vorum að plana það þá spyrum við hvað vil ég fá kynningu á og ég sagði bara allt um að farsældina. Bara allt. Og þá vorum við báðar en ég búin að vera með örugglega 4 kynningar á 2 vikum og fá heimsókn og enda eins og segja, það var mjög skemmtilegt en svo maður komin aftur og það er bara líka áhugavert og gaman. En ég ætla svona eins og það er líka aðeins að segja ykkur bara í stuttumáli allavega frá innleiðingarferlinu okkar, maður kemst ekkert hjá því einhvern veginn annað en að fara aðeins yfir það, hvernig við gerðum þetta og einnig að koma aðeins með tölfræðiupplýsingar og bara stöðuna í dag hjá okkur og þá einnig svona skemmtilegar reynslusögur. Ég var búin að heyra að Freyja var ströng á tíma en ég tróð svolítið á glærurnar hérna. En innleiðingarferli hjá okkur. Ég og Drífa Gunnarsdóttir sem þá var fræðslufulltrúi sveitarfélagsins, við sáum innleiðinguna í sveitarfélaginu. Það var ekki svona ráðin einhver innleiðingarstjóri eða verkefnastjóri innleiðingar svona eins og hefur gerst á mörgum öðrum stöðum. Þetta var bara, við bara tókum þetta á okkur. Þetta er skemmtilega verkefni. Og við sáum það fljótt að það var mjög gott að hafa bara bæði þekkinguna og yfirsýnina
sem sagt, þau frá mér úr velferðarþjónustunni og frá henni úr fræðslukerfinu. Og við heyrðum það líka oft þegar sveitarfélög voru að hafa samband við okkur, að við vorum tvær saman í þessu, að þegar við vorum með kynningar eða fengum símtöl og þá heyrðum við oft innleikastjórinn okkar og svo velferðarmiðuður, innleikastjórinn okkar og svo skólamiðaður. Þannig að við svona þurftum oft að mætast á miðri leið í því sem að gekk bara yfirleitt mjög vel. En svona, það sem ég myndi segja, fyrstu svona skref innleiðingarnar var að við drífa að setjast niður bara hvað erum við að gera nú þegar og eins og þessi, þetta bara ekki allt frábært og vantar okkur eitthvað og það var alveg margt mjög gott sem að féll strax inn í samþættinguna og bara sem við bara mörg verkefni, mörg samstarfsverkefni nú þegar sem að bara fóru beint þarna inn og inn í verklag. En svo var alveg annað sem að við sáum að vantaði og það var til dæmis, við vorum alveg í góðu samstarfi við heilbrigðiskerfið svo sem með fjölskylduteymi og með BUGL og það allt og geðheilsuteymi fyrir fullorðna og svona en vantaði þarna yngsta, þannig að vantaði að tengja svolítið ungbarnaverndina og leikskólan betur saman sem var gert og svo auðvitað bara að þróa verklagið betur í kringum lögin. En svona eitt af lykilatriðunum sem ég myndi segja að sé ástæðan fyrir því hversu vel innleiðingin hefur gengið hjá okkur að sviðin okkar, eða velferðarþjónustan og skólaþjónustan, var sameinað í eitt svið, fjölskyldu- og fræðslusvið árið 2006. Þannig að svona, nú þegar var mjög gott þverfalegt samstarf á milli, það voru stutt á boðleiðir og bara mikið samstarf og við sáum það á sameiginlega stóra fundinu sem átti að vera í Hörpu en var svo í netteymum og bara í spjalli líka að þetta var svona kannski fyrsta skref sem mörg sveitarfélög þurftu að fara í, að brjóta niður þennan vegg á milli. Þannig að það allavega reyndist okkur mjög vel að hann var ekki til staðar. En það var alveg ákveðin áskorun að fá alla til að róa í takt og koma á vagninn og eins og Sólveig nefndi líka áðan, auðvitað hefur verið frábært ef heilbrigðiskerfið hefur komið strax frá byrjun meira með. Við náttúrulega byrjum á að senda á alla sem voru með skilgreint hlutverk í lögunum og alla þjónustuveitendur bara hvort þið getur fundað og farið yfir sín nýju lög og þeir eru með hlutverk og fyrstu viðbrögð voru bara hvaða lög, þannig að við þurftum svolítið svona að fara í það að þróa það. En við sem sagt héldum fundi og kynningar með öllum þjónustuveitendum og kjörnum fulltrúum sveitarfélagsins og svo var næsta skref það ákveða hverjir eiga nú að vera tengiliðar og málstjórar og það hefur líka alveg breyst í öllu ferlinu hjá okkur og ég kem að spytur þá eftir og svo náttúrulega bara eins og þær hafa komið inn að þá náttúrulega þurftum við að byrja því að búa til eyðublöðin og þróa þau og við gerðum það með persónuverndarfulltrúa sveitarfélagsins og með BOFS og það gekk bara vel og svo náttúrulega bara setja í verklag og verkferla og svo eiginlega bara stukkum við svolítið út í djúpulögina og opnuðum bara fyrir umsóknir og við tókum þetta svolítið á bara að við fæðum sletta líka learning by doing og ég held sér óvægt að segja það þegar við opnuðum fyrir umsóknir eða við köllum við umsóknir á þeim tíma, nú þetta beðinni að það reyndi svolítið sinn beðinuna til að byrja með og við vorum alveg bara því við náttúrulega auglýstum þetta mjög vel og öllum meðlum og þegar við fundum með kennurum og leikskólakennurum þá vorum við svolítið búin að biðja þau eru þið til í, við ætlum bara að fara af stað með þetta verkefni, við vitum ekki alveg hvað maður fara út í, það kemur í ljós, en eru þið til í að kortleggja ykkar nemendahóp og svona finna út hverjir kannski er í mestri þörf, að leiðbeina þeim eða kynna þetta fyrir þeim, þeir sem eru nú þegar með mikla þjónustu, reglulega fundi og svona bara leiðbeina þeim hvernig það á að sækja og við svona byrjum þar. Og það kom okkur alveg mjög óvart, það kom bara fullt af beiðnum sem var ekki þessi hópur sem við vorum svolítið búin að kalla eftir. Þannig að það var alveg áhugavert og svolítið svona eins og búið að kynna þetta uppalega að það þyrfti ekki að vera eitthvað risastórt í gangi til að fá svo þjónustu. Þannig að það var kannski bara að það var einhver smá félagslegu vandi eða eitthvað minna sem var bara mjög skemmtilegt að það hafi komið þannig inn hjá okkur. En eins og ég segi, þá hafa mikla breytingar átt sér stað í þessu ferli, en svona heilt yfir hefur innleiðingin almennt gengið vel hjá okkur.
En þá komum við að því hverjir eru tengilegar og málstjórar hjá okkur og eins og ég segi, þetta hefur alveg breyst svolítið í ferlinu og við byrjum sko, en það hefur svo sem haldist eins og á sjúkrahúsinu eða HSU, þá í mæðraverndinni er það ljósmóðir og í ungbarnaverndinni er það hjúkrunarfræðingur sem að sér það. Í leikskólanum byrjuðum með að voru allir deildarstjórar sem voru tengilegir og við erum búin að breyta því núna í sérkennslustjóra hvers leikskóla sem að myndi segja að hafa bara verið farsæl breyting hjá okkur og þá kannski fyrir það að við erum til dæmis með einn hjallastefnu leikskóla og þá náttúrulega eru margir hópstjórar þannig að það voru bara nánast allir starfsmenn tengilegir til að byrja með þannig að þetta er klárlega góð breyting myndi ég segja og erum ekki að fara tilbaka með það. Í grunnskólanum þá byrjuðum við með deildarstjóra hvers stigs. Grunnskólarnir eru sérst í 2 húsnæðum. Það er yngsta stigi í öðru húsnæðinu og miðstig og úlingastigi í hinu. Þannig að voru deildarstjórar allra stiga og aðstoðar skólastjórar. En núna erum við með verkefnastjóra tengilega sem við gerðum svona eins og Sólveig var að nefna. Við vildum að fjármagni færi í tengilega hlutverki og inn í skólan. En þá er staða sem er verkefnastjóra tengilega í grunnskólanum sem hefur líka reynst rosalega vel. Þá er hún svona bara haus tengilega svolítið, heldur utan að fyrsta-þess-málin og svona stýrir því bara mjög vel og er líka tengingin við málstjórana og okkur og situr fundina með okkur reglulega sem núna einu sinni í mánuði en voru mjög öll til að byrja með þegar þetta var þannig. Þannig að það er líka bara farsæl breyting á okkar mati og að við settum í rauninni fjármagni í þá stöðu og að líka einhverju leyti í málstjórahlutverki. Þannig að það hefur bara reynst rosalega vel og hún er mjög dugleg að fara bara, hún fer inn í bekkina og kynnir þessi verkefnastjóra tengilega, þessi greiður aðgangur að henni og auðvitað starfsfólk getur leitað til hennar líka og foreldrar. Í framhaldsskólanum er það námsráðgjafi skólans og félagsþjónustan fyrir hópinn sem er 16 til 18 sem er ekki í skóla. En málstjórarnir hjá okkur, þeir eru svolítið með tvöfalt hlutverk allavega í félagsþjónustunni og barnaverndinni. Þetta eru í sömu, málstjórarnir eru ráðgjafar félagsþjónustu og eru barnaverndarstarfsmenn. Þannig að þeir eru reglulega að skipta hatt. Eru kannski málstjóri í farsæld og þurfa svo að skipta yfir í barnaverndarhattinn. Þannig að það getur alveg verið trikki og er kostur og gallar auðvitað við það. En við Drífa tókum það ákvörðun að allir ráðgjafarsviðsins yrðu málstjórar einhverju leyti, bara í mismiklu eða bara með mismörg mál þá eftir aðstæðum. Og það hefur líka verið rosa gott að gera það og ég veit ekki hvort við þurfum að breyta einhverju þegar ef það koma nýja skólaþjónustulög eða ekki. En þá hefur við verið með kennsluráðgjafa og verið með sérkensluráðgjafa leikskóla og umsjón- og þroskaþjálfi sem er yfir málaflokki fatlaðs fólks og svo erum við ráðgjafa og þroskaþjálfa. Og það hefur verið mjög gott að geta svona útdeilt málum eftir sérþekkingu hvers og eins. Til dæmis eins og ráðgjafa og þroskaþjálfin okkar, hún er búin að sérhæfa sig í einhverju þannig að það liggur svona beinast við ef að kemur beiðni fyrir barn sem er grunnur einhverju eða komið með greiningu að hún taki það mál. Ef það er mikill námsvandi þá tekur kennsluráðgjafi það mál. Þannig að það hefur reynst okkur mjög vel. Og svo tókum við það ákvörðun líka að skólasálfræðingurinn okkar yrði ekki málstjóri heldur úrræði við vinnslu mála og það reyndist líka mjög vel og vorum með þannig að börn í samþættingu gátu fengið alltaf 3 sálfræðiviðtöl hjá henni. Bara hún mata bara, 1 var kannski nóg fyrir ykkur eða 2 eða 3 og ef það ertu fleiri þá mat hún það. En ég er búin að stroka þarna yfir það sem við erum ekki lengur með skólasálfræðing, það er nýtt, þannig að ég bara auglýsi eftir ykkurum að ykkur hefur áhuga að flytja til Vestmannaeyja og koma að vinna í geggjuðu teymi. Það er svona ný skeið að þið fenguð hana hérna á höfuðborgarsvæði en svo erum við líka með hegðunarráðgjöf, þannig að bæði skólasálfræðingur og hegðunarráðgjöf eru úrræði vinnslu mála og það hefur verið bara mjög árangursríkt. Nú veit ég ekki akkurat að kemur svona. Svona. Ég ákvað að setja þetta með að því yfirleitt þegar við höfum verið með kynningar þá hef ég fengið póst fljótlega eftir og spurt hvort að ég sé til að deila þessu með. Þetta er svona dæmi verkferla sem við byggum til og við styðjumst deila við enn í dag af því að þegar við fórum í þessa vinnu þá sáum við það mjög fljótt að sumt var bara svona
einhver losara bragur á því og vildum einhvern veginn gera þetta meira markvissara og formfast og eins og verkferlin skil á milli stiga. Við sem sagt lokum ekki málum á 3. og 2. stigi, við byrjum á að færa það niður á 1. stig og þar eru þau á einhver tíma, en svo ef mál er á 1. stigi ekki búin að vera í vinnslu í x tíma og það er mat bæði tengilegur og foreldra að ekki sé þörf á samþykkingu lengur og þá höfum við lokað því. Og þetta er svona þannig að í rauninni þurfa tengilegur og málstjórar að fylla út þetta blað, af hverju ertu að færa þetta á milli, hvað er búið að gera og rökstyðja það og þá auðvitað að foreldrar og barn séu samþykk því og meðvituð það og svo tökum við þetta fyrir og við höfum alveg sent mál í rauninni. Ef við átt að færa mál frá 1. og 2. stig og 2. stig þá höfum við líka alveg ráðlagt að leiðbeint bara eru búin að prófa þetta fyrst, prófið þetta og tökum svo stöðuna og öfugt. Þannig að það er svona allur gangur á því. En við erum alveg, þetta er mjög flæðandi hjá okkur og lifandi, þannig að við erum alveg dugleg að færa og flytja á milli. En við reyndum bara að bregðast við hverju sinni bara svona þeim hindrunum og veggjum sem að við lentum á í ferlinu. Og svo varðandi verkferlum skil á milli tengiliða, þetta var líka svona kom upp bara strax þarna 22 þegar við byrjum vinnuna. Þá sáum við það eftir sumarfrí af því að þeir sem ekki þekkir til að það eru 3 leikskólar í Vestmannaeyjum og einn af þeim er 5 ára deild sem er staðsett í skóla yngsta stigs, svo er annað ástæði á yngsta stig og svo er miðstig og unglingastig. Að þegar allir komu aftur eftir sumarfrí og voru kannski búin að færa sig upp á 5 ára deild eða úr 5 ára deild í 1. bekk eða yngsta stigi var miðstig og svo framvegis að það var pínur svona býtu hver núna tengiliður og allt þetta, það var pínur ruglingslegt og kannski ekki allir búin að skila af sér á sama tíma eða láta vita, þannig að nú er það bara mjög skýrt og það eru bara sameiginlegir starfsdagar við upphaf skólans sem eru bæði leik- og grunnskólar og það þarf bara að vera búið að klára það fyrir það og í flestum tilfellum er það bara gert á þeim starfsdögum líka, það sem er farið yfir. Og líka bara barnflestum sveitafélag og svo sjáum við þá í rauninni farsældarteymið framhaldsskólan ásamt verkefnastjóra og tengilega grunnskólans. Þannig að núna er þetta bara mjög skýrt, allir með skýr hlutverk í þessu sem hefur bara reynst vel. En hver er þá staðan í dag hjá okkur? Svona eftir alla þessa vinnu. Öll börn og foreldrar hafa aðgang að tengilega án allra hindrana í sveitafélaginu. Það er engin bið eftir þjónustunni. Við vorum, fyrst þegar við byrjuðum, þá var líka alls konar útfærslur á því hvernig við vorum að vinna þetta. Fyrst var það í gegnum nemendavernd og svo voru fljótt að breyta því og erum með farsældarteymi sem að fer yfir beiðnirnar. Og það var þannig að því að það eins og ég sagði okkur, það reyndi inn beiðnum til að byrja með, þannig að við vorum svolítið svona á haus og þurftum bara að funda reglulega en núna er komið meira jafnvægi á þetta, þannig að þessu er bara úthlutað strax ef það kemur inn beiðni og helst viljum við þetta bara beiðnin fari gegnum tengilið og gegnum mat, en ef það kemur gegnum gáttina þá bara fær tengilið það strax bara samdægurs eða málstjóri eftir því sem við á, sem er bara frábært. Við erum með mjög góða yfirsýn yfir málin og mjög ítarlegar skráningar sem við bara viljum halda og það er mjög gott samstarf milli kerfa og ég myndi segja að við séum svona mestu og róa í sömu átt núna, en auðvitað þurfum við alltaf að halda þessu við og halda áfram. Ég fer þessi tölfræðina eftir en þá sjáum við svona munin á beiðnunum en það er komið jafnvægi á þetta í dag, öllum til mikillar ánægju og svona myndi segja að við verum ekki lengur í formlegu innleiðingarferli. Þetta er komið svolítið inn í aðgerfi hjá okkur á bara flestum vikstöðum og það er bara alveg gaman að segja frá því að þegar að kemur beiðni inn og foreldrar segja að þau voru í tíma hjá lækni og læknir er bent þeim að sækja þetta. Það er alltaf mjög ánægjulegt sem dæmi og kallar það eftir því að við vinnum þetta öll saman. En við bara erum svolítið í þessum eins og þær hafa nefnt. Við erum bara í þessum viðhaldsfasa og bara mikilvægt að við séum alltaf á tánum og endurskoðum þá eða breytum eða bætum eftir þörfum. En það sem maður myndi svona vilja kannski halda áfram með er að því að svona þjónustuveitendur eru alveg komnir með þetta en þurfum kannski að halda áfram með eins og íþróttahreyfinguna og allar þær
þær hreyfingar í rauninni svona aðeins utan við, þó við höfum, það hefur alveg reynt á það, hefur verið þjálfari í teimum og svona sem að reyndist mjög vel. Við þurfum bara alltaf að vera að minna á þetta. Þannig að það er svona kannski næsta skref. En ef við fer aðeins í tölfræðina, þið sjáu þarna árið 22 þegar við opnuðum fyrir þessar beiðnir í mars, að þá, já, gjörsamlega reyndiði minn þarna, voru 105 beiðnir það árið. En það var alveg stórt árið, þá var líka pælingi þegar við byrjuðum. Við vorum alveg svo, við Drífa vorum mjög metnaðarfull með það að við vildum bara hafa þá bara eitt kerfi, við ætlum ekki að gera mörg kerfi. Þannig að við vildum bara að allt færi þarna inn. Þannig að það var alveg verið að leiðbeina öllum svolítið að sækja eða óska eftir þessu, sem að kannski við sjáum núna var ekki endilega þörf á að það er sótt samþættingu. Þannig að, en þið sjáu líka, já, og 23 er þetta orðið 46 beiðnir og 24, 42 og það er komnar 2 núna 25. Þannig í heildina er þetta 195 beiðnir sem hafa borist frá því við byrjuðum. En í sveitafélaginu eru svona 950 börn. Þannig að þetta er alveg mikill fjöldi sem að fer að fóra hann í gegn til að byrja með. Ég held að sé alveg óvægt að segja það. En í dag er þetta 142 mál sem er í vinnslu. Þá 94 drengir og 48 stúlkur sem er einnig tónar svolítið við Akranes sem er áhugavert. Fjöldi mála eftir stigum. Við sjáum það að fyrsta stigi er stærst hjá okkur, það er 97 mál. 43 á öðru stigi og 2 á þriðja stigi. Og við hefum svolítið svona náð þessum píramída sem maður vill sjá, sem er bara mjög ánægilegt. Og þið sjáu þá líka aldursskiptinguna, hvernig það er. Langflest málin eru á yngsta stigi grunnskóla. Ég sé þetta svo reyðlega hérna. En svo er það, sjáum við líka leikskólan og miðstigið og unglingastigið. Og þarna dextiparturinn 16 til 18 líka, það er líka alveg ágætlega mörg mál. En við höfum lokað 53 málum og 3 af þeim hafa komið inn aftur, sem er bara frábært og það var alltaf bara það sem við segjum við foreldra og barn og bara það er, þú getur bara alltaf þá sótt aftur eða ef að þannig er staðan og fólk hefur nýtt sér það. En þá hefur það verið bara 41 mál þar sem að bara ekki við að tala lengur þörf á samþættingu. Og þá kannski er það þessi mál sem að koma inn fyrst 22 sem að var kannski ekki þörf á, svona mestu. 9 hafa flutt í annað sveitafélag, sem ég skil ekkert í, en það er annað mál. Og 2 mál bara þá var barni 18 ára. Og við höfum lent í einu máli að foreldrar drógu beiðnina tilbaka. Og það var meðal annars út frá að það var barnaverndartilkynningar. En ánægilegt að segja frá því að það mál er samt komið í samþættingu núna, en það er samt alveg bara allt til að taka það fram að það getur auðvitað gerst líka og er auðvitað heimilt, þetta er náttúrulega valkvæð þjónusta. Og svo flutningurinn á milli stiga, eins og ég sagði áðan, við erum með þetta svolítið flæðandi og höfum verið að flytja mál á milli stiga. Við höfum flutt 32 mál niður af öðru stigi á fyrsta. 9 hafa verið flutt upp af fyrsta upp á annað og 3 þá niður af þriðja niður á annað og 2 mál höfum við flutt af öðru stig upp á þriðja stig. Þannig að þetta er svona allur gangur á þessu og við sögum það til dæmis eins og við skólan og annað þegar maður byrja, þegar við vorum svona alltaf að meta hvað þetta væri og þau voru bara, skólinn kannski ekki sammála okkur hvar við staðsettum málið og þá bara, heyrðu, ef að staðan versnar þá bara færum við það upp. Ekkert mál, við tökum bara stöðuna. En þetta ár 2022, það fundu allir fyrir þessu fjölda, bara við innleiðingunni, tengilegir, málstjórar, kennarar og það voru náttúrulega mikið fundi, að segja það og við þegar við byrjum þá vorum við, ég og Drífa, voru svona, þegar við sáum mynda, við vorum að funda alveg vikulega, svo vorum við að funda á 2 vikna fresti með málstjórunum og þá verkefnastjóra tengilega. En núna eins og ég var að segja, það komið það gátt jafnvægi á þetta að við fundum bara einu sinni í mánuði og eins og ég segi, málunum er bara útdeilt strax. Það er ekki verið að bíða eftir að koma einhver fundur til að útdeila þeim, sem er bara mjög ánægilegt að geta gert. En fyrst hjá okkur, þegar ég var að greina frá tölfræði því ég var með kynningar, þá var þriðja stigi mjög bólgið hjá okkur. En það var líka, þá var einhvern veginn skilningurinn að allir sem voru með einhverja fötlunargreiningu eða voru í barnavernd áttu að vera á þriðja stigi. En svo er ekki.
Þannig að það var bara yfirfarið það og eitthvað sem við auðvitað bara ræddum á okkar samstarfsfundi með BOFS og ráðuneytinu og sambandinu. En þetta eru sem sagt tölur síðan við byrjuðum ferlið, síðan við opnuðum fyrir beiðnirnar. Svo kannski bara aðeins að koma inn á þetta að auðvitað með breytingar á lögunum, líka á barnaverndarlögunum, þá náttúrulega þetta kallað á breytt vinnubrögð og verklag bara með tilkomu farsældarlaganna líka sem á að fléttast inn í vinnsluna. Þannig að maður þurfti líka að fara að skoða það og eins og Sóley nefndi áðan að passa að gleyma ekki barnaverndinni í þessu ferli. Og svona okkur fannst alveg ánægjulegt að það var mjög algengt að beiðni samþættingu og tilkynningu barnaverndar voru einhvern veginn að berast á sama tíma. Það voru einhvern veginn öll kerfi þá í gangi og þá kannski var það einmitt þannig að foreldrar voru með barnið sitt hjá lækni og höfðu áhyggjur og hann benti að sækja samþættingu og svo kom tilkynningur annar átt sama áhyggjur. Þannig að það var bara svona mjög ánægjulegt einhvern veginn að það voru allir að hugsa barnið og við höfum alveg verið, eins og það nefndu líka áðan, að loka barnaverndarmálum hvort sem er í könnun eða eftir áætlun en þá eru þau áfram í samþættingu. Það að segja með samþykki og í samvinnu og foreldra ef þeir vilja og þau. Og þetta er svona, við sjáum þetta sem bara svona ákveðilega verkfæri til að bara ná að viðhalda árangrunum og koma í veg fyrir að allt falli í sama fara aftur. Ég hugsa að flestir barnaverndarstarfsmenn kannast við það, vera búin að loka máli í góðum farvegi og svo kannski kemur aftur tilkynningu sama 3 mánuðum seinna eða eitthvað. Þannig að þetta hefur svona, og líka þegar foreldrar vilja ekki einhvern veginn sjá mann en svo þegar maður er búin að vinna máli vilja ekki sleppa manni og leyfa manni að loka. Að þá getum við bent á samþættingu eða farsældina, við getum haldið áfram vinnslu og stuðningi það, bara með öðruvísi hætti. En oft halda þeir í sama málstjóra í okkar tilfelli, af því að það eru sömu starfsmenn, en bara vera að vinna öðruvísi vinnu. Þannig að það er svona allur gangur á því, en það er svona líka einmitt allur gangur á því hvort að barn sé þegar í samþættingu, þegar að tilkynning berst, eða hvort að barnaverndarstarfsmaðurinn leiðbeinir foreldrum í kjölfarið að sækjum og við reynum að vera mjög duglegar við það, að gera það. Í svona þyngstu málunum okkar að þá höfum við, þar að segja, ef að málstjórinn er ekki starfsmaður félagsþjónustu eða barnaverndar, ef það er skólaþjónustu megin, að þá höfum við bara verið með barnaverndarstarfsmann sem viðbót og þær hafa verið 2 og það hefur líka bara reynst mjög vel og verið bara dýrmætt samstarf að eiga. En þá er svona stóra spurningin, hverju hefur farsældin breytt? Og ég gerði svona mjög óformúlega könnun hjá tengiliðum málstjórum og spurði meðal annars að þessu. Hverju hefur farsældin breytt? Er þetta þessi virði? Er þetta að virka? Og þetta eru svona bein svör frá þeim. Þannig að þetta er ekki bara eitthvað ég að týna eitthvað rosalega fallegt og mikið til, sko. En það er gaman að geta deilt þessu með ykkur. Og svona stuttisvörun eru bara styttri og auðveldari boðleiðir, öflugra meira samstarf milli kerfa eða stofnana, formlegri og skilvirkari vinna, einfaldara upplýsingaflæði og gagnaskil á milli skólastiga, greiður aðgangur á tengilið lykilatriði, þá svona í þeirra meiningu að það var frábært að fá það inn, nauðsynlegar og gagnlegar upplýsingar sem fylgja barninu, erum að ná að grípa fyrir í en áður, við náum að nýta styrkleika og sérþekkingu hvers sviðs og starfsmanns betur og svo auðvitað aðalatriðið að börnin eru meira inn í sínum málum og við getum bara alveg fullyrt að það er þannig að minnsta kosti hjá okkur og því ég nefndi áðan að við höldum bara góðar og ítarlegar skráningar og þá er það partur af því á fundunum sem er svona kannski pínu aðhald að málstjórnir þurfa að merkja inn í skjal er búið að stofna teymi, er búið að gera áætlun, var rætt við barnið og ef það var ekki rætt við barnið þá er það bara yfirleitt af því að aldur og þroski var ekki til staðar og þá kannski málstjórinn samt og fylgdist með því á leikskóla eða annað. Þannig að við höldum vel utan á það hvort að það sé ekki alveg örugglega verið að hafa börnin inn í sínum málum og þau séu meðvituð það að þau séu í samfelldri þjónustu og hvað það þýðir. Og svo svona lengri svörin voru líka bara gaman að geta deilt þeim með okkur. Farsældin hefur veitt mér sem deildarstjóra meira öryggi í erfiðum og þungum foreldrasamskiptum þar sem teymið hittist reglulega og hæfileikar hvers og eins nýtast í samskiptum við foreldra. Foreldrar, tengiliður, aðrir fagaðilar og starfsfólk á deildinni vinnur saman sem ein heild til þess að tryggja að öllum börnum líði vel og reynt sér eftir fremsta megni til þess að mæta þeim öllum eins og þau þurfa. Það er bara eitthvað svo fallegt við að lesa þetta og sjá þetta svona á prenti.
Öll börn fá þjónustu við hæfi án hindrana og í samvinnu við foreldra. Það er mjög jákvætt hvað mál barna fara fljótt í réttan farveg með tilkomu málstjóra. Foreldrar þurfa ekki að vera að leita út allt eftir því sem barnið þarfnast, samtali fyrir fram innan skólans, en þjónustan nær lengra ef þörf er á. Og þetta er einmitt svona gaman að þetta sé svona að þetta komi svona út, af því að fyrst þegar við byrja þá fengum við alveg svona, er þetta enn eitt verkefni sem hann bæta á okkur, frábært, og hverju á þetta að skila, bara meiri vinna og eitthvað svona. Þannig að það er alveg gaman að sjá líka skólan koma að því að þeim finnst þetta vera hjálp til þeirra og þau eru einmitt ekki ein með þetta í fanginu sem það væri kannski annars með. Þannig að það er bara mjög jákvætt og gaman að sjá það. Og svo þessi þessi fær alltaf að fylgja með öllum kynningum hjá mér og hún hefur aldeilis hvatt mann áfram í vinnunni af því að þetta kom fram bara mjög snemma í vinnunni, en hún lifir alveg góðu lífi, þessi upplifun. Ég ætla bara að fá að lesa hana fyrir ykkur. Mér finnst eitthvað svo fallegt við það að sonur minn eigi sinn eigin málstjóra sem bæði ég og hann getur leitað til. Mér leið eins og ég vera búin að vera að berjast við vindmyllur í 3 ár þar sem ég sjálf þurfti að óska eftir teymisfundi og berjast fyrir öllu. Fékk því hlýju og gleði í hjartað því ég var svo boðið á teymisfundi á syni mínum á málstjóranum hans. Er ótrúlega ánægð með þessa þjónustu og þessi nýju lög og þetta á móður drengs á öðru stigi sem var mjög þakklátt fyrir þetta. Svo kannski bara svona að lokum allavega hjá mér að ef þið í salnum eða í streymi eruð á barmi þrots eða bugunar been there að þá get ég svona eiginlega lofa eitthvað því að fullvissa ykkur það að það er ljós þarna við endan og bara allavega okkar mati að þá er þetta að virka og að skila árangri. Þannig að það er ekki öll von úti hérna. En mér langar bara að biðja stelpurnar að koma aftur til mín. Við ætlum að byrjum þetta saman og ætlum að enda þetta saman. Ætlum að syngja lítið lag. Ég var að hugsa að láta gervigreind búa til lag farsæld og innleiðingu og bugun, en þetta veit. Farsæld, innleiðing og bugun? Já, það var fyrsta sem ég datt í hug. En þá bara svona, til að taka þetta saman, hverju hefur farsældi breytt og við erum bara á því að þetta hafi bara breytt öllu í þjónustu, bara í gæðunum í þjónustu börn og fjölskyldur í sveitarfélögunum. Eins og þegar við heyrt þá erum við náttúrulega bara 4 ólík sveitarfélög og þetta eru ólík ferli sem við höfum allar farið í gegnum og fyrst þegar við byrjum þá vorum við svona aðeins að bölva því að fá ekki bara þetta ríkisleiðina eða pakkan en í dag er ég bara frekar þakklátt fyrir það og skil það. Ég er bara þakklátt fyrir að fengi svolítið að móta þetta eftir stærð og umfangi í mínu sveitarfélagi sem eru allt öðru sem Akureyri til dæmis. Þannig að Já, kannski að taka undir þetta. Við vorum svolítið að bölva að hafa ekki tilbúna innleiðingar áætlun og allan pakkan. En við vorum eiginlega sammála það að þegar við vorum undirbúin fyrirlestur að það hefði eiginlega ekki verið hægt. Það hefði verið flóknara af því að við þurfum svolítið öll að nálgast verkefni út frá hvernig sveitarfélagið er uppsett, hvað styrkleika við höfum. Þannig að eftir á hyggju erum við bara nokkuð ánægð með að fá ekki pakkan. Og kannski bara þetta að fá að rekast á og prófa og sjá þetta virkar ekki. Ég held að sé enginn að það uppi eða einhverstað sem bara veit nákvæmlega hvernig átt að gera þetta frá byrjun. Þannig að Já, og við höfum auðvitað öll fengið til okkar eða allar fengið til okkur sveitarfélög sem hafa sagt hvernig gerir þetta, getum við fengið pakkan frá ykkur og eins og við vitum og erum að finnum svo sterkt að þá er þetta bara vinnan sem að allir þurfa að fara í gegnum. Það er alveg hægt að gefa leiðbeiningar og það er rosalega gott að það er komin handbók núna frá BOFS sem að svona styður við. En hins vegar þurfa skrefin að vera tekin í hverju sveitarfélagi, í hverju stofnun, hjá hverjum og einum til þess að komast alla leið og komast í gegnum göngin. Já, og við höfum alltaf sagt það hjá okkur, svona eru við að gera þetta, þá þarf ekki endilega að vera að það hendi hjá ykkur. En bara svo leikið sem að bara, þú ert að fara til lögunum auðvitað, að hvernig útferða það, það er kannski aðalatriðið. Og þú fylgir rammanum, sko. Svona nokkurn veginn, við erum búin að gera alls konar. En teljum okkur vera að fylgja lögunum nú allavega. Já, við erum innan rammans allavega. Já, nokkurn veginn, já. Svona nokkurn veginn, í og með.
Já, kannski bara, ég held að sé ágætt líka bara að minnast á það aftur, við erum ábyggilega búin að segja nokkur sinnum, bara þessi dýrmætu tengsl sem hafa myndast milli okkar í þessari vegferð og bara ef það eru hérna sveitarfélög hér eða einhverjur frá öðrum sveitarfélögum þá bara hvetjum við ykkur til þess að mynda svona tengsl, þú veist, talið við hvort annað, leiti til hvers annars, hvað eru þið að gera, hvað eru við að gera, hvað gagnast, af því að þú veist, saman er miklu auðveldar að komast gegnum þetta er hver í sínu horni. Við auðvitað lofuðum Palla að vera rosalega jákvæðar í dag þannig að þetta er auðvitað búið að reyna á og við ekki alltaf sammála öll hérna og þá er rosalega dýrmætt að við getum talað saman og svolítið svona þessi fundur með bós. Nei, þetta er bara virkilega ánægilegt allt saman. Allir vinir. Ekki bara hoppa næstu. En við vorum svolítið velta fyrir okkur, hvað nú, næstu skref? Já, hvað er það bara að gera? Við erum svolítið að spáði því, sko. En ég held sko þá að formulega innleiðingarferli sé lokið og þetta er svona ákveðin tímamót í dag og fagnar hátíð raun og veru að þá er þess ekkert alveg lokið. Við þurfum alltaf að halda áfram og náttúrulega löggjöfin getur breyst og sveitarfélagana okkar eru að breytast, áskorunnar okkar eru að breytast innan sveitarfélagana. Þannig að eins og ég sagði áðan, kannski komin eitt hring og við þurfum að fara aftur og við þurfum alltaf að horfa til þess, en kannski formlegu ferli að ljúka í dag. Við erum bara rosalega glaðar með það og fögnum bara þessum tímamótum, 30 ára afmæli farsældarlaganna, þetta er stór áfangi. En framöndan er bara þessi viðhaldsfasi og áframhaldandi mótun og þróun börnum og fjölskyldu þeirra til hagsbóta. Og ég hugsa að við munum allavega halda áfram ykkur samstarfi og samtali okkar á milli ef það er eitthvað sem við þurfum að breyta eða bæta, það var mjög gott að fá speglun á það frá þeim. Það sem tekur við núna er þessi nýju landshlutasamtök, við erum auðvitað gríðarlega spenntar að sjá hvernig það allt saman gengur og það er auðvitað kannski það sem áherslan mun liggja núna næstu misseri, að fylgja því eftir og svæðisbundnu farsældarráðin, það verður spennandi að sjá hvernig þau verða og hvernig þetta allt saman mun svona, þróast og eru svona næstu skref í farsældarvinnunni. Já, stelpur, við þurfum að tala í korter í viðbót, þannig að finna eitthvað sniðugt að segja. En við gætum talað farsæld í allan dag, ég held að það sé alveg ljóst. Já, ef við vorum ekki vissi hvort það ætti að vera spurningar eða eitthvað, en þið erum hugmynd. Já. En ég er að pæla í að svíkja það strax. Það er nefnilega korter í dagskránni sem er svona á milli, þið tóku eftir 12 til korter yfir. Ég var ráð fyrir því að það getur. Já, þannig ég var að velta fyrir mér, væri þið ekki tilbúin að standa hérna aðeins lengur og opna á það ef það er einhverja spurningar í salnum. Ég get þá hlaupið með makinn. Þið kannski svarið í mitt, bara eru með þennan mækju ykkur. Einhverja spurningar til frumkvöðlun okkar. Svo eru engi spurningar. Allt mjög skýrt. Jú, það eru spurningar. Já, örugglega eitthvað spurning. Ég heiti Vilborg, er félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar, þess kem ekki úr sveitarfélagi, en við erum að hitta hver einsta degi foreldra, barna sem eru frústrerar yfir öllu þessu kerfum. En það sem ég vil fá að spyrja ykkur og aðeins þið kannski komið inn á svona breytingar sem eru að vera í sveitarfélaginu, hvernig hefur ykkur gengið með innflytjendur? Eru með því að uppfræða túlka, er ykkur sérstök áhersla í því að uppfræða túlkana, þeir þurfa að túlka fyrir ykkur viðtölum þannig að þeir viti hvað farsældarlögin snúast og hvernig bara gengur það bara það almennt. Ég er mjög forvitin að vita það því að ég sé þessu hópur sem er að koma til okkar sem veit mjög lítið kerfið í heild sinni. Ef ég svara bara fyrir Akureyrarbæ þá er það orðið bara hluti á móttökuáætlun hjá okkur að upplýsa farsældina og lögin og benda foreldrum á samþætta þjónustu. Þannig að það er bara orðið hluti af okkar vinnulagi. Þannig að fyrir þau börn sem koma náttúrulega inn í skóla og já, Jú, það er bara sama hér. Já, sama, það er bara partur af móttökunni að upplýsa þá þjónustu sem er í boði. Og þetta er klárlega sú þjónustu sem er í boðin í sveitarfélagunum og eins og við segjum, þetta er bara komið inn í sveitarfélagið, þetta er ekki eitthvað nýtt. Þannig en við verðum að ná sérstaklega til þess að hóps það rétt og reynum að halla okkur fram þar. Já, okkur er verkefnastjóra tengilega með 2 hatta. Hún er líka fjölmiðlafulltrúi. Þannig að það kemur sér mjög vel saman.
Einhverja fleiri spurningar? Koma svo, ég veit að þið eru... Var ég búin að vera á ströngu upphæfi og segja að þið megi ekki spyrja henni, þannig að enginn var byrjaðar að móta einhverja spurningar. Jú, þarna. Hæ, ég heiti Dagný og er hjá lögreglunni. Mér langaði að spyrja hvernig það virkar með þessu foreldra sem eru ekki alveg kannski svona með á nótunum og kannski halda illa á eigin spilum. Þú veist, hver sækir það fyrir barnið? Sem sagt, að sækja samþætta þjónustu. Bara, vilt þú svara? Já, ég get svara. Já, þú ert þá að hugsa svona mál sem að koma inn á borði jafnvel hjá ykkur lögreglunni. Já, það eru þetta ýmsar leiðir. Ein leið til dæmis að þegar mál kemur inn í, ef það er útkall eða slíkt og útkall hjá barnavernd kemur á málinu fyrst, að þá eru þetta bara leiðbeiningarnar koma þaðan. Eins og við höfum komið inn að þá verða málstundum, þau fara öfuga leiðin í ferli, byrja ekki endilega á fyrsta stigi á tengilið og vinna sig upp, heldur byrja einmitt á 3. stigi vegna tilkynningar til barnaverndar og þaðan er foreldrum leiðbeint. Foreldrar geta skrifað undir samþættingu þjónustu hjá barnaverndarstarfsmanni líka, þannig að það þarf ekki að fara til tengiliðs. Við erum auðvitað að treysta því að kerfið er leiðbeini, að þeir sem að taka á móti foreldrum, þeir grípi. En svo er það auðvitað þannig að samþættingin hún hvorki takmarkar né útilokar tilkynningaskyldu til barnaverndar. Þannig að mál sem að eru þess eðlis, þau fara náttúrulega beint inn í barnaverndarþjónustuna. Þannig að þetta er þannig að við erum auðvitað bara með því að reyna og vonast til þess að við náum að grípa öll börn og alla fjölskyldur sem þurfa á þjónustu að halda. Já, það er kannski svona áskorun líka. Við höfum að velta fyrir okkur fyrir næsta sumar eins og í Árborg að þegar skólar, grunnskólar lokaðir og tengilegir eru það ekki starfandi þarna stóran hluta af sumrinu, að við vitum hversu hratt hlutin geta breyst í lífi barns. Þannig að við erum til þess umræða núna hvort að við eigum að hafa tengilega eins og inni í frístundaþjónustuna vinnuskólanum til þess að passa að það sé alltaf þessi aðgangur. Auðvitað er tengilegi fyrir 16-18 utan vinnumarkaðar eða skóla hjá okkur í velferðarþjónustu, en við erum svona að skoða og þetta er bara mjög mikilvægt af því að lögin eru hugsuð þannig að þetta eigi að vera hindrunarlaust aðgengi að þjónustu og foreldra eiga með þetta ekki þurfa að lenda vekk heldur eitthvað sem getur svolítið leitt áfram. Þannig að það er rosalega mikilvægt, eins og segi, þó að hringferðis er búin, þá erum við að halda áfram og við þurfum að finna ef það eru göt, hvar eru þau og hvernig ætlum við að mæta þeim. Já, góðan daginn. Bóas heiti ég, starfa hjá Sjónarhóli. Takk fyrir frábæri erindi. Mér langaði bara svona að spyrja svona almennt, finnst ykkur mikilvægt þegar samþætting, hvort sem er á 1., 2. eða 3. stigi er í gangi, að stuðningsáætlun sé gerð skriflega og í ykkar reynslu, hvenær er gerð stuðningsáætlun svona með formlegum hætti þegar samþætting á sér stað í ykkar sveitarfélögum? Allavega hjá okkur og þá er það alltaf gert á 2. og 3. stigi, en hefur alveg líka verið gert á 1. stigi. Það nýta sér það alveg ef þær vilja að setja upp áætlun og þá líka bara oft gott ef það alltaf svo að flytja máli upp og sína fram og að gera þinn áætlun og voru reglulega fundir að búa að prófa þetta, en allavega alltaf á 2. og 3. stigi hjá okkur. Og já, mjög mikilvægt að gera hana skriflega. Já, ég myndi segja að stuðningsáætlun er náttúrulega svona helsta verkfæri sem unnið er með í samþættingu og á 2. stigi er það náttúrulega kannski svona með því fyrsta sem málstjórar byrja að vinna að. Þeir setja saman stuðningsteymið og byrja að vinna að stuðningsáætlun, þannig að hún er gerð formlega og skráð og málstjórar halda utan hana, en þeir aðalega sem sitja í stuðningsteymi BASS eru hluti af áætluninu og koma að henni og hafa hlutverk. Þannig að hjá okkur að minnsta kosti er það gert á 2. stigi og á 3. stigi. En sama hjá Silju, þetta eru áætlanir líka unnar á 1. stigi, en svona þessar formlegu áætlanir samkvæmt lögunum eru gerðar á 2. stigi. Vil þið bæta einhverju? Nei? Ég er með næsta spurningali. Hæ, ég heiti Kristín og er verkefnisstjóri innleiðingar farsaldar hjá Þróunarmiðstöð íslenskrar heilsugæslu. Ég er að innleiða farsaldaleginni heilsugæslunar á öllu landinu. Mér langaði að spyrja, við erum hérna hluti af mínum stýrihóp, hvernig samstarf hefur gengið við heilsugæsluna og hvernig þið sjáið svona heilsugæsluna koma sterka inn? Já, hver vill sterka?
Ég skal bara byrja. Við fórum af stað bara á mjög jákvæðum nótum, en svo var þetta pínu bras. Það er alveg þannig. Og það var náttúrulega því það lágu líka ekki fyrir neitt verklega varðandi bara það hvernig á heilbrigðiskerfi að vita það þessi samþætting, þjónustu og svo framvegis. Ég vildi sem komin á miklu betri stað núna og við erum bara með mjög öflugt fólk inn í allavega Heilbrigðisstofnun Norðurland sem er að halda utan þennan málaflokk og höfum átt ófáa fundina með þeim, bæði í ungbarnaverndinni og svo þeim sem eru í forsvari fyrir læknaþjónustuna og sálfélagslegu þjónustuna líka. Þannig að þetta er alveg búið að taka mjög langan tíma. Það er alveg blóðsutt og tár þarna á bakvið, held ég. Ég kannski bara að segja, eins og ég nefndi þarna yfirferðin hjá mér að við þurftum svona að byrja á því að segja þeim að þetta voru komin í þessu lög og það væri hlutverk en allt í góðu, bara fundum út úr því. En einnig líka þá verður náttúrulega tengiliðurinn í mæðraverndinni og tengiliðurinn í ungbarnaeftirlitinu að þú spyrir hvernig sjáum þetta fyrir okkur. Ég myndi bara líka vilja sjá bara tengiliða heilsugæslu sem er ekki bundin við mæðravernd eða ungbarnavernd, sko. Hvað segirðu? Já, þú veist, það er að meina að ég myndi vilja sjá það hjá okkur, sko, það er ekki í rauninni, en ég myndi vilja hafa þannig aðgang að tengilið og sæði það fyrir mér og við vorum alveg búin að ræða það líka við okkar stofnun, þú veist, því að það var tilraunaverkefni til dæmis með félagsráðgjafa, gæti hún verið tengilegur líka þar, þannig að það er svona allur gangur á því, en við hefum mjög gott samstarf við ungbarnaverndina og við mæðraverndina og svo þetta við lækni á heilsugæslunni og sálfræðinginn og fengum það til dæmis sem var greiður aðgangur að yfirsálfræðingnum hjá okkar heilsugæslu að málstjórar og tengilegur máttu núna senda beiðni sem þurfti alltaf annars að fara í gegnum lækna. Þannig að það var bara mjög jákvætt skref. Þannig að þetta er allt í áttina og allt það, sko, en hefur betra að það komið uppálega fyrir eða svona meira í rauninni. Þannig að við erum svona enn auðvitað að mynda það samstarf. Já, ég held að þetta sé allt í rétt átt. Við þetta erum búin að frá upphafi vera að banka upp á og biðja þau að koma út að leika í ansi langa tíma. Og það var ekki mikil spenna fyrir því til að byrja með. Og það snýst ekki það að það sé ekki fólk sem að vill og hefur áhuga. Heldur í rauninni meira starfsumhverfið og í rauninni kannski að skilaboðin voru ekki nógu skýr að ofan. Og það er auðvitað það sem að var að tefja fyrir, að ferli einhvern veginn fór ekki eins hratt á stað eins og hjá okkur hinum. Þannig að, en ég held að núna á þessum tímapunkti sjá allir að hagsinn í því að koma út og leika með okkur og vera með í farsaldinni. Þannig að ég held að þetta sé að gerast bara vonandi á landsvísu, að heilsugæslan sé að koma meira inn. Þannig að við bara horfum björtum augum allavega fram á við hvað það var þar. Er ekki sammála því, Stefán? Jú, algjörlega. Fleiri hendur, Heiða. Ég er líka alltaf að klára að svara þessu. Við náttúrulega erum alltaf að horfa á barni og fjölskylduna sem eina heild og það er ótrúlega mikilvægt að því að foreldrar þurfa oft leiðsögn og við megum ekki gleyma neinum og að því búið stuðningsáætlanir þá náttúrulega erum við oft kannski foreldrar geta átt 2-3 börn fleiri sem öll eru með samstæða þjónustu. Er það svolítið okkar að við taka utan að leiða ekki annað kerfið þannig að það sé ekki bara allir gera eitthvað og enginn veit hvað hinn er að gera að við erum alltaf að reyna að horfa upp og yfir og horfa heilsætt á málin og við getum ekki borðað fílni einu beita þetta við þurfum svolítið að forgangsraða hvar ætlum að byrja og hvernig ætlum að gera þetta en til þess eru líka lögin að geta átt þetta samtal svo ótrúlega mikilvæg og með foreldrar alltaf með okkur mjög mikilvægt. Þeir eru svo að sjá til þess að ég taki skref dag. Svo skiptist á sikkur horninu. Já, góðan daginn. Þorleifur heiti ég. Nýkomin í starf verkefnisstjóra Norðurlandi Eystra, varðandi farsaldarráðin. Mér langar að spyrja ykkur spurningar úr svona, hvað ég segja, úr annarri átt sem ég hef nú starfað við lengi og það er hjá sýslumönnum og verið að díla þar við foreldra sem eru ósammála börnin sín. Hvernig hafið þið reynslu af slíkum málum hjá ykkur og ef svo hvernig hefur gengið að svona díla við slík mál í farsældinni? Mjög góð spurning.
Sko allavega hjá okkur höfum við það bara í verklagi að ef staðan er þannig, hvort sem að það eru foreldrar sem eiga barn saman og búa ekki saman, hvort sem að það séu góð samskipti eða ekki, að þá er það bara í verklagi að það eru bara, CS-námskeiðin eru sett alltaf inn í áætlun. Það er bara regla. Og svona svolítið málstjórans að fylgja eftir, eru þið búin að fara í gegnum þetta og eru þið búin að tekka þessu og svona. En svo hefur líka bara verið í góðu samstarfi við sýslumanninn hjá okkur. Og við séum nú hún Ardís í salnum sem er ekki lengur með okkur en var með okkur í Eyjum og hún var til dæmis kallaði mjög mikið eftir því að sýslumann yrði þjónustuveitendur og vildi fá að vera með hún vildi koma út að leika og við vorum alveg oft að leika þannig að það allavega svona gekk bara vel sko þannig séð en auðvitað eru oft þung og erfið mál sem eru í þessari stöðu. Já, ég held að sé líka mikilvægt sko að taka það fram að eins og Silja nefnir með CS sko að það kemur svo ótrúlega sterkt inn sem ákveði verkfæri inn á velferðarsvið líka þar sem við erum með CS ráðgjafa sem geta það búið upp á samtöl. En svo hefur það auðvitað verið til í dæminum að það þurfi að halda 2 teymisfundi fyrir foreldri í sikuru lagi. Og það sem er bara mikilvægt er að það sé alltaf tekið tillit til þess og það má ekki gleyma öðru foreldrinu og bara hugsa hitt eða eitthvað svoleiðis sko þannig að við erum auðvitað bara að reyna að horfa heildrænt á alla og út frá barninu, fyrst og síðast. Þannig að ég held að, og bara gott að taka það fram að CS er mjög mikilvægt verkfæri inn í þessa vinnu og talar vel við farsældina. Ég get kannski bætt við að eftir samtalið Tengili þá sagði Tengilin frá mér frá því að hún hefði tekið raun að veru sitthvort foreldri í matsviðtal til að reyna að heilda sín á málið og áttar svolítið betur á hvar vandinn lægi. Er þess aðstæður sem barnið býr við þessi mikla tókstætta foreldra að skapa eða næra vandan eða hvar liggur hann. Þannig að það var bara ótrúlega mikilvægt að fá báða forsjárlega foreldra að borðinu og að taka þá þátt í vinni kringu barnið eins og hægt er. En við vitum öll að þetta er mjög flókin mál til að vinna að en ég held að þarna getur þetta alveg hjálpað og reyna að ná fókustum á barnið sjálft. Við erum ekki til að kvarta yfir hvort öðru, við erum til að tala þarfir við barnsins og vorum að tala hvað barninu fyrir bestu. Og svo líka CS, það er frábært. Já, CS er samvinna eftir skilnað, eða Sólveig veit nú allt þetta. Já, ég veit ekki, það veit nú allt þetta. En þetta er netnámskeið sem foreldrar getur tekið sér að kostnaðarlausu og er mjög aðgengilegt. Þannig að eins og við í Árborg höfum nálgast verkefni, þá höfum við verið að benda foreldrum á þetta efni og þessi námskeið, við tekið allt námskeið eða parta. Síðan hefur við haldið námskeið, raunar bara hóp sem kom til okkar þar sem við fórum í gegnum efni með þeim þar sem að foreldrar fóru bara markvisst í gegnum CS námskeið hjá okkur og fundu þá að þau voru heldur ekki eini í þessari vegferð og gátu þá fengið efni raunar verið á staðnum og síðan hafa ráðgjafarnir okkar sem hafa farið á CS og eru CS ráðgjafar tekið líka bara einstaklega viðtölum. Þetta er óbúslega flott úrræði fyrir þennan hóp. Nei, ég held ekki, þetta er bara fínt. Góðan dag. Ég heiti Rakel og starfa hjá BUGL og mér langar eiginlega bara að þakka ykkur kærlega fyrir til þess að hafa tekið þetta ferðalag að ykkur. Við sjáum það þegar við komum kannski í tengingu við mörg sveitafélög hvað þau eru stundum að vinna einmitt ólíkt og ég velti fyrir mér eins og þú verið að lýsa þið náttúrulega eru ólík sveitafélög og eru það innleiða þetta náttúrulega eftir þeim ramma sem hentar ykkur. Þannig að ég bara hlakka til að sjá hvernig þetta eftir að þróast í framtíðinni og hvernig sveitafélögin stilla saman strengi. Og einnig langaði mig líka kannski hafa orðað því að það er svo áhugavert þegar við erum með þessi flóknu mál að þegar að það er kannski verið að þjónusta barnið en fjölskyldina í heild er kannski vandinn hvað við í rauninni stöndum fram á móti svona hindrunum þegar að þjónustan beinist eingöngu að þessu eina barni en ekki fjölskyldinni í heildinni. Þannig að það verður áhugavert að sjá hvernig þetta þróast við farstöldina út frá fjölskyldinni eins og þið voru að tala um áðan. Takk hérlega fyrir. Það er kannski bara má bæta við þetta því að við erum einmitt líka svo spenntar að sjá hvernig þetta á eftir að þróast bara á landsvísu þegar að því við auðvitað finnum fyrir því að þegar við vorum komin á stað að við vildum auðvitað gjarnan geta vísa málum á milli sveitafélaga þegar að börn frá okkur voru að fara í framhaldsskóla annar staðar og við höfum viljað virka tengilið eða börn voru að flytja á milli sveitafélaga eða annað slíkt og það er auðvitað svo misjafnt en núna erum við auðvitað komin af stað, allstaðar og það verður ótrúlega spennandi að sjá einmitt hverju þessu mun skila þegar allt landið verður komið einhvern veginn á stað og við getum
getum verið viss það að þegar barn fer frá okkur eða fjölskylda, það eitthvað sem tekur við og það verður áframhaldandi vinna. Þannig að það verður spennandi. Sólrún heiti ég lögreglumaður hjá lögreglunni á Suðurlandi. Mér langaði að spyrja smá svona svipuð spurning og heilsugæsla með, þú veist, hvernig sjáu þið aðkomu lögreglu að til dæmis svona teimum og komin reynsla á það hjá okkur? Styrkja samfélagslögregluna og fá þau meira inn með okkur, mjög mikilvægt. Ég myndi segja að það sé fyrsta skref af því að við vitum og sjáum öll þessum börn og að fara í meira samstarf á milli sveitarfélaga og samfélagslögreglu. Við höfum alltaf verið í mjög góða samstarfi við lögregluna og fundum reglulega og með samfélagslögreglunni sem einnig í salnum hérna í dag sem mjög ánægilegt, allavega frá þessum mannum. Og það hefur reynt á það var örugglega fyrsta eða annað ári hjá okkur. Þá var samfélagslögga í teimi þar sem var svona áhættuhegðun og afbrot og annað í gangi og það var bara mjög áhugavert og bara reyndist vel að fá samfélagslögregluna inn í það teimi og það verkefni. Þannig að ég sé það alveg fyrir mér sem bara flott hlutverk og góða viðbót sko. Og auðvitað í samstarfi varðandi fræðslu og forvarnir og það allt. Við höfum verið með forvarnateymi á Akranesi sem hittist reglulega og þar lögreglan situr í því og það bara mjög þétt og gott samstarf. Svo auðvitað þessi verkefni sem svo öruggara Vesturland, öruggara, þið eru Norðurland, Eystra, öruggara Suðurland, eitthvað, þú veist, allt öruggara. Þannig að við bara öruggara Ísland held ég að verði En það í rauninni, það vettvangur sem að náttúrulega beintengdur inn í farsældina og verður náttúrulega til mikið samstarfi kringum það allt saman. Þannig að ég held að það sem mjög mikilvægt og sem við lögðum áherslu á svona í upphafi var að líka lögreglan fengi mitt fræðslu farsældina, vissi hvað við verum að tala og þetta með þetta sameiginlega tungumál og við séum að tala saman og við skiljum hvort annað. Þegar við erum að tala samþættingu að þið skilji hvað við erum að tala og þannig að þetta með stutta boðleiðir og vinna saman, það svo mikilvægt að það nái alla leið. Já. Akkurat og geti leiðbeint foreldrum af því að þið hittir líka mikið foreldra og jafnvel börn eða úlinga og sagt þeim frá því, þú veist þú getur talað við tengilið eða þú getur farið þessa leið. Þannig að það ótrúlega mikilvægt að allir séu upplýstir. Kannski til að bæta við að við núna erum við með Öruggara Suðurland og fórum í greiningu á öllum þessu auknu ofbeldi barna og ungmenna og fórum í aðgerðahópa og lögðum fram mjög flottar tillögur sem komu til þeirri vinnu og þá þurfum við líka að tryggja fjármagn í hinum endanum. Við ætlum sem ekki að fara ræðin á það núna en við þurfum að tryggja fjármagn þegar vandinn er orðinn mikill að við getum gripið að þriðjunstofnunar og þegar vandinn er orðinn en við þurfum líka alltaf að horfa hvernig getum við betur beitt okkar forvörðum þannig að færri börn fara inn og það alveg andar lagana. Þannig ég held að það sé ótrúlega margir að vinna eftir svo við köllum þetta ekki alltaf farsælt. Það er flest okkar sem erum að vinna einhvers konar forvörðarstarfinu, heilsugæslunni, hjá lögreglunni, þetta farsældar að vinna í raun og veru. Kannski að bæta við líka þegar bæði verið að spyrja samstarf sýslumanna og lögreglu, við vorum með tilraunaverkefni í Vestmannaeyjum, AGO-verkefni sem var aðgerð gegn ofbeldi og það var náttúrulega bara samþætting á milli þessara kerfa sem líka reyndist vel í þessum erfiðustu og þyngstu málum. En þá náttúrulega var samþættingin ekki endilega farin af stað þannig að maður sér alveg fyrir sig núna að geta svona samtvinnað þetta saman líka. Ég með eina spurningu. Ég heiti María, gamall barnaverndarstarfsmaður og mér ætlaði að halda áfram með lögregluna því ég ætlaði að spyrja samstarf lögreglu og bara aðeins undan mér. En kannski bara aðeins að velta fyrir mér því að sko, það svo mikið á tilkynningum frá lögreglu sem svona minniháttar afbrot sem að börnin að fremja að sem hefur oft verið bara ákveða hef ég ekki konu málsmálum bara lokað og svo það búið. Hafið eitthvað náð að grípa þessar tilkynningar þar sem að barnavernd tekur ákvörðun að loka þannig að þau fari í einhvers konar ferli innan sveitarfélagana. Takk. Já, ég held að það sé alveg klárt mál að við höfum séð breytingu þarna, það koma tilkynningar og ekki talin í rauninni ástæða til að fara á stað með könnun eða eitthvað slíkt,
að þá bent á eða leiðbent samþætta þjónustu. Ýmist á fyrsta og öðru stigi eftir í rauninni hversu flókin vandinn Þannig að þarna alveg mjög flott dæmi góðan ávinning af þessum lögum. Já, ég held að sé bara rosalega mikilvægt og við, sko, eins og við sjáum á Akranesi að við fáum rosalega margar tilkynningar frá lögreglunni, langflestu tilkynningarnar koma þangað og þær eru mjög mismunandi, allt frá því að barn var tekið á hlaupahjóli ekki með hjálm í bara alvarlega afbrot barns. Þannig en við viljum bara fá þessar tilkynningar, það er bara mjög gott að gefa okkur tækifæri og vettvang til þess að hafa samband við foreldra og upplýsa og fræða. Þannig að þegar við tökum ákvörðun að fara ekki í könnun, sem eru þetta bara mjög oft þegar koma slíka tilkynningar frá lögreglu, að þá hringjum við alltaf í foreldra og þau fá upplýsingar samþættingu og þeim leiðbent hvert þau getur snúið sér og jafnvel bara hjálpað að koma á samtali við tengilið. Ég ætla að leyfa síðustu spurninguna, svo tökum við pásu. Já, komið sælar og takk fyrir frábært erindi. Ég heiti Guðrún, sviðsstjóri á Ráðgjafar- og greiningarstöð og ég að velta fyrir mér þeim hópi barna sem með greiningar sem flokkast sem fötlunargreiningar og það alveg frá því fyrir árum eldri dæmi að það sé bara mjög flott samstarf milli þjónustukerfa. Það kom góður reynsla það mjög víða. Hvort ykkur finnist þetta hafa breytt ykkur fyrir þann hóp og þá hvernig? Já, sko, mér finnst áhugavert og gott að þú spyrjir þennan hóp af því að við fórum aldeilis fram og tilbaka með þennan hóp. Bara öll börn með fötlun eiga að vera í samþættri þjónustu á öðru stigi. Og svo bara nei, þurfum við þess. Þannig að við erum búin að fara allavega á Akureyri fram og tilbaka með þetta og við sjáum samt alveg heilmikinn kost við það að hafa þetta í þessum formlega farvegi. Þar sem að það rauninni sett upp mjög skýr stuðningsáætlun, stuðningsteymin, hlutverk hvers og eins. Þannig að auðvitað var til einhvers konar verklag áður en þetta bara mjög skýrt og mjög gott að setja þetta upp í þessum anda. Þannig að já, klárlega myndi ég segja að þetta væri búið að skipta máli fyrir þennan flokk. Ég sé að Þórhildur, minn aðalráðgjafi, kinka kolli, hún sammála. Kannski bætt við sko að við skoðum þetta mikið, bæði með börn með fötlun og svona hópar sem að við ræddum líka til dæmis eins og börn að erlendum uppruna, flóttabörn og annað slíkt sem var að koma, hvort þau ættu að fara sjálfkrafa. Sko. Þetta væri eitthvað svona ferli, farið beint inn í samþættingu og var mikið rætt og tímabili vorum við að hugsa sko, ok, öll flóttabörn sem að flytja á Akranes, þau fara beint á fyrsta stig, þau fara beint á annað stig og alls konar svona vorum að máta inn í, en höfum svo í rauninni falli frá því. Og okkar hugsun að öll börn eiga náttúrulega þá verður hægt að meta stuðningsþörf hvers barns og fjölskyldna, sama hvaðan þau koma eða hvernig skerðingar þau eru með eða greiningar. Þannig að þetta var mikið og þétt teymi í kringum mörg börn á Akranesi með fötlunargreiningu og það hélt bara áfram og það var ekki endilega ástæða að gera breytingar eða bæta ykkur við, en sums staðar var það og það var bara metið í hverju tilviki fyrir sig. Þannig að það var ekkert svona þvert yfir hjá okkur allavega. Jæja, herri, takk kærlega fyrir þetta. Ég bara vil að við klöppum rækilega enn eftir. Eru þið með lagið í lokin? Við ætlum að taka lagið. Eru þið með farsaldalagið? Já, við ætlum bara að loka þessu og fá að þakka svolítið fyrir okkur og mér langar bara að þakka sérstaklega nýjum ráðherra fyrir að koma og sitja yfir þessu allan tíman, hlusta á okkur. Ég skammaði nefnilega Ásmundeinar fyrir að fara alltaf þegar við vorum að byrja að tala. Ég veit ekki hvort það var sérstaklega þegar við vorum að tala eða hvað, en hann kom, lét sjá sig og svo var hann farinn og þannig að bara takk fyrir að nenna að hlusta. Og ég held að hann sé samt núna í streymi. Já, ok, sorry. Ok. Ég trúi því. Hann sé í streymi, já. Ég trúi því að hann sé í streymi. Ok, þá þökkum við honum sérstaklega fyrir að hafa komið og verið með okkur í þessu ferli. En við viljum svo líka bara þakka BOFS og þakka ráðuneytinu og sambandinu og öllum samstarfsaðilum sem hafa verið með okkur í þessu ferli. En ekki síst viljum við þakka okkar fólki. Okkar, ég er með heilt borð frá Akranesi með mér og þakka þeim æðislega fyrir alla þeirra vinnu. Og þið viljið kannski líka bara þakka eitthvað fólki? Okkar öfluga starfsfólki. Já, og takk einmitt fyrir að spila leikina mót okkur og finna úr þessu með okkur. Þetta var ekki ykkar leið og okkar leið, þetta var samstarf og bara næsta verkefni svo. Það er næst. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.
ætla að fá að nefna, endurtaka aftur frá Grand fólkinu hvar maturinn er. Hann er niðri á fyrstu hæðinni við hliðina á lobbyinu í miðgarði og ég ætla að biðja ykkur öllum að vera komin tilbaka svona 10 mínútur í 1. Af því við þurfum að halda frekar vel á spöðunum eftir hádegi. En annars bara takk fyrir.
Jæja, ég er búin að hóta því að ég myndi byrja á slaginu. Ég ætla að biðja ykkur sem eru frammi að koma inn í salinn. Ég skal lofa ykkur því að núna verður rauða spjaldið brúkað. Þegar við erum með ótal mörg og spennandi svona korteserindi. Ég ætla að minna ykkur á QR-kóðan aftur, að ef það eru reynslusögur sem að þeir vilja deila með okkur, að þá viljum við glöð fá allt svoleiðis inn. Það hlýða allir palla. Læslegt, takk fyrir. Heyrðu, ég vil biðja bara fyrsta ræðumann eftir hádegi að koma hér upp í pontu. Það er Sigurður Þór Ágústsson, sviðsstjóri fjölskyldusviðs Húnaþings vestra, sem ætlar að flytja erindið hönd í hönd í Húnaþingi. Gjörðu svo vel. Já, heil og sæl. Ég ætla að fara aðeins yfir farsæld í Húnaþingi vestra, sem tegir sér enda líka yfir í næstu sveitarfélög, ekki bara af því að það er skynsamlegt, heldur bara ári skemmtilegt líka. Það er enda búið að fara aðeins yfir þetta svona undirbúning og verklag, en svona ef ég fer yfir það hjá okkur, að við byrjuðum á því að vinna greiningu á þjónustu og þjónustu þörf til þess að átta okkur á því hvar við stöndum, hvað við þurfum að gera og hvernig við ætlum að gera þetta. Þannig að við fórum svolítið yfir hvaða greiningar liggja á baki okkar nemendum. Við erum 1200 manna sveitarfélag til þess að áttuð ykkur á stöðinni. Þannig að við fórum svolítið yfir það hvar börnin okkar standa og hvað þau þurfa. Þannig að það var það sem við gerðum til þess að reyna að taka upp á stöðuna. Og síðan fikrum við okkur áfram og eins og það hefur alveg komið hérna fram að það er alveg áskorun að fá fólk til þess að standa upp úr stólunum sínum og setjast niður aftur, því að það voru einhver allir tilbúinir að taka þátt, en það voru allir vanir að vinna eins og þeir voru vanir að vinna. Þannig að það var alveg stærsta áskorunin, ekki alltaf allir sammála, en bara alveg eins og farsældin, það var hægt að komast að niðurstöðu og finna bestu leiðina. Nú, við erum með málastjórn hjá fjölskyldusviði og tengiliðirnir í skólunum. Tengiliðin í grunnskólanum, hann starfsmaður fjölskyldusviðs og ekki starfsmaður skóla, en hefur mesta viðvöruna í skólanum. En síðan deildarstjóri sérkennslu tengiliður í leikskóla. Nú, við erum með farsældarteymi sem fundar aðra hverja viku. Og fjölskyldusvið og grunnskóli og leikskóli, það er svona kjarnin í farsældarteyminu, og síðan kemur heilsugæsla, íþróttafélag og aðrir eftir þörfum, eftir þeim verkefni sem farsældarteymið að sinna. Hina vikuna fundar fagteymi fjölskyldusviðs og fylgir eftir einstaklingsmálum. Þannig að þar við reynum að skipta þessu svona í tvennt. Þannig að aðra hvora viku förum við yfir öll mál sem eru í samþættingu fagteymið með tengilið, málastjórum og skoðum hvar málin eru stödd og hvað þarf að gera næst. Þannig virkar samvinnan hjá okkur. Nú í undirbúningnum þá vorum við að útbúa eyðublöð og verklag og deildum því líka með öðrum. Við vorum ánað með síðustu útgáfuna frá BOFS með stuðningsáætlunina. Við erum reyndar aðeins búin að uppfæra hana að okkar þörfum og erum ánað með það. En ef ég færi mig síðan aðeins út í það að í raun og veru það sem hefur gengið vel með þessi einstaklingsmál og börnin fari í samþættingu og að útbúa stuðningsáætlanir, það hefur gengið vel. En við höfum fikrað okkur svolítið lengra út í samfélagið og í aðra átt til viðbótar, af því að við viljum skoða það að vinna betur saman í anda laganna. Og þetta til dæmis eitt af því verkefni sem við fórum í síðastliðið sumar. Og þetta samstarfsverkefni sem að farsældarteymið kallaði þá til samráðs. Það voru íþróttafélög og það voru sjálfstætt starfandi þjálfarar, það voru viðbragðsaðilar, lögregla, slökkvilið og svo framvegis. Þannig að við vildum nýta hugtakið og farsældina þannig að við bjuggum til samþætta sumardagskrá fyrir börn í 1. til 7. bekk, ein dagskrá fyrir öll börn í sveitarfélaginu. Og þarna reyndist miklu auðveldara að fá marga aðila til að koma að þessu verkefni. Hver og einn aðili hafði sérþekking á sínu sviði
en var alveg tilbúin til þess að koma í einn dag eða eina viku til þess að búa til þess að dagskrá. Og þarna náðu við að virkja miðstíð miklu, miklu meira. Náðu mikil fjölbreytni. Þetta sem við sjáum á skjánum bara einföld hugmynd af dagskrá einnar vikuna. Og þetta var 6 vikna prógram. Og við keyrum suma frístundina eða þessa krakkasveiflu þegar hún fekk það nafn á sama tíma og leikskóli, en síðan hlé á sama tíma og leikskóli lokar. Þannig að við höfum tekið þetta aðeins áfram. Dæmi úr farsældarþjónustunni, það var alveg spurt þetta hérna áðan, það eru samþætt stuðningsteymi ólíkra aðila og ég man alveg eftir góðu dæmi þar sem að barnahús og embætti sýslumanns sátu í sama stuðningsteyminu. Það var þungt mál, það sem að virkilega þurfti að skoða hvernig getum við náð saman ólíkum sjónarhornum. Vegna þess að þessir aðilar eru fagaðilar á sínu sviði, en þeir hafa líka ákveðin sjónarmið og hafa svolítið verið að horfa kannski sinn í hvor áttina. Það svolítið annað að kalla eftir gögnum eins og þessir aðilar geta oft gert eða barnaverndin. Það annað að boða fólk á fund og setjast niður. Ok, við erum með ólíka sýn, við erum með alls konar upplýsingar. Hvaða skref getum við tekið saman til þess að sjá hvað barninu fyrir bestu? Og þarna hefur við sannarlega reynslu af því raundæmi inn í barnavernd, þar sem að farsældin leiddi þessa aðila saman og það varð kúrsbreyting í málinu. Við gerðum líka aðeins öðruvísi með þjónustu úrræðalistan að hann náttúrulega aðgengilegur á heimasíðu sveitarfélagsins, en hann ekki settur upp eftir stigum þjónustunar, heldur eftir aldri barna og við hugsaum þetta svolítið út frá foreldrum eða börnum. Ef ég á barn og mig vantar hugsanlega einhverja þjónustu, auðvitað hægt að biðja samþættingu og fá að láta mata sig. En ef ég vil vita hvaða þjónusta í boði í mínu sveitarfélagi, og þá hægt að gera það með því að smella heimasíðu sveitarfélagsins og skoða þjónusta fyrir börn, barnið mitt á þessum aldri, eða þessum aldri, eða þessum aldri. Og þarna eru allir þjónustuþættir sem eru í boði í sveitarfélögunum og reyndar út fyrir það líka, hvort sem það sveitarfélag, heilsugæsla eða aðrir. Og eitt sem mig langar til þess að nefna undir þessum lið í raun og veru það að við erum aldrei að tala stig þjónustuna við börn eða foreldra. Þeim kemur það í raun og veru ekkert við. Við erum bara að finna leiðir til þess að styðja og aðstoða börnin. Og það eru mörg dæmi það að það málastjóri á fyrsta stigi bara því að það vantar auka hendur eða vantar aðstoð þó að þjónustan sé ekki samkvæmt stigunum. En það skiptir bara ekki máli. Tengiliðir og málastjóri, þeir stýra samþættingunni eins og við þekkjum. En í litlu sveitarfélagi eins og okkar að þá eru málastjórar jafnframt starfsmenn félagsþjónustu, málefna fatlaðra og barnaverndar. Ég dæmi þennan starfsmann. Ég allt saman. Þannig að þar auðvelt að eiga samstarf. Yfirleitt. Nú, það má draga þetta líka saman að við settum okkur þessi skýru markmið að samkvæmt lögunum, markmiðin voru þar og það var ekki reynt að laga þjónustuna að eldri kerfum eða hefðum, það erum við sem þurfum að laga okkur að farsæld barnsins. Samstarf milli aðila, það lykilatriði til að ná árangri í að styðja þessa farsæld, að það samstarf milli þessara ólíku aðila og við erum að sjá það raungerast. Og ég tek undir með þeim sem töluðu hérna inn í morgun að við sjáum raunverulega breytingu á þessu samstarfi. Hvort sem það heilbrigðiskerfi, félagsþjónusta, skóli eða aðrir. Og allavega í okkar tilfelli það auðvelt það sem að báðulegir eru stuttar. Nú, þjónustan hún þarf líka að vera aðgengilegar, eins og ég sagði tengiliður í skóla og margir sem eru með marga hatta. Þannig að til viðbótar við þetta þá erum við núna að vinna í því að setja okkur stefnu varðandi vellíðan án áfengis, tóbaks og vímuefna. Þannig að það eitt af því sem að farsældarteymið hefur komið að líka og reynda stærri hópur.
Þannig að við erum að horfa á, þú veist, hvað þarf til þess að það sé farsæld í samfélagi, ekki bara hver og einn einstaklingur. Þannig að við þurfum að skapa líka þá umgjörð, vegna þess að svipað eins og Akranesi þá barnvænt samfélag og heilsueflandi samfélag, það hluti af sama verkefni. Mér langar til að segja ykkur frá samfélagsmiðstöð því að þetta eitt af þeim verkefnum sem að sveitarstjórn lagði líka áherslu á og kemur í raun og veru frá nemendum og börnum sjálfum. Það samfélagsmiðstöð og þetta hluti af því að skapa farsæld fyrir börnin í okkar samfélagi. Og þetta í raun og veru samþætting fyrir alla íbúa. Samfélagsmiðstöðin, hún verður sem sagt, núna í undirbúningi og félagsheimilið á staðnum hýsir þessa samfélagsmiðstöð og hún verður mikilvæg hluti af farsældastarfi í Húnaþingi vestra. Þjónustan í raun og veru sambærileg við íþróttamiðstöð, þar sem að við þekkjum íþróttamiðstöð, þar sem allir koma til þess að sinna íþróttatengdu eða heilsurækt. Samfélagsmiðstöðin verður fyrir alla íbúa, börn og fullorðna að sinna menningu, listum og tómstundum. Þannig að þar viljum við búa til umgjörð til þess að taka á móti krökkunum. Þessi vinna, hún stýrð af tengslafulltrúa og það nýtt starf sem var sett á fót fyrir rúmu ári síðan í Húnaþingi vestra og hugmynd sem kemur frá samstarfsverkefni ungmenna í sveitarfélaginu og í Finnlandi. Það sem að þetta var svona Erasmus-verkefni, það sem að krakkarnir komu með þá tillögu hvernig hægt að styðja okkur í heimabyggð. Þau komu með þessa hugmynd, það var ákveðið að fara eftir henni og tengslafulltrúin að vinna sérstaklega með ungmennum í þessu tilliti. Og síðan erum við að fá til okkar tengiráðgjafa líka til þess að vinna sérstaklega þvert á aldur að leita uppi og elta þá sem eru hreinlega einmana eða sækja sér ekki félagsskap. Því við þurfum sérstaklega að ná til þeirra. Þannig að það svona sérstakur aðil settur í að reyna að veiða þessa aðila. Nú, við heyrðum hérna öruggara hitt og þetta. Við erum líka í þessu verkefni öruggara Norðurland vestra og þar farsældin einn af hornsteinunum í því verkefni og sérstaklega skilgreind. Það eru innan verkefnisins öruggara Norðurland vestra sem samstarf lögreglu, félagsþjónustu, barnaverndar og fleiri aðila. Þar eru 3 áhersluhópar. Einstaklingar í viðkvæmri stöðu, ofbeldi í nánum samböndum og síðan farsæld barna og ungmenna. Af því að við viljum öll taka höndum saman hvernig ætlum við að styðja farsæld í þessum sveitarfélögum. Og þegar ég tala sveitarfélögum, þá þetta bæði formlegt og óformlegt samstarf í Húnaþingi vestra, Húnabyggð, Skagabyggð Skagaströnd og Skagafirði. Það sem að áhersluhópurinn varðandi farsæld barna og ungmenna hefur lagt til, það í raun og veru sameiginleg forvarnaráætlun fyrir öll þessi sveitarfélög, fyrir öll börn á Norðurlandi vestra, frá leikskóla til og með framhaldsskóla. Og það búið að birta þetta sést náttúrulega ekki neitt á þessari glæru, en þarna í raun og veru gagnvirkt efni sem að tilgreinir bæði fyrir foreldra og fyrir starfsmenn þessara stofnana nákvæmlegar áætlanir og aðgerðir fyrir hvern og einn aldur, fyrir leikskóla, fyrir 1. bekk, 2. bekk og svo framvegis. Þannig að kennarar geta farið þarna inn, þeir geta séð hver eru áhersluatriðin, hvaða tæki og tól eru ef að smeltir á þessa linka þá gagnvirkt efni þar á móti. Þannig að kennari til dæmis sem í 1. bekk vill skoða það þetta sem ætlast til að mér, þá smellir hann á það og þá fær hann efni til þess að kenna. Þannig að líka verkfæri beint inn í skólastofuna, þarna kemur heilsugæslan inn og fleiri aðilar. Þannig að þarna erum við að reyna að stilla saman strengina, hvernig getum við skapað þessa farsæld. Og það eru vikulegi spjallfundir þar sem að rætt helstu verkefni sem taka þar saman höndum Þannig að það mikið formlegt en líka óformlegt samstarf á milli þessara aðila. Og síðan alltaf býðum við bara spennt eftir svæðisbundu farsældaráðunum og svæðisskrifstur íþróttahéraða líka, þar sjáum við tækifæri að stilla betur saman strengi.
Það sem við höfum kannski verið að gera að teygja okkur aðeins út fyrir þetta sem bara að taka mál í samþættingu hjá tilteknu barni og leysa vanda þess. Við viljum reyna að breiða þetta út í samfélagið og á milli samfélaga. Þannig að við sjáum árangur af því og þetta að gera gagn. Og börn ekki bara einangraður hluti af samfélagið, þau eru bara mikilvægur hluti þess. Þannig að það ekki nóg að horfa á börnin, við verðum svolítið að horfa á samfélagið og hvernig við tökum það með. Og við sem störfum í þessum geira, við þurfum að vera svolítið stjórnvald sem segir hvaða leið ætlum við að fara, hvaða skilaboð ætlum við að gera. Þannig að við fáum samfélagið með. Og með farsælda leiðarljósi þá getum við skapa betra og heilbrigðara samfélag fyrir alla. Í Húnaþingi vestra gert samhliða verkáætlun með heilsueflandi og barnvænt samfélag ásamt rýnuvinnu með öflum íbúum og hagaðilum. Eins og maðurinn sagði, Húnaþing ég sífellt, syng mín sál þar, því ellin hefur ást á sporum æskunnar. Þar þurfum við að vera og þar erum við. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Nú þarf ég aðeins að við tæknimann, það næstu. Bara láta þetta í þínar hendur. Það að færa þetta yfir. Glæsilegt. Næsta erindi erindi sem ber heiti Stuðningur við tengiliði farsaldar í leikskólum Kópavogs og ég ætla að biðja Elísu Guðnadóttur, ráðgjafa farsaldar í leikskólum Kópavogsbæjar um að koma inn upp. Skessvæs. Góðan daginn. Gott að sjá ykkur öll og ótrúlega gaman bara að sjá bæði fullt af gömlum andlitum sem ég þekki eru kannski ekki mjög gömul en ég þekki allavega nokkra inni og kannast við einhverja. Ég heiti Elísa og sálfræðingur, sérfræðingur í klíniskri sálfræði barna og starfa sem ráðgjafi farsaldar í leikskólum Kópavogs. Og mig langar að segja ykkur aðeins frá útfærslu á þeim stuðningi hvernig Kópavogsbær hefur útfært stuðning við tengiliði farsaldar í leikskólunum í Kópavogi. Og svona bara aðeins til þess að setja í samhengi, það er 22 leikskólar í Kópavogi og 3 af þeim enga og eða þjónustureknir. Og í leikskólanum eru 2000 börn. Sérkennslustjórar hafa verið skilgreindir sem í það hlutverk, í hlutverk tengilega farsældar og í flestum leikskólum, 22, í 20 þeirra er bara eingöngu einn tengiliður en aðeins að ná mig niður, ég að byrja svo hratt. Í 2 þeirra eru 2 tengiliðir sem að skipta með sér þessu hlutverki. Þannig að það var ákveðið í Kópavogi að fjármagnið sem að sveitarfélaginu var úthlutað til þess að byggja upp starf tengiliða og styðja við þá eða gera þá öflur í sínu hlutverki, að það yrði búin til ein staða, ráðgjafa tengiliða eða ráðgjafa farsaldar í leikskólum, frekar en að setja fjármagnið út í leikskóluna. Af því þegar fjármagnið var uppreiknað, að þá hefði þetta verið 3 til 5 yfirvinnutímar á mánuði á hvern leikskóla eftir bara nemendafjölda. Og að því að tengiliðir í leikskólum eru töluvert einangraðri heldur en til dæmis tengiliðir í grunnskólum. Þar sem þeir eru kannski töluvert fleiri á sama staðnum og með meiri þéttari faghópur innan grunnskólana í Kópavogi að þá var talið vænlegt til árangurs að gera þetta svona. Þannig að, Jesús minn, ok. Stuðningur við tengiliði í rauninni tvíþættur. Annars vegar það stuðningur frá innleiðingateyminu sem að starfar þvert á stofnanir í Kópavogi og allar stofnanir sem vinna með börnum og fjölskyldum í Kópavogi og síðan það stuðningur frá mér, ráðgjafa farsaldar í leikskólanum. Ég ætla aðeins stuttlega að segja ykkur frá stuðningi frá innleiðingateyminu og svo vindi ég mér í að segja ykkur frá þeim stuðningi sem ég hef veitt og auðvitað í samstarfi við innleiðingateymið. Innleiðingateymið skiptist í kjarnateymi og stærðateymi og ég starfa mjög náið
ég er sem sagt í þessu teymi og starfa mjög náið með Sólveigu Norðfjörð og Jóhönnu Lilju sem er verkefnastjóri á velferðarsviði. Auk þess er Ingunn í teyminu sem er verkefnastjóri á menntasviði og aðstoðar okkur við svona tæknimál oft í tengslum við beiðnakerfið okkar, One Systems eða skjalavistunarkerfið. Og svo eru Ásdís Emilía og Tryggvi sem eru deildarstjóri skólaþjónustu annars vegar leikskóladeildar og hins vegar grunnskóladeildar. Teymið sinnir, náttúrulega markmið teymisins er fyrst og fremst að skapa sameiginlega sýn og svona samræmd vinnubrögð í stofnunum Kópavogs og leik- og grunnskólanum þá sérstaklega, en einnig á milli menntasviðis og velferðarsviðis. Og við sinnum, innleiðingarteymi sinnir fræðslu fyrir bara starfsfólk skólana og íþróttafélaga og annarra stofnana og hefur sinnt fræðslu líka fyrir bara ráð og nefndir. Lykilatriði í starfi innleiðingarteymis er þetta sem var nefnt svolítið í morgun, er þetta samstarf við skólastjórnendur, tengiliði og málstjóra og verklagið sem við höfum verið að þróa í innleiðingarteyminu bara er síbreytilegt, það er stöðugt að taka breytingum og það í rauninni tekur breytingum út frá samtali við tengilið og málstjóra, fólki sem starfar á vettvangi og þarf að vinna eftir þessum vinnubröðum og það hefur bara gefist ótrúlega vel og verið mjög gagnlegt. Við höfum líka sinnt innleiðingarteymið útbýr og heldur utan stuðningsefni og við erum svona sérstakt tímsvæði fyrir tengilið og málstjóra þar sem við setjum þetta efni inn og þar meðal annars gögn frá BOFS og svo erum við líka þar með annað stuðningsefni eins og til dæmis við höfum útbúið leiðbeiningar fyrir tengiliði, svona leiðbeinandi spurningar sem að þau geta spurt sig þessara spurninga, þau eru að meta hvort að mál ætti heim í samþættri þjónustu eða ekki. Og fyrir málstjóra og tengiliði til þess að meta ættu við að skoða hvort að þetta mál ætti heim á öðru stigi og svo eiga tengiliði samtal við ýmist Jónu Lilju, verkefnastjóra á velferðarsviði eða við málstjórana eða ráðgjafa í málunum og þannig á þetta samstarf sér bara mikið stað. Og svo í rauninni höfum við haldið vinnusmiður fyrir tengilega og málstjóra hvernig á að fylla át frumatengiliðar, gera stuðningsáætlanir, hvernig á að stýra teymisfundum og skrifa fundagerðir. Ég er að jafna með lúnabólgu, þannig að ég er bara svona mjög andstutt og eitthvað með háan púls. Þannig að þetta er svona meðal annara verkefna innleiðingarteymis. Þannig að stuðningur innleiðingarteymis er mjög mikilvægur fyrir tengilið og málstjóra bara bæði í leik- og grunnskólum. En svo til viðbótar hefur í þessar stöðu minni sem ráðgjafi farsældar hefur stuðningurinn verið svona, þéttari og markvissari og ég er svona kannski sá aðili sem að tengiliðnir geta leita beint til þegar þeir þurfa á því að halda, lenda í vandræðum, það er einhverja áskoranir eða þeir þurfa að spegla ákveðin mál. Og þar hef ég svona fyrst og fremst verið að aðstoða tengiliði með að átta sig á bara hvaða mál eiga heima í samþættri þjónustu og við höfum svolítið verið að leggja áherslu á ólíkt kannski frumkvöðlasveitarfélögunum af því að ég veit ekki hvort það sé að því að koma á eftir eða hvað það er að leggja áherslu á fyrsta stigið, samþætting á fyrsta stigið. Þetta með hvernig við getum gripið snemma inn í, hvernig allt starfsfólk ber ábyrgð á því að fylgjast með farsæld allra barna og teygja sig til foreldra leið og ekkert endilega áhyggjur vakna heldur þegar það verður breyting í hegðun eða líðan hjá börnunum eða starfsfólk leikskólana sér að það eru einhverju erfiðleika til staðar hjá fjölskyldunni eða foreldrunum að teygja sig til þeirra vera ekki feimin við það. Svo hef ég aðstoð tengiliði bara að tileinka sér ný vinnubrögð og fylgja vinnulýsingum í tengslum við frummat og fundagerðir og þá hef ég verið að lesa yfir frummatið fyrir tengiliðina sem að þeim hefur fundist að þeirra sögn, það sem þeir hafa sagt mér og svona það að þeir sendi mér ennþá frummat til yfirlestrar sýnir það að þeim finnst það mjög gott og upplifa ákveð öryggi í því og það er ótrúlega gaman að sjá að sumir tengiliðir hafa verið að gera þetta svona frá upphafi og núna er ég enga stund að renna yfir frummatið af því að það er engar athugasemdir, af því að þetta er bara vinnubröðin eru komin. Og að því ég hef svolítið verið að gera þetta, þá eru vinnubröðin líka svolítið samræmt á milli tengiliðara.
Og svo hef ég náttúrulega bara verið að safna og miðla upplýsingum af því að við erum með bara eina mannesku sem tekur við öllum þessum upplýsingum að þá geti ég miðlað, þá er ég kannski búin að takast á við einhverja áskoranir með einum tengilið og svo hringir annar í mig og þá get ég tekist á við, þá veit ég kannski svörin og búin að finna svörin fyrir þann tengilið sem hringir á eftir. Og svo miðla ég upplýsingum til innleiðingateymisins og ég miðla upplýsingum til leikskóladeildar það sem að betur mætti fara bara almennt í þjónustu við börn og fjölskyldur. Og svo í rauninni bara þetta að hef ég verið í samstarfi við aðra ráðgjafa leikskóladeild að búa til svokallaðan bjargráðabanka sem fyrir starfsfólk leikskólana, bæði tengiliði og deildastjóra og nú erum við búin að opna það í rauninni fyrir bara öllu starfsfólki leikskólana þar sem þau geta farið í svona ákveðin banka, svona úrræðabanka og leita alls konar upplýsingum til dæmis bara svefn, hvernig gott að spyrja foreldra ef það eru áhyggjur af svefni, hvað er þetta leiðbeina foreldrum með og varðandi bara alls konar kvíða, málörfun, hegðunarerfiðleika, er erfitt að koma í leikskólan, hvernig getur starfsfólki gripið strax inn í án utanaðkomandi aðstoðar og það er alltaf fyrst að fara að leita í bjargráðabankanum. Og þetta er bara svona staður sem er í stöðugri þróun og vinnslu og við svolítið svona bregðumst við beiðnum frá leikskólanum það sem vantar. Þannig að þá reynum við að útbúa eða finna til efni sem að þau þurfa á að halda. Og svo hefur ráðgjöfin líka bara falist í ráðgjöf til foreldra, forsjáraðila í fyrsta stigsmálum þegar að leikskólanir hafa þurft á þeim stuðningi að halda af því að auðvitað vitum við það það er töluvert starfsmannavelta í leikskólanum og það eru ofta að koma inn sérkennslustjórar og þar af leiðandi nýir tengiliðir sem hafa ekki endilega verið í þessu starfi áður og þurfa oft bara stuðning við að upplifa öryggi í hvernig þeir eiga að tala við foreldra, hvernig þeir eiga að ráðleggja, hvaða næstu skref þeir eru að taka og svo framvegis. Frá upphafi hef ég ásamt í rauninni innleiðingateymi leggur líka svolítið áherslu á það. En þegar ég hóf þessa vegferð að taka að mér þetta starf, ráðgjafa farsældar í leikskólum, að þá ákvaði ég fyrirfram að leggja áherslu á samvinnu og stöðugt samráð. Við værum að gera þetta saman, mikil áhersla lögð á að reyna að setja sig í spor tengiliðana, reyna að sýna þeim skilning, að þetta væri flókið, þetta væri erfitt, en við ætlum að gera þetta saman. Og það væri allt í lagi, þetta tæki tíma. Mikil áhersla lögð á hvatningu og stuðning og það er ekkert erfitt að hvetja áfram mína leikskóla tengiliði. Þær eru alveg dásamlegar. Ég segi þær að því að nú er þetta bara konur og ótrúlega metnaðarfullur hópur tengiliða sem ég er svo heppin að fá að starfa með. Þannig að, og svo bara áhersla á hreinskilni og nærgætni og þessi 3 punktar sem ég er búin að nefna þarna, ég hef líka lagt áherslu á við leikskólana að tileinka sér þetta í samskiptum við foreldra. Að vera ekki að einhvern veginn alltaf að tala undir rós, að vera ekki að bíða of lengi, að leggja áherslu á samvinnu og samráð með hagsmuni barnanna að leiðarljósi, af því að það er það sem skiptir mestu máli. Við erum öll í sama liðinu, við erum öll að vinna fyrir börnin. Og svo líka bara þessi áhersla á bara nýta styrkleika og þekkingu hvers og eins og jafningjafræðslu, þannig eins og í upphafi að þær sem voru komna svona meira áleiðis og öruggari í þessum vinnubrögðum, þá fekk ég þær til að kynna fyrir hinum hvernig þetta gengi, hvernig þetta hefði gengið í upphafi, hvað væri erfitt við þetta, hvað væri auðvelt, hvað hefði breyst núna þegar þær væri búin að gera þetta nokkur sinnum, þar sem senda beiðni samþætta þjónustu, kynnana, fylla út frummat, halda vel og skipulega utan gögnin og það hefur skilað mjög miklu, frekar en að ég væri bara að segja þetta. Og svo er það bara þetta að starfsfólk skipulegi umhverfi og tilengi sér verklag sem til þess fallið að styðja við öll börn, ekki bara börn sem eru með miklar þarfir eða börn með fötlun, heldur öll börn. Ok. Ég er alltaf glemt að setja, ég er svo skjálfandi. Vil ég ekki vita, vil ég sjá það kannski? Bara svo ef þið skildu sjá það, þá varði ég að segja ykkur það. Glemt að setja tíman á staðan, ég veit ekkert hvernig ég er stödd tímalega. Já, rauðarspjaldi, já, ég get ekki fengið bara 2 mínútur, sko. Ok, hverju hefur þetta skilað og ég ætla ekki bara að eigna mér
árangurinn eða þann ávinning sem þetta hefur skilað, heldur á innleiðingarteymi í heild sinni þátt í því og þeir sem hafa unnið vinnuna, sem er í rauninni tengiliðirnir, sem að vinna þrekvirki á hverjum degi, þeir eiga náttúrulega mestan þátt í þessum árangri. Ég er bara búin að hjálpa þeim að gera þetta. Þetta er sem sagt, ég hef störf í lok ágúst 2023. Ég fer ekki að fullt ég er bara að kynna mér lögin og annað og heimsækja alla leikskólana og kynna mér bara leikskólastarfi í hverjum leikskóla þannig ég geti mætt þörfum hvers leikskóla fyrir sig og er að því svona framundir lok nóvember 2023 og þá eru 36 beiðnir samþætta þjónustu í leikskólum. Vorið 2024, í maí 2024 eru beiðnar orðnar 125. Í lok desember voru orðnar 212. Í heildina eru rúmlega 500 mál í samþættri þjónustu, bæði í leik- og grunnskólum í Kópavogi og þetta í rauninni bara sýnir fjölda beiðna árið 2023 voru þær hvað átti ég eftir að gera það? Man ekkert hvað þetta að gera. Jón Lilja sýndi mér þetta á hann. Þið sjáuð. Ok, en allavega það eru 148 árið 2024 og eins og þið sjáuð því ég er búið að tala svolítið skiptingun á milli stiga að þá er skiptingin þarna, það 80% mála á fyrsta stigi, 10-11% mála á öðru stigi og svona rúmlega 3% mála á þriðja stigi. Staðan núna er bara svipuð, það eru 130 börn í samþættri þjónustu í Kópavogi, í leikskólum Kópavogs og skiptingin er svolítið svipuð eins og ég var að nefna. Og ég er búin að nefna þetta með og það frummat að frummatengiliðar sé unnið í Kópavogi þannig að beiðni er send og svo er frummatið unnið. Það komið upp í það svona í 91% mála í lok desember núna síðastliðnum að þá hafði frummatengilegar verið unnið 91% mála í samþættri þjónustu. Sjálfstæði tengiliðar hefur aukist bara gríðarlega mikið, flestir tengilegir hafa tileinkað sér ný vinnubrögð, auðvitað snýst þetta alltaf það er tímaskortur og það eru mannabreitingar þannig að við þurfum alltaf að aðlaga okkur á því og erum að reyna að finna leiðir til þess að mæta því. Margir tengilegir lýsa því að nýtt verklag sé í rauninni tímasparnaður að vera búin að tileinka sér þetta verklag og það hjálpi þeim að átta sér svolítið betur á því hverjar þarfir barns og fjölskyldu eru og hvaða stuðningur er viðeigandi í hverju tilviki fyrir sig. Og þau upplifa að þetta dragi úr líkunum á því að verði rof í þjónustu. Þannig að það er bara töluverð ánægja. Og það er ótrúlega ánægjulegt að sjá hvað voru mörg mál sem skiluðu sér vel unnin, mál í samþættri þjónustu, vel unnin upp í grunnskólana síðastliðið haust. Þannig að þar erum við að byrgja brunnin. Og samstarfi málstjóra gengi vel og svo bara stutt að lokum. Mér langar bara að skilja ykkur eftir með þessi skilaboð. Þetta er mynd sem ég tók í Glasgow þegar ég fór í námsferð þar með leikskólastjórum og ráðgjöfum og leikskóladeildinni í október síðastliðnum í Elmcroft Nursery. Og farsældarlögin eru, upprunnið þeirra kemur þaðan og þarna í þessum leikskóla það var bara eitthvað svo fallegt hvernig nálgunin var. Og það er mikil fátækt í þessu hverfi þar sem þessi leikskóli er. Og þar var lögð rosa mikil áhersla á það að við erum í þessu saman og það skiptir ekki máli hvort vandi barnsins birtist í leikskólanum eða vandinn snúist umhverfið í kringum barnið. Við ætlum samt að teygja okkur og við ætlum að teygja okkur til barna, við ætlum að teygja okkur til fjölskyldna og það skiptir máli að við gerum það öll. Farsæld barna kemur okkur öllum við. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Elísa. Svona glæsilegt. Ég ætla að fá Höllu Dröfn. Jónsdóttur, skólafélagsráðgjafa og tengileg farsældar fjölbrautaskóla Suðurlands. Gerðu þið svo vel. Komið sæl og blessuð. Ég ætla að, hún er búin að kynna mig, ég er sem sagt félagsráðgjafi í Fjölbrautaskóla Suðurlands, skólafélagsráðgjafi
og sinni hlutverki tengiliðar það líka. Ég ætla að byrja á lítilli sögu. Fyrsta málið sem að við unnum í samþættingu innan skólans fyrir auðvitað töluverðu síðan, þar sem að reyndi á samstarf við aðra, að það gekk bara svona pínulítið brösulega til þess að byrja með hjá okkur. Það í rauninni einkenndist kannski svolítið af því að félagsþjónustunni sem satt í þessu stuðningsteymi, henni fannst framhaldsskólinn alls ekki vera að veita barni jafngóða þjónustu og grunnskólinn hafði veitt barninu og við fulltrúar skólans í þessu stuðningsteymi, við vorum í rosalegri vörn og okkur fannst félagsþjónusta náttúrulega alls ekki skilja hvernig hlutinni gengju fyrir sig í framhaldsskóla. Ég held að þurfi nú kannski ekki að koma neinum á óvart að þessi fyrsti fundur í stuðningsteymi þar sem allir ætluðu að gera svo vel, hann var ekki mjög árangursríkur. Og hann var náttúrulega alls ekki til þess fallinn að auka traust og trú þessara fjölskyldu á því að kerfin væri að vinna mjög vel saman. En engar áhyggjur, þetta er framhaldssaga. Eftir þetta að þá ákvað málastjórinn að taka þetta svolítið í sínar hendur og hann endurskipulaði vinnuna í samræmi við áherslur farsældarlaganna. Og svona aðeins að kafa í laun, hvernig áttum við aftur að gera þetta. Og það varð bara algjör viðsnúningur í þessu máli. Þetta barn sem hafði til margra ára glímt við ákveðin vanda, skólaforðuna vanda, sem var mjög hamlandi í grunnskóla og hafði ekki tekist að vinna með það þar og hélt svo áfram eftir að barni byrjaði í framhaldsskóla með góðri samvinnu allra í þessu stuðningsteymi að þá var hægt að stuðla að því að þessi vandi hann er ekki lengur til staðar. Og við fundum það í rauninni svo vel í þessu máli hvað vinnulagið skiptir miklu máli. Jafnvel þú tala okkur alltaf hafa vita hvernig ætti að vinna, að þá þarf maður aðeins að skerpa á því, greinilega. Það að skilgreina markmiðin, það að tímasetja vinnuna, það að enginn væri að sitja á þessum fundum nema að hafa skilgreint hlutverk í vinnunni gagnvart þessu barni. Og þetta hjálpa okkur að skapa þann vettvang sem að fjölskyldan talaði að hefði skipt mestu máli. Barni fékk tækifæri til þess að tala, fjölskyldan fékk svo að fylgjast með því hvað við gerðum við upplýsingarnar og hvenar við gerðum eitthvað við upplýsingarnar og fyrir vikið að þá upplifði barnið að skipti máli hvað það væri að segja. Þannig að þetta fyrsta mál sem að byrjaði svona brösulega er í rauninni það mál sem að við vísum oftast til í dag í tengslu við góðan árangur í máli barns sem hefur farið í samþættingu. Og við lærðum mjög mikið á því þó hafi verið bara raunverulega átök á fyrsta fundinu. Ein mestu nýmælin í þessum lögum, að því að allavega svona, ég kem úr félagsþjónustu og barnavernd áður en ég fór að vinna í skólanum, að þá velti ég svolítið fyrir mér í upphafi hvort þetta væri eitthvað nýtt og hefur auðvitað komist að því, það er ýmislegt nýtt þarna, en mér þykir kannski þetta hlutverk tengiliðar á fyrsta stigi ein mestu nýmælina því að það er alveg hefð fyrir málastjórn og öðru og þriðja stigi í það minnsta innan félagsþjónustu og barnaverndar í ákveðinni mynd. Og þegar maður hefur lengi unnið innan barnaverndar eins og ég hafi gert áður en ég fór að vinna í skólanum og þá finnur maður það svo sterkt og vel þegar maður fer í skólaumhverfið hvað það er kjörinn vettvangur til þess að grípa fyrr inn í málum barna. Og fyrir mig sem félagsráðgjafa að þá er ég í dag að ná að vinna að nálgast þessi mál á annan hátt en ég var að gera áður. Hugsanlega út af því að nemendur eru svo oft að leita til okkar á fyrra bragði í skólanum. Og þar eru þeir líka í sínu nær umhverfi en ekki á einhverju stofnun út í bæ. Jafnvel að tala við eitthvað sem þau þekkja eða hafa í það minnsta séð á göngum skólans. Já, við erum mjög fjölmennur framhaldsskóli. Það eru 1000 nemendur hjá okkur að minnsta kosti í dagskóla í Fjölbrautaskóla Suðurlands. Og hér sjáum þið hluta af okkar flotta nemendahópi. Sumum finnst skrítið að
tala snemmtækan stuðning með ungmennum sem eru komin á þennan aldur eða fólki sem er komið á þennan aldur, eins og sumir vilja segja. Og ég hugsaði pínlítið svona áður en að ég fór að vinna í framhaldsskóla. Ég ætla ekki að vera að fara eitthvað ofan í almennar skilgreiningar á því á snemmtækri íhlutun, en ég hef svo sannarlega komist að því eftir ég fór að vinna í framhaldsskólanum að það eru ótal tækifæri til þess að vinna á snemmtækan hátt með ungmennum á þessum aldri. Og ef ég horfi bara aðeins á þessi mál sem að við höfum verið að vinna í fyrsta stigs samþættingu innan skólans, að þá er þetta oft mál þar sem eitthvað óvænt og ófyrirséð kemur upp á í lífi barnsins og það þarf í rauninni markvissan stuðning í ákveðin tíma á meðan við vinnum með það. Þetta getur verið barn sem að missir nákominn ættingja. Þetta getur verið barn sem er að koma út sem transeinstaklingur en fær ekki stuðning úr umhverfinu. Þetta getur verið barn sem greinist með óvænt veikindi. Þetta getur verið barn sem á fjölskyldumeðlim sem greinist með óvænt veikindi eða barn sem hefur orðið fyrir einhvers slags útskúfun félagahópnum til dæmis eða bara hreinlega lent í ástarsorg. Það getur algjörlega sett allt á hliðina. Það er svo margt sem getur komið upp á þessum árum. Og í öllum þessum málum, ég tók það saman, þessi mál sem við höfum unnið í fyrsta stigs samþættingu, að þó eiga þau það sameiginlegt að það er meiri brottfallshætta hjá barninu úr skóla heldur en í öðrum málum. Og þá, einmitt út af því og auðvitað öðru, að þá er svo mikilvægt að grípa barnið snemma áður en að vandi vex og verður meiri. Bittum við, já. Er alltaf sama myndin eða? Nei, ok. Sko við höfum í rauninni alveg lært jafn mikið á því þegar einhvað hefur gengið brösulega í þessu ferli eins og þegar einhvað hefur gengið vel hjá okkur. Og mig langar að nefna mál barns og auðvitað er líka mikilvægt við notum gögn til þess að leiða okkur áfram svo við lærum í rauninni hvað er það sem við erum að gera vel og hvernig upplifa fjölskyldur þennan stuðning. Og ég held kannski að það sé eitthvað sem við þyrftum að skoða eins og innan skólana næst, hvernig við náum utan það. En maður lærir ótrúlega mikið á því að fá viðbrögð frá einstaka fjölskyldum og ungmennum. Og mér langar að nefna mál barn sem að fór í samþættingu eftir að barn verður fyrir áfalli. Og fjölskyldan talaði það, ungmennið og foreldrar barnsins töluðu það í framhaldinu að stuðningurinn frá tengiliði skólans og samþættingin hafi virkað svona svolítið eins og fyrsta hjálp fyrir fjölskylduna. Skyndihjálp, sem sagt. Og mér finnst þetta, því ég heyrði þetta og hlýnaði mér auðvitað hjartarætur og í þessu mála, því að lögreglan hefur ekki verið nefnd oft hérna í dag, að þá langar mig að taka það sérstaklega fram að við áttum í mjög góðu, að ég sem tengiliður í mjög góðu samstarfi við lögregluna í þessu máli á Suðurlandi. En mér finnst þetta í rauninni svo góður vitnisburður það hvað hlutverk tengilegar getur verið mikilvægt í því að passa upp á ungmennu og fjölskyldur hreinlega falli ekki milli þilja í kerfinu, heldur sé eitthvað sem grípi ef eitthvað kemur upp á. En ef að tengilegur á að geta gripið mál, að þá þarf hann auðvitað að vita af málinu og þá þarf máli að rata til tengilegarins. Og við vorum í fljóta átt okkur á þessu og höfum þess vegna í Fjölbrautaskóla Suðurlands lagt áherslu á það að halda boðskapi lagana vel á lofti gagnvart öllu starfsfólki skólans. Ekki bara stoðþjónustunni og tengileginum. Og málið sem ég nefndi áðan að það rataði mig til tengilegar í kjölfar þess að starfsmaður skólans, starfsmaður á gólfinu, kom auga á vanda hjá barni, ávarpaði það og leiðbeindi svo ungmenninu, þessi þjónustuveitandi, hvert það geti leitað. Og á kynningu sem við vorum með í skólanum fyrir allt starfsfólk skólans, á farsaldarlögunum og þá í rauninni á ólíkum hlutverkum okkar út frá þessum lögum. Hvaða hlutverki gegna þjónustuveitendur til dæmis? Það ekki bara tengiliður skóla sem gegnir einhverju hlutverki. Við vorum sem sagt með svona kynningu og þegar maður er með svona kynningu þá þarf maður að setja sér rosalega vel inn í þessi lög, þannig að ég lærði örugglega mest á þessu sjálf. En við vorum líka með svona umræðustofu sem gekk í rauninni út á það að starfsfólki var að velta því upp hvort okkur þætti þjónustu skólans tala inn í farsældarlögin.
Og afrakstur þessarar vinnu var í rauninni fyrsta skrefið í áttina því við gerðum svokallaðan úrræðalista í skólanum. Eða stigskipta farsældarþjónustu, mér skilst ég frekar að segja það. Eins og kannski sumir vita að þá erum við einn af 2 framhaldsskólum sem fór í verkfall fyrir jól. Ég vona, ráðherrann farin? Ég vona að það verði ekki aftur. En ég var allavega við störf áfram, ég vann í verkfallina því ég er ekki í kennarasambandinu og nemendur voru ennþá að leita til mín í verkfallinu. Sumir í gegnum Teams sem að komu langt að og okkar skóli í rauninni virkar þannig að nemendur eru að koma frá minnstakosti 15 ólíkum sveitafélögum vítt og breytt Suðurland og í rauninni landið allt. Og þarna fann ég í rauninni kannski fyrst og hvað best á þessum tímapunkti meðan úrræðalisti skólan stóð nemendum ekki til boða nema bara mjög takmörkuðu leyti að ég var eiginlega ein af fáum í húsi að hvaða er mikilvægt fyrir tengilið að hafa aðgang af úrræðalistum sveitafélagana og annarra stofnana til þess í rauninni að geta sinnt sínu hlutverki eins og þeir eiga að gera. Og í kjölfarið að þá kallaði ég eftir þessum úrræðalistum til allra okkar samstarfssveitafélaga og fattaði í leiðinni að ég ætti að gera þetta sjálf. Þannig að ég vatt mér í það þegar ég var búin að rukka aðra þetta að byrja að vinna í þessu líka. En það var auðvitað svo gert í samvinnu við allt starfsfólksskólans. Við gerðum annars vegar úrræðalista í Excel-skjali sem þó hugsaður fyrir tengilið og málastjóra annarra stofnana til þess að átta sig á þjónustunni sem við veitum í skólanum og svo hins vegar aðeins aðra útfærslu sem þó inn á heimasíðu skólans aðgengileg fyrir forsjóraðila og nemendur til þess að átta sig á þjónustu skólans. Það sem hún svona aðeins einföldu en ekki á 50 mismunandi stöðum einhvers staðar inn á heimasíðunni. Og hér sjáum við úrræðalistan. Það er alls konar þjónustu í boði. Þetta er öll starfsemi skólans inn í einu skjali. Og þið sjáu þetta auðvitað ekki, en ég hugsa við setjum þetta inn á heimasíðuna. Þetta er auðvitað ekkert leyndarmál, þetta má alveg vera þar. Þetta er í rauninni, þetta er allt námsframboð, þetta eru námsgreinarnar og hvað felst í þeim. Svo er þetta í rauninni stoðþjónustan, hvaða fagalega vinna innan stoðþjónustunar og hvaða þjónustu þeir veita. Svo er þetta einstök úrræði innan skólans, alls konar úrræði sem þær eru nefnd. Svo er þetta nemendaþjónustan, hverjir eru innan hennar og hvað gera þeir. Svo er þetta allir samstarfsaðilar okkar líka og hvað felst í samstarfinu. Teymi og svo framvegis. Þannig að það er mjög mikið inn í þessu skjali. Ég ætla ekki að vera að þreyta ykkur á þessu. En þegar við fórum að taka þetta saman, að þá kom eitt og annað í ljós. Fyrst fannst mér þetta tilgangslaust, já, ég er alveg verið búin. Og ég hugsaði svona, þetta er nú bara grunnþjónusta, við höfum ekkert verið að gera þetta. En það var svo gagnlegt að gera þetta og við lærðum heilmikið á því. Eins og til dæmis áttuðum við okkur á því að það væri mögulega fleiri en eitt teymi innan skólans að vinna bara svolítið sambærilega vinnu. Þannig við náðum að skerpa á ákveðnum hlutum. Ég komst að því að var þjónustu innan skóla sem ég vissi ekki af. Við erum að bjóða upp á alls kyns þjónustu sem ég vissi bara ekkert af. Og svo kannski það sem er enn og merkilegra að innan skólan starfa 170 starfsmenn með mjög dýrmætan bakgrunn og reynslu. Og hluti af þeim starfsmennum sem tók þátt í að gera þetta með mér fóru að velta því fyrir sér í framhaldinu hvort að þeir gætu mögulega nýtt sína þekking og krafta í aðeins víðara samhengi börnum til heilla. Þannig að það að gera þetta var til þess að við vorum svona svolítið að endurskoða og endurmeta í leiðinni. Og það er mjög dramatískur titill á þessari síðustu glæru, ég sé það núna. En lífinu er stundum líkt við fjallgöngu, það kemur í það minnsta fram í ansi mörgum lagatextum og það er í rauninni svo margt sem að getur komið upp á þessum framhaldsskóla árum og til þess að komast upp á fjallið eða yfir fjallið eða hvað við nú segjum, að þá þurfum við stundum stuðning og okkur þykir skólinn vera svo kjörinn vettvangur til þess að koma auga á þá nemendur sem að þurfast á stuðningi að halda. Og okkur þykir skólinn líka óháð skólastigum vera með kjörinn vettvangur til þess að vinna á snemmtækan hátt með börnum og ungmennum. Takk fyrir.
fyrir þetta, Halla. Næst er Sólveig Eyfeld Unnarsdóttir, sálfræðingur barna og unglinga hjá Heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu. Gjörðu svo vel. Já, ég sem sagt heiti Sólveig Eyfeld og er starfandi sálfræðingur á Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og ég sem sagt sinni börnum frá 0 til 18 ára. Og ég sem sagt að vinna á 2 heilsugæslum. Ég segi stundum svona í gríni, ég á heilsugæslunni í Mjódd og Efra-Breiðholti, þannig ég segi stundum svona, ég er Breiðholtið, af því ég sinni öllum börnum þar sem koma. Ég er búin að vera að vinna á heilsugæslunni síðan 2021 og hef komið svolítið mikið að farsældarvinnunni. Ég er svolítið bara svona, finnst þetta svo geggjað, af því að ég er svona prósamvinna, þú veist, vil að allir vinni saman og af því að við erum öll með hagsmuni barnanna að leiðarljósi og það er það sem skiptir máli. Ég ætla svona að renna stutt yfir svona praktískt bara heilsugæsluna en svo ætla ég bara að segja ykkur frá svolítið dæmi frá máli sem ég hef komið svolítið mikið að. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins eru 15 talsins og landsvísu eru náttúrulega miklu fleiri. Ég ákvað að taka bara svolítið höfuðborgarsvæði, vera svolítið svona aðskilja landsbyggðina, afsakið. En tengiliðshlutverk heilsugæslunnar er í gegnum mæðravernd, ung- og smábarnavernd. Þannig að þetta er alveg svolítið stuttur tími sem að heilsugæslan er með hana en samt alveg krítískur tími líka. Og sem sagt, mæðra, ung- og smábarnavernd myndi ég, ef við horfum á stigskiptinguna, þá er það kannski þessi grunnþjónusta og svo er sálfræði þjónustan í rauninni á fyrsta stigið. En við erum samt öll að vinna á heilsugæslu í svona þar sem að allir geta sótt heilbrigðisþjónustu. Og heilsugæslan er náttúrulega ennþá svolítið að fóta sig áfram í þessu hlutverki. Þetta er svolítið svona að mörgu að huga þarna, lagalega séð og svona bara varandi verkferla og annað. En svona allir starfsmenn geta náttúrulega komið að farsældinni eins og hefur margoft komið fram hérna í dag. Og ég sem sálfræðingur barna og unglinga hef komið að samþættum málum og meðal annars líka sótt samþættingu, þú veist, og senda svo áfram til tengilegar skóla. Og það er svolítið gaman svona því að, eins og ég segi, maður er svona endalaust að tuða þetta, þú veist, bara hei, hérna farsældin, og allir bara, alveg hérna, sko. En þetta er að skila sér, ég meina nýlega kom læknir og einmitt bara heyrðu hérna með farsældina, býtu hvar hérna, ég fekk hérna til mig barn og það er í grunnskóla, hvar er aftur tengiliðurinn? Og þá getur það bara í skólanum, það er alltaf í skólanum, nema að sé ekki í skóla og undir 5 ára, eða þið veitir. Og það bara, já, ok. Og þá gat læknirinn farið bara og komið því í farveg, sem var bara geggjað. Þannig að ég er að vonast þess að þetta verður svona aðeins meira mainstream, þú veist, hjá þeim að þetta fara alltaf að koma. Og svo náttúrulega er svolítið með heilsugæsluna sem hefur ekki farið fram hjá neinum að heilsugæslan er svolítið föst í þessum akút fasa sem að hún ætti í raun og veru ekki að vera. Þú veist, í mannin í gamla daga þá kannski koma bara til heimilislæknis og hann þekkti líkuði sko langum og langa aðskili. Þú veist, hann bara þekkti alla fjölskyldu söguna en það hefur verið svolítið síðustu ára að heilsugæslan er einhvern veginn bara svolítið að keyra sig áfram. Þannig að það er stundum ekki mikið rými fyrir svona vinnu sem er samt svo mikilvæg af því að þetta er að skila sér. Það er alveg greinilegt. Ég ætla bara að vinda mér í dæmi. Ég ætla ekki að vera að læra mikið eitthvað svona. Ég vil bara taka eitthvað praktískt. Og þetta er þess dæmi 15 ára ungling, mikil vanlíðan og tilfinningavandi, erfiðleikar í félagslegum samskiptum, og mikil skólaforðun, svo voru líka óhjálplegar uppeldisaðferðir og samskiptavandi á heimili og grunur tauga- og þroskaraskanir og einkenni OCD, svona árátt og þráhyggju. Þannig að hann er alveg heilmikill vandi og flókin vandi. Og ég ætla svona bara að taka bara svona hvað hefur verið gert í þessu máli og í raun og veru barnið hefur farið í gegnum öll þjónustustig og er í raun og veru á öllum þjónustustigum núna. Þannig að það er í raun og veru, sem maður segir, þú veist, málið er ekki stigskipt þannig, þú veist, eða þjónustan.
og tengiliðurinn var til að byrja með staðsettur í grunnskólanum og kannski gott að taka fram að þetta ekki eitthvað sem allt í gangi á sama tíma. Þetta er í rauninni sem hefur komið inn og sumt kannski búið og svo kannski eitthvað annað að koma inn. Þannig að þetta er ekki úrræði sem eru öll í gangi. En skólinn hefur til dæmis unnið með aðlögun á námsefni og stundaskrá og aukinn stuðning í námi og einmitt meðal annars tekið burtu kröfur heimanám af því það var mjög íþykjandi. Starfsmenn skóla hafa meðal annars líka sótt unglinginn heim 2 í viku til að hjálpa, til að reyna að koma. Og heimilislæknir, það var ákveðið að prófa svona SSRI-lyfjagjöf sem bara kvíða- og þunglyndislyf til að minnka árótt og þráhyggjueinkenni. Það var svolítið að vanda miklum vanda á heimili. Síðan kem ég sálfræðingur á heilsugæslu, ég hef verið með viðtalsmeðferð og unnið með alls konar þar, líðan, hugsanir, árótt og þráhyggjuna og grunnþarfir eins og svefn og mataræði. Okkur sálfræðingum er ekkert óviðkomandi, það er alveg svoleiðis, við skiptum okkur á öllu. Og ég vísaði líka í ráðgjafar- og meðferðarteymi mjög fljótlega upp á geðheilsumiðstöð barna af því að það var ljóst eiginlega bara upp að þetta mál þurfti meira. En einmitt til að þjónustan félli kannski ekki niður þá hefur verið að sinna barninu og einmitt málið er að fara upp í þetta teymi. Og þar eru svona meiri, þar iðjuþjálfi, fjölskylduráðgjafi og svona meiri þjónusta heldur en ég get boðið á heilsugæslu. Eitthvað svona eitt lítið eyland á heilsugæslunni. Ég vísaði líka til félagsráðgjafa og stöð, við erum það heppin að það er sem bara gaman að segja frá þér að koma alltaf fleiri og fleiri félagsráðgjafar inn á heilsugæsluna sem er bara frábært. Þannig að ég vísaði foreldri til félagsráðgjafa bara til að athuga með aukinn stuðning fyrir foreldrið af því að þetta er náttúrulega gríðarlega krefjandi líka fyrir foreldra að vera að mæta á fundi og alls konar. Og einmitt skoða með umönnunargreiðslur og fleira út af þessum grunum taugaþroskaraskanir. Og síðan hafði ég aðra aðila með, að viðkomandi fór á PÍRS námskeið líka í millitíðinni. Þannig að þetta er svona, þetta er yfir svolítið langan tíma og alls ekki í gangi allt í einu. Heldur studdi hvort og annað. Félagsþjónustan, hún var á ákveðnu tímapunkti með uppeldisráðgjöf út af samskiptavandinn á heimili og sótti líka svona unglingasmiðju sem styður þá við félagsfærni fyrir unglinginn og gerði frumgreiningu og félagsráðgjafi fyrir ungling sem situr í stuðningsteymi og gerði þá tilvísun út frá frumgreiningu í frekara mat hjá geðheilsumiðstöð. Málið fór allalega upp í málstjórn og er þar núna og það er þetta stuðningsteymi í kringum barnið og bara við hittumst reglulega og bara farið yfir úrræði og barnið með í því og barnavernd var með svolítið stuðningu foreldri í formi uppeldisráðgjafar og bara foreldrafræðslu og sóttu forgang í greiningu til að koma því sem fyrst og auðvitað hélt utan allt eins og málstjórinn gerir. Og þau eru þá með meðferðaráætlun og hún er ennþá virk og hún er í stöðugri uppfærslu. Það er bara metið eftir hvert fund. Og eins og þetta er svona dæmi þar sem hefur gengið vel, auðvitað eru líka alveg dæmi þar sem hefur gengið kannski pínu brösulega. En mér finnst þetta að vera svo mikill ávinningur að geta unnið svona saman af því að ég get þá bara einbeitt mér svolítið af einum bita í púslinu á meðan einhver annar er að einbeita sér að öðrum hluta. Þannig að þá erum við ekki að svona vasast í hjá hvort öðru, og kannski ég er að leiðbeina eitthvað og svo leiðbeina einhver annar á móti. Og svo berum við saman bara, erum við ekki öll að stefna í rétta átt. Hérna er svona annað óformlegt dæmi sem ég fékk úr ung- og smábarnavernd eða meðgönguvernd og svona, það er fjölskylda af erlendum uppruna, barnmörg og móðirin á von á sér og hér er til dæmis ekki samþætting af því að það eru ekki áhyggjur per se á ófæddu barni
en hins vegar spurning hvort að þetta muni bara út af fjölskylduaðstæðum, barnmörg fjölskylda, það eru börn í fjölskyldunni í samþættingu nú þegar, þannig að þetta eitthvað svona sem að við erum kannski með svona að fylgjast með. Þetta ekki eitthvað sem að bara, nei, það allt í lagi þarna, heldur þetta svona, ok, fylgjum svolítið með, hvernig þetta og auðvitað fá þau ákveðin stuðning þó sé ekki í samþættingu. Og maður svona, velti kannski fyrir sig hvort það þyrfti að vera bara svona fjölskyldusamþætting. Sérstaklega það eru svona mörg börn í staðan fyrir að þurfa að sækja fyrir hvert og eitt barn, að það væri bara, ok, hér erum við bara með fjölskyldu í þessum aðstæðum, getum við stutt vel við þau. Ok. Og svona helstu áskoranir sem ég hef rekið mig á í mínu starfi að stundum getur tekið tíma og verið erfitt að koma málum í farveg. Til dæmis bara, eins og ég sagði áðan, vegna manneklu, álags og eða starfsmannabreytinga. Stundum maður kannski komið með einhverja kontaktdal og svo hann allt í einu bara hættur eða fara í barneignarleyfi, bara eins og það gengur og gerist. Og þá þarf maður svona, ég þarf að finna hérna nýja leið. Þannig að það getur stundum tekið svolítið tíma. Og einmitt líka bara mismunandi eftir stofnunum, hvernig gengur að ná í aðila, af því að það þannig að fólk getur skráð sig á hvaða heilsugæslu sem Ég til dæmis alveg með nokkra skjólstæðinga sem eru skráðir á heilsugæslu í Breiðholti en búa í Hafnarfirði. Ég líka með skjólstæðinga sem eru skráðir á heilsugæslunni hjá okkur sem að búa út í Keflavík. Þannig að það getur stundum verið svolítið svona púsluspil að fatta, mann eftir svona einu dæmi þar sem að ég held ég væri að hringi í svona eins og velferðarsvið hjá Hafnarfirði en ég lenti í einhverju áhaldageymslu. Það var mjög vandræðilegt, ég bara það þýðir ekkert að reyna að tala við ykkur þetta. Þau eru bara eitthvað, nei, ef þið vantar skóflu, já, fínt, þá getur við reddað í, þannig að stundum þá maður svona aðeins að reka maður sig aðeins á þetta, en allt leysanlegt. Og ávinningurinn af farsældinni sem ég held að sé bara strax farin að skila sér, ég sé til dæmis bara mun á blessaða biðlistanum sem alltaf verið að tala að þegar ég byrjaði 2021 þá var ég stundum að fá mál, eitthvað svona barninu leið illa, kvíði, eitthvað svona, svo þegar maður fór aðeins að kafa ofan í og það bara, mér liði bara eitthvað illa í skólanum og maður bara, hvað í gangi í skólanum? Ég skil bara ekki hvað ég var að gera, ég skil ekki námsefni og maður bara, heyrðu, eru þið búin að prófa að tala við skólann, kennarann, deildarstjóra og þeir bara, nei, það ekki dottið í huga að heyri kennaranum. Og maður bara svona, heyrðu, fariði og ræði við kennarann og sjáu hvort sé ekki hægt að fá eitthvað stuðning eða eitthvað svona tímabundi til að hjálpa. Og þá var oft máli bara leyst. Og svona mál náttúrulega eiga bara ekkert heima hjá sálfræðingi og heilsugæslu. Þau eru bara heima einmitt í skólanum þar sem málin eru leyst. Þessi mál eru nánast horfin í dag á biðlistanum hjá mér. Og fyrir vikið fær maður kannski aðeins þyngri mál, enda svolítið fær maður bara alla súpuna á heilsugæslunni. Það svolítið þannig, maður sérfræðingur í öllu og engu, það eiginlega þannig. En samt viðeigandi mál sem eiga algjörlega kannski heima hjá okkur eða jafnvel hærra. Og þá jafnvel einmitt fer maður í það að koma þeim í farveg, maður verður svolítið svona umferðarstjóri á köflum. Og sem sagt, ég líka svona teymistjóri í fjölskylduteymi þar sem að barnaverndin, BUGL, félagsþjónustan og heilsugæslan koma saman einu sinni í mánuði. Það hefur líka mjög mikið breyst þegar ég byrjaði, voru 4 til 6 mál á hverjum fundi þar sem maður þurfti að koma í farveg. Nú bara mjög oft að koma fyrir að við þurfum að fella niður fundi eða kannski bara svona 1 mál og þá oft komið fullt í gang. Þannig að þetta klárlega að skila árangri. Og ég held eftir nokkur ár, eins og ég held að vonin hjá þér, Páll, sé að ég man alltaf eftir einhverju farsældarúti sem ég fór á hjá þér að við viljum fækka málunum upp á 3. stig, það eru dýrustu úrræðin. Þannig að þetta byrjað að skilja árangri. Þannig að ég bara hlakka til að sjá hvað verður eftir 1-2 ár. Þá kannski verður við bara komið með þetta. Og bara takk fyrir mig.
Takk fyrir þetta, Sólveig. Næst ætla ég að beða Þorleif K.R. Níelsson, nýr verkefnastjóri svæðisbundins farsældarráðs á Norðurlandi eystra. Gjörðu svo vel. Komið öll sæl og blessuð. Býtum við, hvað gerist? Er ég að fara tilbaka? Frábært. Þannig, heyriði, já, ég heiti Þorleifur og sem sagt kem að norðan og sem sagt kannski bara byrja mína sögu á því að þakka Páli kærlega fyrir að ég standi hér í dag. Ég sem sagt byrjaði 1. desember í þessu starfi og ég svona kannski sem margir hér sem sagt svona dálítið bara með autt skrifborð fyrir fram á mig og þarf að finna út úr því hvað ég þarf að gera og við hérna sem við förum í þetta góða starf. Ég ætla ekki að orðlengja þetta nema ég hef svona aðeins verið að velta því fyrir mér undanfari bara hver ég og hvert ég að fara í þessu nýja starfi varðar farsældarráðin sem vonandi komast á koppinn einn góð veðurdaginn. En get þó sagt það að ég hef komið víða við, bæði í félagsþjónustu, barnavernd, hjá sýslumanni og starfa sjálfstætt og svo framvegis. Þannig ég þykist eitthvað vita um hennar bransa. Ég veit ekki allt. Nú, af því að ég samt veit ekki allt og stundum veit maður ótrúlega lítið þegar maður fer að kafa í hausinu sjálfum sér, þá bara varpa ég þessu nú upp til þess að hafa þetta smá skemmtilegt. Þið vitu hvað farsælt barna og þið eru meiri sérfræðingar því en ég. En ég veit ekki, svona til að einfalda þetta í einni setningu, þá hugsaði ég með mér, þetta ekki bara þetta gamla góða, hvað barninu fyrir bestu og engin maður eyland. Nú, ég farin að feta mig inn á þá vafasömu slóð að eiga samtöl við ChatGPT og ég spurði það góða apparat hvað þetta og þetta er svona bara stikkorðið í því samtali, við skulum orða það þannig. Nú, hvað erum við að fara að gera, þessi verkefnastjórar sem eigum að sjá farsældarráðin sem sagt og þá erum við að tala svæðisbundin farsældarráð. Við verðum 8 að ég held hér á landinu sem að sinnum þessu hlutverki, kemur aðeins meira inn á það eftir. En við sem sagt eigum að vinna eftir, eða svona það verður okkar akkeri, það 5. greinin í þessum farsældarlögum. Og ég les þetta bara örstutt fyrir ykkur. 5. greinin segir sem svo, sveitarfélag skipar svæðisbundin farsældarráð sem vettvangur fyrir svæðisbundið samráð farsæld barna. Þar eiga fulltrúar svæðisbundinna þjónustuveitenda á vegum ríkis og sveitarfélaga. Ráðið skal hafa samráð við fulltrúar notenda á viðkomandi svæði. Nú, svæðisbundið farsældarráð, þau skulu vinna að áætlun svæðisbundna forgangsröðun, aðgerða og farsældar barna til 4 ára sem tekur mið af, haldið ykkur fast, þingsályktun farsæld barna og framkvæmdar áætlun ríkisins og niðurstöðu farsældarþings. Þetta nú ekkert smá. Ég svona undirstreka þetta hérna aðeins okkur til gamans að þessi lagagrein kveður líka það að sveitarfélög vinna skýrslur framvindu áætlana svæðisbundna forgangsröðun, aðgerða á 2 ára fresti. Áætlanir og skýrslur samkvæmt þessu skulu sendast til Gæða- og eftirlitsstofnunar velferðarmála. Og þetta ekki lítið verkefni og nú spurning hvernig á að fara að því. Nú, þetta staðan á okkar ráðningum í mínum góða hópi og Bára Daðadóttir á Vesturlandinu frumkvöld. Bára, ertu einhvers staðar? Þarna, Bára, og ég var ráðin kom til starfa 1. desember á Norðurlandi vestra. Nú, ég ætla ekki að telja þetta kannski allt upp, en Nína Hrönn, ertu hérna einhvers staðar? Já, þarna hún, það þorir enginn að standa upp. Hún á Austurlandi og svo koma þær þarna stöllurnar koll á kolli núna í febrúar og ég var að fá þær brjótandi fréttir í morgun að það búið ráð á Suðurnesjum. En nú man ég náttúrulega ekkert nafn á viðkomandi. En það kemur í loftið. Hjördís Ásta. Akkur. Þakka þér fyrir. Hjördís Eva Þórðardóttir. Akkur, ert þú nokkuð hér? Nei. En ég hlakka til samstarfsins. Og á Suðurlandi þetta allt saman í ferli eins og maður segir.
Nú við erum vistuð hjá þessum landshlutafélögum sveitarfélaga. Það er að segja að þið sjáu þetta stefið í þessu. Við erum hjá þessum samtökum sveitarfélaga á hverju svæði fyrir sig. Og svo mörg voru þau orð. En ég velti þessu aðeins fyrir mér, sko, hvert er ég komin og hvað er ég að fara að gera? Og þetta var nú fyrst og fremst spurning sem ég fekk sjálfur, varðandi sjálfum mig, hvað ertu að vilja upp á dekk hér? En ég fæ einungis góð viðbrögð í þeim samtölum sem ég hef átt í þessum upphafssporum mínum og það er eðlilega spurt hverju eiga þessi verkefnastjórar farsældar eða farsældaráðanna að koma til leiðar og ég veit ekki, það er kannski eitthvað kynslóðabili því hvort þið munið eftir honum Indriða í Fóstbræðunum. Hversu margir munið eftir honum? Jæja, það er Slattarsalnum. Á ég að gera það? Hann spurði þessara góðu spurningu. Og nú, jæja, frábært, þú sér það bara þetta vinur. Þeir svona fengið þetta til mín. En þetta er nú ekki alveg svona einfalt. Verkefnastjóri, hann getur verið svona samhæfingar og umsýsluaðili, sá sem leggur vörðurnar á leiðinni, þannig sé ég það fyrir mér. Stefnumörkun og þær afurðir sem koma frá farsældaráðinu verða á forræði þeirra sem sitja mun í ráðinu. Og bara svona til að nefna það, sko, þá verður við verkefnastjórarnir ekki, við erum ekki inn í ráðinu, við erum starfsmenn ráðsins. Nú, hvað gerist nú? Já, einmitt. Ýmsir áhugaverðir punktar frá frumkvöðlunum sem ég hef átt samtal við og mér hefur þótt svo gagnlegt og allavega fyrir mig að því ég kem svona dálítið seint inn í partíið, sko, farsældarpartíið, að þá hefur mér þótt svo frábært að tala við allt þetta góða fólk sem þetta allt saman og fær svona aðeins tilfinninguna í puttana þetta allt saman. En það er auðvitað, ég meina við komst ekki hjá því nefna það að það er svona áhyggjur að viðbótar álagi vegna farsældar. Minni sveitarfélög hafa minna rými til að bæta þessu við. Eitthvað af fagfólki, þar með ég er sekur það, léti sig dreyma að farsældinni fylgdi fleiri og fjölbreyttir úrræði. Hvernig á að skrá farsældinni í kerfunum og milli kerfa svo að fagfólki sem koma að viðkomandi máli viti að það er farsæld og þar var til dæmis nefnt á Heilsugæslunni á Akureyri eða Heilbrigðisstofnun Norðurlands eins og heitinu núna. Hvernig getur læknirinn mitt í bráðatímanum vita það að þetta barn er í farsæld sem hann er að þjónusta og svo framvegis, bara lítið dæmi. Nú, þvælist trúnaðurinn fyrir. Ég bara leyfi þessari spurningu að liggja hérna í loftinu. Ég ætla ekki að taka svarinu já eða nei, en svona, ég fekk þetta aðeins í kollinn. Er þetta allstaðar unnið eins í raun og veru, voru einhverjur að spyrja að? Nú, einn góður félagi, hann sagði æskilegt þessi til reglugerð svæðisbundnu farsældaráðin. Allt góður að gilda spurningar og fínir punktar. En frumkvöðlarnir segja áfram gakk og eru þið ekki bara sammála mér í því? Farsældin á þetta eftir að slípast betur til. Það er lengri tíma til að þróast og þroskast. Það eru fjölmörg tækifæri inn í verklagi, allt sem hefur verið nefnt hér, jákvæð upplifun foreldra, aukið traust á kerfinu, gott er allir. Og hvað hefur við að segja? Hver eru þessi allir? Verða komin með þessa hugsun og þetta vinnulag og athygli á barni og þarfir þess. Þetta sögðu frumkvöðlarnir við mig sem ég er búin að eiga samtöl við. En hvernig á þetta barn að vera sem að við köllum svæðisbundið farsældaráð og svona sem að við komum hér að, verkefnastjórarnir. Nú það er auðvitað ekki til einn uppskrift af umfangi farsældaráða og hvaða ráðið vera stórt og nú er þetta bara allt svona, ég var nú að reyna íslenska orðið brainstorming hérna í flugvélni á leiðinni suður og fekk bara mjög vond orð upp í hugan en þið vitið punktið. Þetta eru bara svoleiðis, þetta er bara svona spurningar sem að við veltum hérna út í loftið. Og hvað á ráðið vera stórt? 5, 10, 20 manna, bara svona dæmi sem tekið. Hversu ofta á að funda? Hverjir hafa áhuga á því að sitja í ráðinu? Sitja einhverjir í umboði annarra, til dæmis stærri þjónustuaðilar fyrir hönd þeirra minni, nú eða ekki? Hafa einhverjir ekki áhuga á því að taka þátt í þessu?
og hvernig á að sætta ólíka hagsmuni og sjónarmið. Ég hef reynt að horfa á þetta með því hugafæri allavega núna í fyrstu skrefunum mínum að horfa á þetta svona, hvar liggja tækifærin í tengslu svæðisbundnu farsældaráði. Og þá er þetta nú sagt með þeim fyrirvara að þetta getur allt saman breyst, en mér finnst einhvern veginn þessi ráð að ég sjá skóginn fyrir trjánum og horfa handan sjóndeildarhringsins. Sjá þetta einhvern veginn aðeins að ofan, ef við getum orðað þessi svo. Nú, ég get ekki komist hjá því að nefna orð Ásmundar og þau enduróma einhvern veginn í mínum kolli, ég veit ekki með ykkur. Brjóta niður múra, byggja brýr, milli ólíkra fagaðila og krefjast, og kerfa á hverju svæði fyrir sig. Nú, auðvitað þetta líka, raddir sem flestra hagaðila heyrist. Og þetta getur verið vettvangur til að skiptast á skoðunum, fá speglun á umræðuefni hverju sinni. Og þetta getur líka verið vettvangur sem að rúmar ólíka sýn, menn við þurfum ekki öll að vera sammála alltaf. Og bara þetta það skapist sameiginlegur skilningur það hver markmiðin eru með farsældinni, þó að leiðin endamarkinu geti verið mismunandi hverjum stað fyrir sig. Ég bara tók stöðuna hjá mér núna og ég ætla ekki að þreyta ykkur með að telja þetta allt saman upp, en ég er búin að tala við aðilana í hringnum, eiga fyrsta samtal skulum við segja, og svo er ég með það í kollinum að tala við hina aðilana sem ég er ekki búin að komast yfir að hitta, og það getur vel verið að fleiri aðilar komast á þennan lista hjá mér og okkur sem erum í þessu brölti. Nú, þessu fyrir alveg að ljúka hjá mér og þá er kannski ágætt að nefna það líka að það má kannski hugsa sér það að það þurfi að vera aðra raddir en ég var að telja upp á fyrri glæðurinni, og hverjir eiga til dæmis að vera fulltrúar barna inn í svona ráði, af því allt snýst þetta um börnin í enda dagsins. Og þá má kannski hugsa sér það að ungmennaþingin á hverju svæði fyrir sig geti verið rödd barnanna þarna inn, en aftur, sagt með fyrirvara, fulltrúar fjölmenningar, mér var nú bent góðfúslega á það daginn, kannski þarf ekki að vera neitt fulltrúar fjölmenningar, því þau eru bara við og við erum þau, en það eru til fjölmenningaráð víða. Nú, fulltrúar sjálfstætt starfandi sérfræðinga, af því ég hef nú stundum verið að brölta sem slíkur, að eiga þeir að hafa hann rödd inn, velti því bara hér upp, og aðra raddir, og þá hverjar. Nú, ég sé að ég er komin hérna 1 mínútu fram yfir, þannig ég bara skelli mér hér í síðustu glæruna, og þessa mynd fann ég einhvers staðar gamlar myndir frá Akureyri. Mér finnst hún bara, hún er gömul en hún á alveg við enn þetta í dag. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Þorleifur. Næst ætla ég að fá síðasta erindi fyrir kaffi. Vigdís Jónsdóttir og Kristín Björg eru klóþér, málstjórar farsældarþjónustu barna hjá Akraneskaupstað. Gjörið svo vel. Jú, komið sæl. Takk fyrir bara flottan dag og skemmtileg erindi. Við heitum Vigdís og Kristel og erum málstjórar í farsældarþjónustu barna. Við komum frá Akranesi og þið hafi nú þegar heyrt hvernig frá því fyrir dag að við vorum frumkvöðla sveitafélag og hvernig innleggi fór fram. Sumt var bara alveg grillað á meðan annað gekk bara nokkuð vel. Þetta var smá svona eins og við erum með ungabarn fyrst, þetta var svo brothætt, alveg yfir í bara terrible 2, bara hvað er að gerast hérna? En svo bara fór að ganga betur og bara barnið okkar er að þroskast og dafna vel, þannig að gengur vel. En að innleiða svona stórt verkefni krefst samstarfs margra aðila eins og þið þekkið öll. En við höfum bara verið ótrúlega lukkuleg með allt okkar fólk og bara þjónustu veitendur barna upp á Skaga. Þannig að það hefur bara verið bara dásanlegt. En við Kristel ætlum svona að fara yfir þáttöku barna og ungmenna og taka dæmi hvernig svona rödd barna hefur fengið hljómgrunn og árangur af slíkri nálgun. En hjá Akraneskaupstað var tekin svona meðvituð ákvörðun að flétta saman 2 stór verkefni, farsældina annars vegar og barnvæna hins vegar.
Þetta var gert með að ráða verkefnastjóra sem var yfir báðum verkefnum. Við innleiðinguna þá nýttum við okkur handbók barnvæna sem bara nýttist ekki síður sem svona handbók fyrir farsældina á sama tíma. Því eins og þið þekki líka þá fylgdi ekki handbók á þeim tíma með farsældinni. En þaðan kom líka hugmynd að stofna stýrihóp varðandi farsældina líkt og gert til barnvæna og þannig fengum við bara svona fleiri aðila með okkur bara strax frá fyrsta degi að borðinu. Við fórum auðvitað í fræðslu, þar sem við splæstum þessu aftur saman, þú veist, við vorum bara að vinna þetta mjög þétt saman. Og eins og Sólveig nefndi í morgun, við vorum eiginlega orðnar hálf leiðar á sjálfum okkur, við vorum alltaf eitthvað að tala þetta, en ég held að það hafi skilað þessum árangri sem við sjáum í dag. Ekki bara okkur að þakka, heldur bara því að voru allir tilbúnir að vera með. Tæknilegur örðuleikar. Já, ertu í ruglinu? Ég er í ruglinu. Við kem ég ekki textan minn. Já, Freyja mín, hjálp. Vill fá næsta punkt? Ég ætlaði að fá punkt. Næstu glæru eða næsta Nei, næsta næsta punkt? punkt. Bara. Hérna. Nei, punktarnir skilur koma ekki inn á. Svona, hvað gerir Sko, hvað gerir? Ítti bara svona á þennan. Já. Prófið það. Svona. Nei, allir sultuslagi hér. En eins og ég sagði, þá var bara tekin meðvituð ákvörðun að flétta saman þessi 2 stóru innleiðingarverkefni. Og þannig að það bara gekk ótrúlega vel og var bara ótrúlega skemmtilegt. Við mælum eiginlega bara með því. En með því að vinna verkefnin svona saman og samtvinna þau var markmið bara að efla skilning og vitund allra sem starfa með í þágu barna og fjölskyldna og skapa í rauninni svona barnamiðaða farsældarþjónustu. Náttúrulega ótrúlega mikilvægt að nefna það að bara það er ótrúlega mikilvægt að hlusta á raddir barna og ungmenna og stuðla að jöfnum tækifærum og þátttöku allra barna og ungmenna. En aftur í handbókinum barnvæna er einmitt farið yfir og við vitum þetta öll að börn eiga rétt á að tjá sig sína eigin mál. Markmiðið frá upphafi var einnig að gera innleiðingu beggja verkefna sameiginlegu samstarfsverkefni. Þetta var verkefni okkar allra, hvort sem þú starfaðir á velferðarsviði, menntasviði, öðrum sviðum, leik, grunn, framhaldsskóla, við vorum öll saman í þessu. Ég ætla aðeins að kynna fyrir ykkur framkvæmdina á barna- og ungmennaþingi sem haldið hefur verið á Akranesi til fjöldra ára sem er undirbúningur fyrir bæjarstjórnarfund unga fólksins. Þetta er dæmi það hvernig raddir barna fá að njóta sín og verkefni sem við erum virkilega stolt af. Breyting varð á með tilkomu farsældarlagana þar sem meiri áhersla var á þátttöku og undirbúning barna og barnasáttmálinn kynntur. Undirbúningur fyrir þingið var hluti af námskrá grunnskólana á Akranesi í 5. til 10. bekk. Á Akranesi eru 2 grunnskólar, Grundarskóli og Brekkubæjarskóli. Þingið var 2 dagar en er nú orðið 3 dagar þar sem að rödd barna og börn hafa sóst í meira mæli að taka þátt. Ungmennaráð og nemendur úr Fjölbrautaskóla Vesturlands á Akranesi taka þátt í þinginu og eru í hlutverkum borðstjóra og ritara. Á þinginu 2022 voru þær breytingar meðal annars gerðar að börn fengu tækifæri til að undirbúa sig fyrir þingið og fengu upplýsingar hvað yrði rætt á þinginu. Gaman að segja frá því að til dæmis í 7. bekk á öllu Akranesi þá buðu sig allir fram. Það vildu allir taka þátt og það varð hlutkesti úr. Börnin mættu síðan á þingið sem fulltrúar síns bekkjar sem var mikilvæg breyting og greinilegt að mikill undirbúningur fór fram í skólanum. Og umræður sem skipta náttúrulega mjög miklu máli. Einnig breyttu við því að fullorðna fólki það bakkaði frá þinginu og hélt sig til hlés en var þó til staðar. Ungmennaráð og ungmenn úr Fjölbrautaskólanum tóku að sér stjórnina og voru bæði umræðustjórar og ritarar ásamt því að vera þáttakendur. Við nýttum þennan vettvang einnig til að kynna börnum fyrir farsældinni og hugtök eins og tengiliður málstjóri. Hvað er það og hvað felst í því? Þessar nýju áherslur hafa orðið til þess að dagsetningar fyrir þingið eru festar á vorin
og hefst á undirbúningur strax að hausti og hafa þá börn og ungmenni áhrif á þema þingsins og framkvæmd þess. Svo náttúrulega mikilvægt að allir hafi gaman á þinginu og hver og einn fá að njóta sín, hafi rödd og fá að tjá sig, segja sína skoðanir, en allra mikilvægast þó að fá karamellusnúð úr Kallabakari. Okkur langar að sýna ykkur bara hérna, þetta stólin glæra sem börnin fengu, þar sem er útskýrt fyrir þeim hvernig svona þing virkar og þið sjáu bara hérna, þetta byrjar í nemendaráðum í skólunum. Hér sjáum við dæmi 5. og 7. bekk á Akranesi. Þar er rætt saman í árgangum eða bekkjum. Umræðurnar fara á barnaþingið og þann ungmennaráður fer með það á bæjarstjórnarfund unga fólksins. En af því að Kristel nefndi karmelusnúðin og Kallabakari, ekki Kallabakari, sumir halda að þetta heiti Kallabakari á Akranesi, Kallabakari, þá má heldur ekki gleyma mikilvægi Dominos-pitsunar á svona dögum. Skiptir miklu máli. Okkur langar að sýna ykkur líka bara dæmi umræður sem hafa komið fram á svona barnaþingi og hafa svo komið til framkvæmda. Börn hafa bara talað að vantaði eitthvað svona rými fyrir hljómsveitaræfingar, opnun sundlaugarinnar hefur verið rædd nokkurt skeið, þar sem ungmenni þóttu opnunartíminn heldur og stuttur, og stækkun á Mikkahól, við kallum þetta Mikkahól upp á Skaga. Allt er þetta hugmyndir frá barnaþingi sem nú þegar er búið að framkvæma og þarna sjáu þið bara svart og hvítu að rödd er að skipta máli. Mig langaði síðan að fara aðeins yfir hvernig við höfum haft stuðningsteymin. Í farsældinni höfum við haft að markmið að hitta bæði börn, forsjáraaðila og teymi barns í skóla, hvort sem það er leik, grunn eða framhaldsskóli. Haldnir eru teymisfundir eins og við á. Teymisfundir og samsetning þeirra er eins ólíkir og þeir eru margir og það fer oft eftir skólastigum, þjónustuaðilum barnsins og fleiri þáttum. Okkar reynsla hérna sem málstjórar er svo að börn og ungmenni vilja hafa rödd og skoðanir á sínum málum. Við sjáum breytingu á síðan að farsældin byrjaði. Þau sem eldri eru oftar til í að koma og vera með á teymisfundum og vera virkir þátttekendur í sínu stuðningsteymi. Við vonumst að eftir því sem að farsældin festi sig meir í sessi að þá munum við sjá fleiri börn á öllum aldri taka virkari þátt í sínu stuðningsteymi. Rödd barna getur komist til skila með ólíkum leiðum, hvort sem það er í gegnum forsjáraaðila, starfsfólk skóla, tengilega eða málstjóra. Við leggjum áherslu á að rætt sé við börn og sjáum við dæmi þess að börn eru farin að óska eftir samtali fyrir teymisfundi til að koma rödd sinni á framfæri og fá þá að vera þáttakendur í einhverju mæli í sínu stuðningsteymi. Og mér langar bara til að segja ykkur frá einu svona litlu dæmi sem er samt alveg risadæmi. Að það er samstarf tengilega málstjórar og barns mjög gott. Og við settum okkur í upphafi núna í haust markmið, þar sem að markmiðið var í barnið hafði rödd í upphafi, segir frá því að hann vilja vera í samstarfi og barnið myndi vilja vera hluti af teyminu. Og í upphafi þá kom barnið skilaboðum til mín sem málstjóri og ég fer með það inn á teymisfund, en staðan í dag er svo að barnið mætir núna í upphafi fundar, segir frá því sem það vil ræða og leggur fyrir punkta, fer síðan út af fundi og við sem teymið sitjum eftir og förum yfir þessa punkta sem barnið kom með. Það sem að við settum okkur líka sem markmið sem teymi væri að barnið fengi leiðbeiningu yfir því sem að betur mætti fara, en líka stuðning og hrós fyrir það sem að hefur gert vel. Í lok skólaárs er markmið að barnið sitji allan fundinn og verði sem aðili með sína punkta og við hlustum á rödd þess. Og ég er alveg vissum að það muni nást. Herði, en bara svona að lokum þá viljum við bara taka undir með þeim stöllum frá því í morgun að þó innleggi sé búin að vera aftur á bóka áfram og út og suður að þá bara farsældin virkar. Og þetta er bara búin ótrúlega skemmtilegt ferðalag. Takk fyrir okkur.
Takk fyrir þetta og ekki síst takk fyrir tímajöfnunina. Mikið það er gaman að sjá. Herriði, það er komið kaffilé, korter sem við tökum hérna frammi. Ég ætla að biðja ykkur aftur að koma tímanlega tilbaka fyrir seinasta hlutan. Takk, takk.
Jæja, þeir sem eru frammi eða eru nálægt tengiliðir á milli kaffilésins og salarins. Við ætlum að fara að halda áfram. Það eru örfá erindi eftir. Leyfa svona síðustu aðilunum að koma inn. Berglind er svo harður dyraverður. Það er bara lokað þegar að... Jæja. Það láti svo vel enda stjórn leið að það heyrði svona að það er ekki að sussa lengi. Herri, takk fyrir þetta. Ég ætla að biðja Marju Líf og Sólbjört Ósk, ráðgjafi fósturteymi Barnaverndar Reykjavíkur, að koma upp í pontu og þær ætla að flytja erindi ávinningu farsældarlaga í barnavernd. Gjörið svo vel. Góðan daginn. Ég heiti Sólbjört og þetta er Marja og við erum ráðgjafar í fósturteymi og Barnaverndar Reykjavíkur. Í þessum fyrirlestri þá langar okkur að byrja á að segja ykkur aðeins frá Barnavernd Reykjavíkur, sýna ykkur skipurit og fara stuttlega yfir hlutverk hvers teymis. Síðan munum við fara yfir verklagið hjá okkur og hvernig það hefur breyst í samræmi við farsældarlögin. Reykjavíkurborg hefur unnið að innleiðingu farsældarlagana í gegnum verkefnið Betri borg fyrir börn. Samstarfssamningur milli velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs Reykjavíkurborgar frá 3. mars 2022 markar upphaf innleiðingar Betri borg fyrir börn í öll hverfi borgarinnar og nær einnig til þjónustu og nýsköpunarsviðs sem heldur utan gagnagrunn. Innleiðing hófst á fyrsta þjónustustigi árið 2023, annað fylgdi í kjölfarið og nú stendur yfir innleiðing á því þriðja. Eru þetta því mjög nýjir verkferlar sem við erum enn að tileinka okkur og þó að þetta séu verkferlar sem á að fylgja þá getur þetta alltaf komið fyrir eitthvað færi framhjá eða gleymist. Þannig við tökum vel á móti öllum ábendingum ef það gerist. Í lokin munum við fjalla það hvernig samþættingin hefur haft áhrif á málavinnslu í starfi okkar. Hér má sjá skipuritið okkar. Teymin hjá Barnavernd Reykjavíkur eru 5 talsins. Í teymunum starfa félagsráðgjafar og aðrir fagaðilar sem eru sérfræðingar í málefnum barna. Bráða- og viðbragðsteymi er fyrsti snertiflötur tilkynninga sem þarf að skoða strax. Þau eru með bráðavaktasíma þar sem viðbragðsaðilar eins og lögreglan geta náð í starfsmenn á dagvinnu tíma og sjá starfsmenn þar að hlaupa í útköll eins og til dæmis heimilisofbeldi. Í könnunar- og meðferðarteymi yngri barna fer fram könnun og meðferð í málum barna á aldrinum 0 til 12 ára og er auk þess unnið með mál þungaðra kvenna og veitt eftirfylgni þegar þörf krefur. Könnunar- og meðferðarteymi eldri barna sinnir sambærilegu hlutverki en í málum eldri barna og unglinga. Könnunar- og meðferðarteymi barna af erlendum uppruna sinnir málum barna af erlendum uppruna óháð aldri. Teymið hefur sérhæft sig í að vinna með fjölskyldum sem koma úr ólíkum menningarlegum bakgrunni og þurfa ofta styðjast við þjónustu túlks. Síðan er það fósturteymið þar sem við tvær störfum og förum við með málefni barna sem eru oftast vistuð
í varanlegu fóstri og fara foreldrar ekki lengur með forsjá barna sinna. Yfir hverju teymi er deildarstjóri og allar ákvarðanir eru teknar á meðferðarfundum hvers teymis fyrir sig og þar sitja sálfræðingar, lögfræðingar, eftirlitsaðilar og deildarfulltrúar. Með yfirstjórn fara framkvæmdastjóri og skrifstofustjóri sem samanskipa framkvæmdastjórn Barnaverndar Reykjavíkur. Samtals starfa því hjá Barnavernd Reykjavíkur ríflega 60 manns í 58 stöðugildum. Barnavernd hefur 7 daga til þess að vinna úr tilkynningu eftir að hún berst. Alla mánudaga situr skrifstofustjóri sem er með lögfræðimenntun ásamt deildarstjóra, bráða- og viðbragðsteymis og öðrum hvorum lögfræðingi okkar á úthlutunarfundi, þar sem farið er yfir allar tilkynningar sem hafa borist og þar er tekin ákvörðun það hvort mál þurfi að fara í könnun eða beint í meðferð. Könnun felur í sér að skoða þurfi máli betur en ekki er tímabært að meta hvort þörf sé á að máli fari í meðferð. Stundum fara mál þó beint í meðferð en það er í alvarlegum tilfellum eins og þegar grunur er ofbeldi af einhverju tagi. Breytingin sem eru orðið með farsaldalögunum er sú að nú hafa deildarstjórar okkar og stjórnendur fengið aðgang að málaskrá miðstöðva til að kanna hvort mál sé í samþættingu. Þannig að þegar tilkynning berst er byrjað á að skoða hvort búið sé að leita eftir aðstoð á miðstöð eða til dæmis nýta lausnarteymi til fulls. Ef tekin er ákvörðun að mál fari ekki í könnun en það liggja fyrir upplýsingar samþættingu er sent lokunarbréf á forsjáraðila og málstjóra farsaldar á miðstöð. Ef máli er ekki samþætt er sent lokunarbréf á forsjáraðila ásamt leiðbeiningum það hvernig hægt sé að óska eftir samþættingu. En ef það er tekin ákvörðun að mál fari í könnun og máli er samþætt, eru málstjórar farsaldar upplýstir og sameiginlega er metið hver aðkomar ákæfa barnaverndar verði á tímabili könnunar. Ef ekki er talin þörf á meðferð eftir könnun er máli lokað. Sé máli samþætt fær málstjóri farsaldar upplýsingar niðurstöðu barnaverndar. Afrita niðurstöðu er send til forsjáraðila og málstjóra. Áður mátti ekki upplýsa aðra aðila niðurstöðu máls. Og eins og við nefndum áðan líka að ef ekki er talin þörf á meðferð og máli er ekki samþætt er sent lokunarbréf á forsjáraðila ásamt leiðbeiningum það hvernig óska megi eftir samþættingu. Samkvæmt lögum höfum við ekki heimild til þess að upplýsa lokun máls eða niðurstöðu úthlutunarfundar nema máli sé samþætt. En ef niðurstaða könnunar leiðir í ljós að þörf sé á meðferð þá tekur ráðgjafi barnaverndar við málstjórn og upplýsir málstjóra farsaldar stöðu málsins. Breytt staða máls er síðan kynnt inn á fundi stuðningsteymis og málstjóri annars stigs heldur áfram í stuðningsteymi. Nú ætla Mari aðeins að taka við svo ég get andað. Eins og flesti vita þá er barnavernd 3. stigs þjónusta og þegar við flytjum mál tilbaka á annar stig og málið er samþætt berum við ábyrgð á að fylgja málinu eftir þar til að funda hefur verið með stuðningsteymi barnsins og málstjóri farsaldar tekur við. Við berum ábyrgð á að upplýsa alla aðila stuðningsteymis og afhendum bókun meðferðarfundar þar sem tekin var ákvörðun lokun máls að lokinni meðferðarvinnu. Sé samþætting ekki í gangi er bókun meðferðarfundar send á miðstöð með samþykki forsjáraðila. Við óskum eftir fundum með miðstöð ef þörf krefur með forsjáraðila. Þegar máli er lokað og fært á 1. stig, þá ber barnavernd ábyrgð á að fylgja málinu á 1. stig með símtali við tengilið. Þá er metið hvort þörf sé að halda áfram með fundi stuðningsteymi barnsins. Tengilið farsaldar í grunnskóla ber síðan ábyrgð á að upplýsa frístund og félagsmiðstöð eftir því sem við á. Þegar mál er ekki í samþættingu þarf ávallt að óska eftir samþykki forsjáraðila að skóli, frístundarheimili eða félagsmiðstöð fái afrit á lokunarbréfi. Hér er dæmi flæði máls frá 3. stigi niður á 2. stig. Er að ræða mál systkina sem hefur verið vist utan heimilis í alls 30 mánuði. Góð samvinna náðust í annað foreldri sem þar á meðal samþykkti samþættingu.
Eftir langt tímabil málavinnslu og viðeigandi stuðning var hægt að taka ákvörðun að systkinin færu aftur í umsjá foreldra síns og að loka ætti málinu hjá okkur. Annað barnið þarfnaðist mikil stuðnings vegna greininga sinna og var ljóst að fjölskyldan þarfnaðist áframhaldandi þjónustu. Málinu var fylgt eftir að ráðgjafa málsins hjá okkur og var fundað með stuðningsteymi barnsins og málstjóra farsaldar tók við. Allir aðilar stuðningsteymis voru upplýstir og var þeim afhent bókun meðferðarfundar þar sem tekin hefði verið ákvörðun lokun máls að lokinni meðferðarvinnu. En þarna sjáum við dæmi þar sem að kerfi fylgir barninu og ekki verður slitað þjónustu. Áður hefði við lokað málinu og hvatt foreldra í að leita á miðstöð en ekki mátt upplýsa neitt lokun máls. En markmið okkar alltaf að leitast eftir því að mál sé unnin á viðeigandi stigi. Þegar við vorum að leitast eftir reynslusögum á skrifstofunni samþætta þjónustu, þá urðum við varar að margir höfðu sömu sögu að segja. Ráðgjafar upplifa í mörgum tilfellum, þar sem að mál eru samþætt, að könnunartími styttri í málum sem hafa verið vel unnin á fyrsta og öðru stigi. Má þá nefna dæmi þar sem að ítarleg tilkynning barst frá málstjóra farsaldar bágar aðstæður systkina. Þegar málið var skoðað nánar kom í ljós að samþætting var til staðar og í samtali málstjóra farsaldar kom fram að allur stuðningur var fullreyndur bæði á fyrsta og öðru stigi. Með tilkynningunni fylgdi fjöldi gagna með góðum rökstuðningi fyrir því að fyrsta og annað stig var fullreynt. Þess vegna gátu við hafið meðferð strax án frekari könnunar og var meira að segja lagt til strax að börnin eru vistuð utan heimilis. Þetta dæmi mál sem var rosalega vel unnið á fyrsta og öðru stigi sem að einfalda okkar málavinnslu gríðarlega. Í samtali við samstarfsfólk þá kom líka fram að ráðgjafar barnaverndar upplifa skýrari hlutverkaskipti þegar búið að mynda stuðningsteymi. Þá eru núna fleiri aðilar í nærumhverfi barns virkjar til þátttöku og hlutverk hvers og eins eru betur skilgreind. Eins og við nefndum áðan þá eru við Sólbjört ráðgjafar í fósturteymi og fylgjum eftir málum barna sem eru flest í varanlegu fóstri. Það greinarmunur á því að vera í varanlegu fóstri og öðrum fósturvistunum. Þegar börn eru í varanlegu fóstri þá lúta þau ekki forsjá foreldra sinna, heldur þeirrar barnaverndar sem að vinnur mál þeirra í hverju sinni. Í mörgum tilfellum umönnun barna í varanlegu fóstri verulega krefjandi vegna þar áfalla sem að þau hafa orðið fyrir. Málavinnsla okkar á þann hátt að við höldum utanum og útvegum þann stuðning sem þörf á. Við mætum á fundi með þeim aðilum sem að koma okkar málum, veitum upplýsingar sem að foreldrar myndu vanalega gera. Við vinnum málið því náið með öllum stigum, með öllum kerfum og öllum stigum. Það algengt að börn séu með umfangsmikinn stuðning eins og stuðningsfulltrúi í skóla, í samtalsmeðferð hjá sálfræðing eða að fá annars konar fræðslu eða meðferð. Við erum í reglulegum samskiptum við fósturforeldra og tryggjum að þeim standi líka handleiðsla til boða. Þá veltum við fyrir okkur hvað samþætting felur í sér fyrir barn í varanlegu fóstri þar sem að það má í raun segja að starf okkar í fósturteyminu hefur verið með þeim hætti að samþætta þjónustu og sjá til þess að virkja stuðning í nærumhverfi barns. Í þeim tilfellum sem mikil vinnsla í málum barna í varanlegu fóstri þarf ekki að óska beint eftir samþættingu, heldur það okkar í fósturteyminu að meta hvort að máli fari í samþættingu þar sem að við förum með forsjá barnsins. Það sem okkur hefur þótt skemmtilegast máli í samþættingu að hlutverk barnsins verður líka fastmótaðra. Þar sem að samþættingi gerir ráð fyrir að barnið sé hluti eigin teymi. Börn og unglingar sérstaklega eru oft alveg með á nótunum að við fullorðna fólkið séum að hittast og ræða þeirra málefni og gaman að geta boðið þeim pláss við borðið. Þó að þau þiggi ekki boðið, þá höfum við líka beðið til dæmis kennara sem eru hluti af stuðningsteymi að ræða við barnið fyrir fund og kanna hvort að barnið hafi einhver skilaboð inn á fundinn. Þannig að við tökum þetta aðeins saman.
Þá hefur í stuttu máli helsti ávinningur farsældarlaganna verið sá að samþættingin hefur leyft okkur að upplýsa tengiliði, skóla eða málstjóra könnun, meðferð eða lokun máls, sem átti náttúrulega ekki áður. Áður lokuðum við málum og vonuðumst eftir því að foreldrar myndu sjálfur leita eftir aðstoð og miðstöð. Þannig í dag verður ekki sama slit á þjónustu sem tryggir betri upplýsingamiðlun og stuðning til fjölskyldna. Það sem starfsmenn upplifa einnig styttri könnunartími í málum sem hafa verið vel unnin á fyrsta og öðru stigi. Og síðan það þetta hlutverkaskiptin sem eru fastmótaðari og skýrari, þar á meðal fyrir barnið sjálft, sem fær nú tækifæri til þess að sitja á eigin stuðningsteymisfundi. Við höfum líka komist að því að ekki og margir aðilar ættu að sitja á fundi stuðningsteymis og ættu fundir aðeins að vera fyrir aðila sem hafa skýr hlutverk sem tengjast beinni þjónustu við barnið. Og þá má ekki gleyma starfsfólki úr frístunda og íþróttastarfi sem að í sumum tilfellum geta verið lykilaðilar í lífi barns. Síðan hefur upplýsingagjöfin verið snúin, en við höfum nú heimild í samþættum málum til þess að veita ríkari upplýsingar. En það hefur verið stór breyting fyrir okkar starfsfólk þar sem trúnaður hefur ávallt verið lykilatriði í vinnubrögðum. Þetta krefst þess að við þurfum að meta í hverju máli fyrir sig hvaða upplýsingar eiga heima á fundum stuðningsteymis og hvernig þær nýtast í gerð stuðningsáætlunar. En eins og fram hefur komið þá stendur innleiðing á 3. stigi enn yfir og við erum því bara rétt að byrja á þessari vegferð. Við erum enn að læra og hellingur sem eftir að mótast betur. Hjá okkur hefur verið mikið rætt þörf fyrir sameiginlegan gagnagrunn til þess að deila upplýsingum og fylgjast með stöðu mála. Og síðan getur líka verið flókið að veita 3. stigs þjónustu þar sem mikill skortur úrræðum fyrir börn með fjölþættan vanda. Álagið í störfum okkar allra getur verið þungt og ný verklag og breytingar geta á köflum virkað yfirþyrmandi. En þrátt fyrir þessar áskoranir það upplifun okkar hjá Barnavernd Reykjavíkur að hlutverk allra aðila séu skýrari og að með nýju verklagi og skýrari ferlum getum við öll stuðlað að farsælli lífi barna. Takk fyrir okkur. Takk fyrir þetta. Næst ætla ég að biðja Jóhönnu Lilju Birgisdóttur, framkvæmdastýru þjónustu teymis Grindvíkinga að koma hér í ponti. Svel. Góðan dag. Ég ætlaði kannski að útskýra aðeins þá framkvæmdastýra þjónustu teymis Grindvíkinga, en það í raun og veru teymi sem var sett á laggir bara í júní síðastliðnum, það sem til þess að stuðla að bara farsæld Grindvíkinga eftir þær hamfarir sem hafa þar gengið á. Og við kannski, og ég var áður deildarstjóri félagsþjónustu og fræðslusviðs Grindavíkurbæjar og yfirsálfræðingur þar og hef því verið í þessu verkefni, þessu Grindavíkurverkefni frá rýmingu bæjarins. En ég ætla hér í dag svona bara af auðmýkt og virðingu við reynslu Grindvíkinga að ég veit ykkur aðeins innsýn inn í það hvernig svona farsældarlögin hafa skapað ramma til að styðja við grindvísbörn. En svona þegar ég fór aðeins að horfa yfir það hvernig farsældarlögin hafa komið inn í þetta verkefni, þá kom það eiginlega mér svolítið óvart, hvernig svona, það hefur bara svona rauður þráður farið í gegnum verkefnið. Þá farsældarlögin hafa svolítið snert bara marga fleti en í kjölfar rýmingar þá voru þetta áskoranir grindvískra barna bara fjölmargar og foreldrar og þjónustuveitendur þeir stóðu þetta frammi fyrir því mikilvæga verkefni að tryggja börnum öryggi og rútínu og nauðsynlegan stuðning og það var þetta bara ómetanlegt að sjá bara hvernig allt samfélagið kom saman og sameinast í stuðningi og sjá hvernig allir grunnskólar landsins opnuðu bara dyr sínar fyrir grindvískum börnum þarna á þeim tíma. Það er nú komið meira en ár síðan að rýmingin var og kannski svo merkilegt að ég upplifði svolítið eigin skinni svona hvernig náttúruhamfarir í raun og veru svona skerpa oft áhrif þáttar sem að daglegu lífi fer kannski jafnlega lítið fyrir og þá er eins og að til dæmis einhver svona hlutir sem okkur finnst bara að vera eitthvað svona daglegt líf hjá börnunum okkar og þá sá maður svo vel bara með skólan. Skólinn, hvernig hann bara ótrúlega mikilvægur sem stuðningsnet fyrir börn sem ganga í gegnum áföll eða upplifa óstöðuleika og svona ákveðnir bara litlir þættir sem okkur finnst, eins og ég segi, bara sjálfsagðir hlutir í daglegu lífi barns eins og bara
þessi festa sem fylgir reglulegri skólarútínu eða bara öryggið í svona kunnulegum aðstæðum en nærvera umhyggjusams kennara í skólastofunni. Af því að þessi þættir geta skipt sköpum fyrir börn sem að búa við erfiðar aðstæður eða lenda í áföllum eða búa við óstöðuleika. Og í kjölfar hamfaranna þá var það þannig að Grindavíksbörn, þau gátu svona tekið sér ákveðið hlé frá óvissunni bara þegar þau mættu í skólan. Að þau fengu þá tækifæri til þess að vera börn og bara þrátt fyrir áskorunni sem þau voru að takast á við heima og stóðu fram fyrir þar. Og allt þetta undirstrika og ég fann það bara svo sterkt í þessu ferli bara hvað hlutverk skólans er ómetanlegt tæki samfélagsins til að styðja við börn í viðkvæmari stöðu. Þetta svona magnast svolítið upp fyrir manni í svona aðstæðum eins og þessum. Þá meina ég mikilvægi hlutverk, hvað skólinn skiptir miklu máli. Og það sem ég ætlaði kannski að gera hér er til dæmis að draga fram bara dæmisögur sem eru byggðar á reynslu af starfsháttum í þágu farsældar barna eftir hamfarirnar í Grindavík og þessar sögur eru ekki kannski beint byggðar á raunverulegum persónum heldur eru settar fram og sýna svona gefa okkur innsýn í það hvernig samþætt þjónusta nýttist okkur í þessu ferli og við til dæmis gripum til farsældarlagana bara strax fljótlega eftir rýmingu af því að við nýttum þá farsældarlögin til þess að bregðast þessum börnum sem ekki höfðu hafið skólagöngu innan ákveðins tímaramma og þá var foreldrum kynnt samþætt þjónusta og boðin í raun og veru hvernig við getum stutt við þau á fyrsta stigi. Og bara til að setja þetta aðeins í samhengi þá ætla ég að biðja ykkur að ímynda ykkur smá dæmisögu. Þetta er eiginlega ekki dæmisaga, þetta er svona svolítið raunveruleg saga reyndar. En ímyndið ykkur unga stúlku sem bjó í Grindavík og lifði rólegu og þægilegu lífi með fjölskyldu sinni og vinum í kunnulegu samfélagi. Hún stundaði körfuboltakappi sem veitti henni gleði, sjálfstraust og sótti henni tónlistarnám sem opnaði fyrir henni leið inn í heimsköpunar og tjáningar. Daglegt líf hennar var stöðugt og venjulegt þar til náttúruhamfarir riðu yfir. Stúlkan misti ekki hans heimili sitt, heldur einnig félagslegt öryggi og rútínu daglegs lífs. Flutningar og óvissa tóku yfir tilveruna. Óvissan hversu lengi fjölskyldan myndi dvelja á hverjum stað gerði hana óörugga og óviljuga til að hefja nám í nýjum skóla. Þegar tengiliður síðan hafði samband við foreldra stúlkunar hafði hún ekki hafið skólagöngu að nýju 6 vikum eftir rýmingu og var það búsett í sumarhúsi á Suðurlandi þar sem fjölskyldan hennar var mjög einangruð. Tengiliðurinn varð brú fjölskyldunar og þeirra úrræða sem í boði voru. Með aðstoð samþættra þjónustu í þágu farsældar barns var unnið markvisst að lausnum sem tryggðu stúlkunni samfellu í skólagöngu, auk félagslegs og námslegs stuðnings. En sem sagt, kannski ég fari á næstu glæru, hvernig verður það nú? Ég var svo svona og svo ætla ég að fara á ég ætla að vera komin allavega hingað, ok. En það var þannig eftir rýmingu að þetta voru grindvískrar fjölskyldur, þær voru mjög dreifiðar og þær dreifðust stutt eftir rýmingu á 32 sveitarfélög og myndin sem er þarna á glærunni að maður horfir á hann og gæti þetta kannski verið eitthvað svona bara í ljósi aðstæðna, skráning Veðurstofunnar á skjálftum á landinu en þetta er skráning hvar börn voru í skóla eftir rýmingu, hvar landinu voru og því stærri hringir því fleiri börn en það var einn svona safnskóli fyrir Grindavíksbörn starfræktur þarna á Reykjavík, á höfuðborgarsvæðinu í Reykjavík. En þrátt fyrir þessar fjarlægðir milli barna, þar sem þau dreifðust mjög víða, að þá tókst okkur að mynda tengslanir með stuðningi tengiliða og málstjóra sem miðaði því að stuðla farsæld barnanna. En eftir rýmingu bæjarins þá voru aðstæður bara mjög krefjandi og verkefnið svo miklu starra heldur en bara við höfum nokkuð tímann staðið frammi fyrir og þá bæði samfélagið, Grindavíkurbær og viðbragðsaðilar. Og það urðu þetta hnökrar og mistök það var bara óhjákvæmilegt í þessum aðstæðum sem við stóðum frammi fyrir. En tengiliðir og málstjórar grindvískra barna, þau lentu ju sjálf í áfallinu og mistu heimili sín og stóðu frammi fyrir fordómalausum aðstæðum. En þau voru jafnframt á sama tíma sett í það verkefni
að tryggja áfram samfellu í sínum málum sem tengiliður og málstjórar. Og það hefði sennilega verið staðið með einhverjum öðrum hætti að þessu ef við hefum verið undirbúin fyrir þessar aðstæður sem auðvitað bara aðstæður sem enginn gat séð fyrir að myndi eiga sér stað. Og það er kannski alltaf að koma inn á það, svolítið áhugavert, þegar ég hitti eina góða vinkonu mína sem var með mér hann er Evu frá UNICEF, ég hitt hann í kaffinu og ekki hitt hana síðan við hittumst í Tollhúsinu einhvern tímann í desember. Hún kom aðeins að hjálpa mér í þessu verkefni og við vorum að rifja þetta upp hvað það kom, það verður bara að vera að leggja það fram að það er bara, við vorum ekki með neitt plan fyrir aðstæðum sem slíkum, við vissum í raun og veru ekkert hvernig við ættum að taka ákvörðun næstu skref og þá var náttúrulega þessi farsældarlög, þau hafa hjálpað okkur alveg gríðarlega í þessari vegferð og en þau hafa verið mjög mikilvæg þessi farsældarlög og veitt okkur svona verkferla til og skýran ramma og þegar þessi rýmingin átti sér stað í Grindavík, við vorum alveg komin nokkuð vel á veg með farsældarna í Grindavík og ég hafði verið þá innleiðingarstjóri þá hjá Grindavíkurbæ og við fundum það svo sterkt að þarna eftir rýminguna þá gátum við svolítið tekið þessi mál, þessi sem voru í samþættingu og fórum í það að flytja þau yfir til annarra sveitarfélaga og þá var líka, svo ég segi þá, við erum náttúrulega bara, þetta er búið að vera svolítið löng vinna, en það var verklag sem að BOFS er með, sem ég fann á heimasíðunni hjá BOFS, varðandi flutning mála milli sveitarfélaga. Það var mjög dýrmætt fyrir okkur að hafa aðgengi að þessum upplýsingum. En það sem kannski við lögum þá upp með að það var að málstjóri frá Grindavíkurbæ, hann flutti þá máli til málstjóri 9 sveitarfélagi með áherslu á samfellu, þannig að foreldrar þyrftu ekki að byrja frá grunni og endurtaka sig varðandi allar upplýsingar barnið og foreldrum af barni eftir attökum búið að hitta nýja þjónustuveitendur í samráði við þá fyrri og verkferlarnir sem farsældu lögin, þau hafa verið ótrúlega dýrmæt og mér langar aðeins aftur að gefa ykkur smá dæmisögu frá móður úr Grindavík sem varpar ljósi á svona mikilvægi þess hvað mikilvægt að styðja við foreldra barnanna og mér fannst mjög skemmtilegt að hlusta á Helgu og Sólvu í morgun sem vorum að tala þetta og fleiri, bara þetta ótrúlega mikilvægi og við fundum það svo sterkt í þessu ferli hvað þetta er dýrmætt fyrir foreldrarna að fá stuðningin í svona þegar foreldrarnir eru eitthvað bara, það verður í þessum krefjandi aðstæðum. En hér kemur saga, móður, en eftir rýmingu upplifum við mikla óvissu og upplausn. Við fluttum 5 sinnum á 7 mánuðum og voru við foreldrarnir bæði líkamlega og andlega örmagna. Sonur okkar Arnar byrjaði í Safnskóla Reykjavík sem var þá starfræktur að Grindavíkurbæ. En þegar við fluttum í 7. skipti til Reykjanesbæjar og sáum fram á að geta búið þar næstu misseri, urðum við áhyggjufull yfir aðlögun hans í nýjum skóla og samfélagi. Eftir allt þetta rót og það óvissu sem hann þá búið við. En í gegnum allt þetta ferli reyndist málstjórinn okkar í Grindavík okkur ómetanlegum stuðningur. Með sinni hlýju, fagmennsku og ótrúlegum skilningi hjálpaði hún okkur að halda utan mál Arnars. Og þegar ljóst varð að hann myndi hefja nám í nýjum skóla, að hún sambandi málstjórinn í Reykjanesbæ, hún tryggði að stuðningsáætlun hans færðist yfir til að halda samfellu í þjónustunni. Hún skiplaði fundi með nýjum stuðningsteymin okkar og þetta hjálpa okkur við aðlögun Arnars í nýjum skóla. En við foreldrarnir upplifum mikinn létti og öryggi að vita að það veri líka málstjóri í Reykjanesbæ sem myndi grípa okkur og það gaf okkur vonum að Arnar fengi þann stuðning sem hann á þarf að halda. Og mér fannst líka, svo ég minnist á það aftur að Sólveig var að tala þetta í morgun. Þegar öll sveitarfélögin eru komið nokkuð langt á veg í farsældinni, hvað það verður nú skemmtilegt. Og þannig ég sat og hugsaði, við nefnilega höfum bara ágæta við góða reynslu allavega af mörgum sveitarfélögum. Þannig að þetta er allavega að byrja að virka með þeim hætti. Og svo með þessari sögu langar mig bara að undirstrika mikilvægi þessa að því ég held að gleymi stundum í þessu ferli bara hvað tengiliðir og málstjórar eru ótrúlega dýrmætir fyrir foreldra til að veita þeim öryggisstuðning í erfiðum aðstæðum. Og við vitum jú öll bara sem erum hér inni
að traust og hlý tengsl milli foreldris og barns er þetta grunnurinn að góðum þroska og veljan barns og það þróum þessi siglu. Og með því að hlúa foreldrum þá erum við einmitt að styðja við börnin. Og við eigum sem sagt hér á Íslandi alveg bara, við höfum rannsóknir á líðan barna eftir náttúruhamfarir sem til eftirbreytni á heimsvísu og sem sýna það og hvað haldið þeir sýna áhrifaþættir neikvæðra afleiðinga börn í kjölfar hamfara annars vegar þá skortur á stuðningi, á félagslegum stuðningi og áfallatengd viðbrögð foreldra eftir hamfarir. Þannig að þessar rannsóknir sýnt okkur við verðum að grípa foreldrana og við grípum þau og þá náum við til barnanna. Og svo bara lífsins-tréð eins og búið að koma áður fram í morgun. Við getum ekki verið að hlúa einhverjum einstökum blómum eða greinum ef við getum það, jú. En við þurfum alltaf að taka allt kerfið, bara frá rótum og upp úr og svo þurfum við líka að huga að þessari dýrmæta jarðvegi sem í kringum tréð. Þannig og ef jarðvegurinn góður og ræturnar sterkara, þá fá börnin tækifæri til þess að vaxa og dafna og þá komast þau í gegnum ýmsa erfiðleika og þróa með sér siglu. Og auðvitað eins og við vitum held ég öll sem það auðvitað við þjónustuveitendur í kerfinu. Það eru við sem erum hluti af því að næra þessar rætur og við þurfum líka að næra, hjálpa foreldrum til þess að næra rætur barnanna. Já. Þetta örugglega eyðublað sem einhverjir eru búin að gleyma henni. Já, ég skal vera ógeðslega fljót núna. En það var þannig að síðasta haust, þegar flestar fjölskyldur frá Grindavík höfðu fundið sér fasta búsetu, voru komið með fasta búsetu, það var kannski þá síðasta haust sem það var svolítið komið með flesta og það ákveðum við í þjónustuteyminu að fara inn með nýtt verkefni með skýrar áherslu að efla farsæld barna og stuðla tengingu þeirra við nærumhverfi þar sem börnin eru búsett. Og einn liður í þeirri nálgun var að hringja í foreldra allra grindavískra barna og það sem í símtölum fengu þá foreldrar kynningu á samþættri þjónustu í þágu farsældar barns. Nú, ef að uppkomu áhyggjur að þau eru barnsverki mætt annars vegar bent við á að hafa samband við tengilið eða við hjálpum við stundum með þessu eyðublaði ef foreldrar voru mjög illa staddir af því að þeir hafa verið mjög söfnu stað foreldrar svona andlega, líkamlega. Og þá auðvitað, það var svo áhugavert líka, að því að mér líka svo gott þess að komið það fram, það var svo margir punktar í morgun sem ég tekið með mér, að það var með framhaldsskólana, að þetta er algjör snilld að hafa tengiliðin inn í framhaldsskólum og svo einn tengiliðin í félagsþjónustunni ef að barn ekki í framhaldsskóla því við höfum verið að halda utan svona brottfall grindvískra nemenda á framhaldsskólum og þá hefur verið hægt að flagga því við tengiliði eða tengja foreldrar við tengiliði þá bæði börn sem eru, við fengum upplýsingar þau séu komin að því að vera dett út eða þau séu komin í brottfall en ég bara sá á hana ég var miklu lengur greinlega að tala, ég hafði svo mikið að segja eftir að ég var búin að hlusta alla fyrirlestrana að ég náði ekki eins og að segja allt sem ég ætlaði að segja sjálf ég verð alveg að segja, mér fannst þessi dagur alveg dásamlegur, ég var að segja við Palla einhvern veginn áðan í kaffuna, mér leiði svona pínlítið í kjölfari sem hann var eins og mér hafi verið kippt úr sambandi í 1 ár og nokkra mánuði að ég er búin að vera í þessu Grindavíkurverkefni bara alveg með alla minn fókus þar að það var sem er ótrúlega gaman að heyra hvað er mikið gerst að því ég var innleikastjórn í Grindavík hvað er búið að gerast svo frábæra hlutir á þessum stutta tíma en ég ætla bara að því ég ætla að reyna að vera sangjörn við Freyju og þá ætla ég bara að setja stopp þó ég sé ekki búin að klára allt sem ég ætla að fara yfir en takk fyrir mig Takk fyrir þetta Jóhanna Lilja Jæja, næst ætla ég að fá Pál Ólafsson, framkvæmdastjóra farsældasviðs Barna- og fjölskyldustofu. Gjörðu svo vel. Já, komið þið sæl öll. Já, þetta hann, þessi Páll sem alltaf verið að minnast á, annarkvort með erfiði fundir og akkur þarf að sitja beintur fram að mig og ok, ég er ekki svona slæmur. En mér líður eins og bara, kannski byrja á því sem ég var búin að skrifa, bara til hamingju með daginn. Og bara mikið rosalega búið að vera gaman að heyra öll þessi erindi sem hafa flutt hérna í dag. Og ég vona svo innilega að þau verið ykkur til stuðnings og hvatningar í störfum ykkar við farsæld barna.
Og ég allavega upplifi það eins og svo margir hafa sagt, þetta svona svolítið hollt fyrir okkur að koma saman og fara yfir það hvernig staðan eftir 3 ár. Því stundum finnst manni svo bara, það ekkert að ganga, en það bara fullt að ganga. Ok, eins og þið vitið mörg hver þá hófst vinnan við farsældarlögin árið 2018 og í framhaldi að víðtæku samráði skrifuðu 5 ráðherrar og Samband íslenskra sveitarfélaga undir viljayfirlýsingu það að brjóta niður múra milli kerfa, bæta þjónustu í þágu farsældar barna og skapa barnvænt samfélag. Barna- og fjölskyldustofa, eða BOFS, eins og hún kölluð til styttingar, og bara að sé alveg á hreinu, það ekki vegna sem við vitum ekki BOFS hvað við erum að gera, þá hafði stundum virkað þannig. Það ekki það. Á farsældar, já, við fengum það hlutverk að leiða og styðja við innleiðingu farsældar og það hefur verið þvílíkt ferðalag, skemmtilegt, áhugavert, erfitt, krefjandi en líka verðlaunandi. Á farsældarsviði BOFS starfa sérfræðingar sem veita aðstoð og ráðgjöf vegna innleiðingar farsældarlagana, ásamt ráðgjöf vegna vinslu einstakra mála. Og við njótum einnig góðrar og mikilvægrar aðstoðar frá lögfræðingum okkar og starfsfólki mennta- og barnamálaráðuneytisins. Og sjálfsögðu öðru fólki sem við verið að tala við í gegnum tíðina. Nú það þannig eins og hefur komið fram, það var ekki mikið stuðningsefni tilbúið þegar við fórum á stað, en síðan þá hefur verið unnin mikil vinna við að bæta úr því. Og núna til dæmis komin út handbók innleiðingu farsældar sem byggir mjög mikið á handbók barnvænna sveitarfélaga og við þökkum þeim Hönnu Borg og Evu hjá UNICEF fyrir ómetanlega aðstoð og þolinmæði við gerð hennar. Þið finnið handbókina á heimasíðu BOFS á island.is. Ég hvet alla sem að innleiða farsæld í sín sveitarfélög eða sínar stofnanir að skoða vel handbókina og nýta sér þessi 7 skrefi innleiðingar og þá rafrænu lista sem þar að finna til að auðvelda okkur á farsældarsviði að styðja ykkur. Við bjóðum einnig upp á handleiðslu til sveitarfélaga og stofnana sem vilja aðstoð við að fara í gegnum handbókina. Endilega verið í sambandi við okkur. Þið heyrið bara hvað gaman. Í handbókinni erum við búin að safna saman því efni sem við höfum búið til og tengist innleiðingunni beint eða vinnu tengiliða og málstjóra farsældar. Matsblað, viðtalsvísir, gátlistar af ýmsu tagi, leiðbeiningar og efni til útprentunar og auglýsinga. Notið þetta, nýtið þetta og njótið þess. Mér langar líka að nefna að tengt þessu að áðan var spurt, ég minnir að hafa verið Sólveig sem spurði hvað erum við núna að gera, við erum búin að innleiða farsæld. Það sko aldrei spennandi verkefni sem við erum að fara að innleiða núna. Það auðvitað ný og ótrúlega skemmtileg nálgun í barnavernd sem heitir Signs of Safety sem við hvetjum sveitarfélög til að halda áfram að taka þátt í. Þetta næsta stóra verkefni okkar sem tengir svo opáðslega mikið farsældinni, samþættingu þjónustu. Þetta næsta skrefið bara í áttina því að innleiða samþætt, skapandi, lausnarmið vinnubröð inn í barnavernd og hjá málstjórum á öðru stigi. Þessu tengdi líka verið að innleiða alls konar góð og skemmtileg og áhugaverð verkfæri hjá til dæmis hjá MMS, föruneyti barna, Invest in Play, heillaspor, Nurture, heitir ekki heillaspor? Jú, einmitt. Og sem eiga að halda áfram að styðja við foreldra og börn og svona hjálpa okkur að nýta þetta saman til að styðja við farsæld barna. Ok, hvað nú næsta glæri á mér? Ég er æstur þegar ég að tala þetta. Þarna, já. Farsældarlögin eiga að tryggja að börn fá rétt aðstoð á réttu tíma frá réttum aðilum. Og þannig sjá til þess að börn og fjölskyldur falli ekki milli kerfa og verði senda á eigin ábyrgð á milli þjónustaðala innan sveitarfélaga og ríkisstofnana. Mikið óskaplega hefur verið gaman að heyra dæmi þetta frá ykkur sem hafi talað hér í dag. Það bara verið, ég var meir, ef við ekki setjum þetta beint fyrir framan ykkur og væri ekki rúmlega 60 að þið verða að gráta bara hérna við þetta borð. Til þess að rækja hlutverk sitt sem best hefur BOFS til dæmis búið til námskeið sem við köllum farsældarskólann og við hvetjum tengilið farsældar til að taka þau námskeið en einnig hafa allir sem vinna með börnum not fyrir það efni og hægt að nálgast þessi námskeið og önnur námskeið barna- og fjölskyldustofu og námskeiðum í farsældarskólanum inn á heimasíðu BOFS á island.is.
Eitt af okkar hlutverkum að halda utan skráningu allra tengiliða og málstjóra farsaldar á landsvísu. Samkvæmt nýjustu tölum eru tengilið farsaldar nú yfir 700 talsins og staðsettir eins og við munum í heilsugæslu, leikskólum, grunnskólum og framhaldsskólum og þá einnig líka að finna í félagsþjónustu sveitarfélaga fyrir þau börn sem ekki eru í skóla. Málstjórar farsaldar eru núna skráðir 200 talsins, okkur grunar þeir séu miklu fleiri og við munum örugglega fá uppfærslu á því á þessu ári og eru staðsettir í félagsþjónustu sveitarfélagana eða hjá barnaverndarþjónustum landsins. Heimasíðan farsaldbarna.is er okkar leið til að koma upplýsingum samþættingu þjónustu til almennis á 3 tungumálum, íslensku, ensku og pólsku. Og ég hvet ykkur öll til þess að skoða hana, horfa á þau stutt og skýru myndbönd sem þar að finna og nýta ykkur þetta efni í vinnunni ykkar. Ég sá aðan til dæmis á síðunni hjá honum Sigurði, þeir voru búin að setja svona myndböndin inn á síðuna sína, inn á heimasíðuna. Þannig að endilega nýta ykkur þessa síðu sem best. Að lokum vil ég bara segja að farsaldarferðalagið hefur verið gefandi og skemmtilegt. Farsaldarsviðið hefur haft það ánægju að eiga samtal og samskipti við fullt af fólki sem vill og ætla sér að innleiða samþætta þjónustu fyrir börn. Vegna þess að sér að þetta er rétta leiðin til að vinna í málum barna. Þetta er svo gaman að heyra. Við erum ekkert að fara tilbaka. Þetta er komið inn í kerfið okkar. Það er ekkert hægt að gera þetta öðruvísi. Farsaldarrútan fór í nokkrar hringferðir landið. Ok, þetta var kannski ekki rúta, þetta var meira Yaris, en það var sama. Og það var svo gefandi að hitta ykkur og svona horfa á ykkur og tala við ykkur og hlusta á ykkur fólki sem að vinna í sveitarfélögunum, leikskólanum, grunnskólanum, framhaldsskólanum, heilsugæslunni og þetta hugrakka fólk sem að stýra innleiðingu farsaldar. Ég meina, þeir eru hvernig það voru að lýsa þessu. Þetta var bara, hvað sagði þið, bílun eða hvað var það? Sturlun. Já, þetta er búið að vera það. En svo 3 mánuðum seinna, þá er þetta bara eina vitið. Hugrakka fólk. Jákvæðni og bjartsýni og skýr vilji til að láta þetta ganga hefur einkennt flest okkar samskipti. Svo gott að upplifa þennan hug sem við finnum að er í fólki, samstarfi sem við komum út þessari vinnu sem tengiliður og málstjórar að feta sig áfram í átt að lausnar með þeirri nálgun og samstarfi í formi samþættingar, stuðnisteima og gerð stuðnisáætlana. Þetta er eins og sagt hefur hér áður, þetta er komið inn í æðarkerfið okkar, mér finnst það svo góð samlíking og það verður ekki aftur snúið. Farsæld barna er komin til að vera. Takk fyrir. Ég er búin að stýra þessu með svo harðri hendi að Páll er búin að stytta bara málsettum marga mínútur. Heyri, takk fyrir þetta Páll. Næst vil ég fá Önnu Tryggvadóttur, skrifstofustjóra í mennta- og barnamálaráðuneytinu, að ræða frá frumvarpi til farsaldar. Takk Freyja og takk þið öll. Vá, hvað er bara mikil ánægja og heiður fyrir mig að fá að ávarpa ykkur hérna í dag. Eins og sum ykkar kannski vitið að þá heiti ég Anna Tryggvadóttir og það var á þessum árum 2019 til 2021 sem svona mitt meginverkefni í vinnunni var að útfæra þessa farsaldar hugmynd sem var búið að búa til viljayfirlýsingu og margir búin að taka þátt í að leggja inn og það var verkefni að útfæra hugmyndina í frumvarp. Og þá eru þetta margir sem tóku þátt í þessu í ráðuneytinu og leggja þetta upp en ég er bara lögfræðingur og ég hafði verið að vinna í útlendingamálum og ég bara man einhvern veginn að koma að þessu verkefni og það var mjög stórt og ég kannski fæ að játa það hérna á þessum tímapunkti að það voru alveg tímar sem að ég var ekki viss að þetta myndi verða, sko. Við sátum þarna og vorum að skrifa eitthvað og ég bara, þú veist, ég bara var ekki viss. Og þess vegna er ég hér í dag og að ég er hvorki 60, nýja karlmaður, þá er ég aðeins búin að gráta. Og þetta er bara svo ótrúlegt. En það er bara eins og andinn í dag og það var auðvitað líka þannig fyrst þegar við komum aðeins að við vissum alveg að þetta var eitthvað alveg sérstakt. Og við vissum það að fólkið var tilbúið að koma með og þetta er náttúrulega eins og ég segi pínlítið óraunverulegt en samt ekki þegar maður lítur yfir að þá hlaut þetta einhvern veginn að verða að veruleika.
Sko, það hefur margt verið sagt í dag og ég get alveg tekið undir eins og margt sem að Sólveig og fleiri hafa sagt að ég hef haldið margar kynningar farsældarlögin og stundum finnst mér eins og ég sé alltaf að segja það sama, þannig að ég ákvað svolítið í dag líka út af því að ég er svona næst síðust í dagskráni að bara lyfta þessu aðeins upp og kannski bara halla mér meira kannski inn í svona uppistand-ish erindi. Að því að á þessum tímapunkti, og ég minn þetta er búið að vera alveg bara svona fyrir mig að horfa tilbaka þennan tíma, að þá hef ég svolítið verið að hugsa einhvern veginn þessi litlu móment á leiðinni, það sem að kannski hlutinir hefðarlega geta farið bara í einhverja aðra átt og þá kannski oft bara út í sjó eða eitthvað sko. Og þess vegna langar mér svolítið til þess að segja kannski nokkra sögur af aðdragandanum. Kannski voru þið á staðnum einhver tíman, einhver ykkar, og svona aðeins að lýsa því hvernig ég hef fengið að taka það með mér inn í framtíðina. En fyrsti vinnudagur minn í félagsmálaráðuneytinu var einmitt 2. október 2019 og ég mætti bara fyrsta daginn á stórt málþing í Hörpu sem hét breytingar í þágu barna og það var svona að vera að lánsa þessu verkefni og það voru ráðherrar og fyrirmenni og alls konar hlutir og svo í eftirmiddaginn var borðavinna og það bara einhvern veginn, þú veist, að sjá fólkið koma saman á borðinu og allir byrja að vinna og svo átti að vera svona uppbrot meðan eftirmiddaginn voru þarna og það var alveg hluti sem að vildi ekki sjá þetta helvitis uppbrot og vildi bara halda áfram að vinna var bara komið til þess að breyta í þágu barna og ekkert að vera að brasa að vera að horfa einhvern óttapropp eða vera að gera eitthvað grín sko. Og þetta er orka eins og ég segi sem að er hér í dag og hefur alltaf verið í þessu verkefni og fyrir það er ég mjög þakklátt. Ég man mjög vel að svona þegar þessi fyrsti fundur og fyrsta samráð var búið og þá fórum við að móta hugmyndin tengiliðin og stigskipta þjónustu og þetta samtal milli kerfa og þá voru nokkri fundir sem það sem við vorum að kynna þessar hugmyndir svolítið spennt og það kannski viðbrögðin voru köld, ég var að segja það. Það er til dæmis einn mjög svona eftirminnilegu fundur sem við héldum, eða sem við vorum á nokkur úr félagsmálaráðuneytinu í þáverandi mennta- og menningarmálaráðuneytinu og þá var svona hópur stjórnenda í leik- og grunnskólum og það var spurt mjög mikið af mjög erfiðum spurningum sem við áttum erfitt með að svara og einhvern veginn komum við og sátum eftir svona sprungnar blöðrur og kannski bara, þú veist, er þetta kannski bara allt einhverju vitleysa. En svo kom þetta nýr dagur og þá einhvern veginn alltaf gott að muna á þessum fundum og eins og mörgum öðrum erfiðum sem við höfum setið í gegnum tíðina þá kristallast auðvitað það að þegar við viljum breytingar að þá er alltaf einhver mótstaða við breytingarnar eins og þið þekkið þetta mjög vel. En þegar mótstaðan kemur þá getum við alltaf valið hvernig við brugðumst við. Ætlum við að hlusta, læra og vinna áfram með það eða gefast upp eða keyra yfir mótstöðuna. Og þá er þetta komið að svona uppáhaldssögunum minni í sögubók farsældarinnar. Og það er auðvitað hvernig farsældar orðið kom til. Og það er auðvitað kannski margir sem þekkir þessa sögu. Ég ætla samt að leyfa mér að rifja hann upp hérna í dag. Af því að fyrst þegar verkefnið fór á stað þá var farsældar orðið ekkert til. Við vorum með samþættingu þjónustu fyrir velferð barna. Og við vorum alltaf að tala um velferð og velferð og velferð. Og svo voru fundirnir þar sem að mótstaðan við orðið velferð var mjög skýr og það var auðvitað þannig að fólkið í skólunum, eða fólkið í félagsþjónustu og barnaverndinni tengdi rosalega vel við velferðarorðið en fólkið í skólunum tengdi bara ekkert við velferðarorðið og vildi einhvern veginn ekkert fá þessa velferð endilega inn í sitt svæði. Og við vorum, ég man alveg ótrúlega vel eftir þessu, við vorum að heyra þetta og bara hvað, þú veist, orðið velferð er bara mjög gott orð, hvað er þið eiginlega að tala um? En þetta er auðvitað eins og bara allt gott að var rætt aftur og aftur á fundum og svo man ég eftir að við fengum nokkur langan tölvupóst frá Guðna Olgersinni. Það var seint í eftirmiddaginn og það var orðið farsælt. Þar stóð meðal annars orðið farsælt merkir það að farnast vel í lífinu, lifa heppnuðu lífi. Og við vorum ekki seld, en eins og allar góðar hugmyndir að þá tók smá tíma að kaupa hugmyndina. En auðvitað eins og hefur verið minnst á hér að ef einhver hefur talið hversu oft við segjum orðið farsæld í dag að þá, ef það er tíkall fyrir kartskipti, þá erum við rík.
En mér finnst það minnst þetta gott að horfa tilbaka á þessa sögu líka einmitt til þess að minna á hvernig gagnrýni leið til að vaxa. Ég á þessum tímapunkti og ég held að við öll séum alveg sannfærð að þessi breyting, þessi hugmynd farsældar orðið skilaði okkur miklu sterkara verkefni og þess vegna erum við bara þakklát fyrir það að fá fram sjónarmið og breyta hlutunum. Og svo enn fleiri sögur minnisstæðumfundum og núna það sko sagan af því þegar nokkru seinna, þegar verkefni var eiginlega alveg að vera tilbúið, að þá fengum við svona nokkri lögfræðingar í félagsmálaráðuneytinu boð á fund sko með kannski ónefndu ráðuneyti og forsætisráðuneytinu. Þar sem átti að ræða skiptingu málefnasviða milli ráðuneyta í tengslum við farsældarfrumvarpið. Og ég veit ekki hversu margir skilja svona stjórnarráðísku, en þetta svona, verið ekki að skipta ykkur að því sem ykkur kemur ekki við og mamma ætlar að koma á fundur. Og þetta var þetta svona, þetta grunnhugmyndin að vera með ein lög sem að ótrúlega margir þurfa að fara eftir. Það var svona alveg bara hópur og alveg þá undir það síðasta sem alveg bara, þetta bara ekki alveg rétt að gera þetta svona, sko. En við bara mættum á fundinn og áttum samtalið og hérna erum við. En þetta kannski líka minnir okkur aðeins á að sílóin alveg lífseig. Og það er þægilegt oft að halla sér inn í það sem maður þekkir, fara inn fyrir sína múra og í sín gömlu för. En besta leiðin auðvitað að takast á við það með því að taka samtalið og minna á og vinda ofan á að halla sér fram. Það kostar alltaf pínlítið meira orku að halla sér fram en niðurstaðan verður betri. Ég alveg sannfærð það og ég held að dagurinn í dag sýni okkur það. En svo heldur sögustundin áfram og núna erum við komin síðla haust 2020 og frumvarpið eiginlega alveg tilbúið og svo síðasta skrefið að koma frumvarpinu í gegnum ríkisstjórnina. Og áður maður kemst þangað þá þarf að bara hnýta alls konar hnúta og þar á meðal þarf að ganga frá hvernig frumvörp eru fjármögnuð. Og það var auðvitað búið að leggja mjög mikla vinnu í það, farsældin fjárfesting sem skilar arði, við vorum búin að eiga þetta samtal við fjármálaráðuneyti og svona, en þetta var samt svona intensíft samtal sem þurfti að enda með því að það var svona lokasvar frá fjármálaráðuneytinu að það væri í lagi að þetta færi svona. Og auðvitað þurftu líka nokkrir aðrir að gefa svona lokasvar og þetta var mjög eftirminnilegt að þetta stigmagnaðist einhvern veginn allt upp í einn mjög spennandi eftirmiddag. COVID-faraldurinn geisaði. Ég var einhvern veginn með þræðina heima hjá mér og börnin heima því munið þessi tíma sko í fjarvinnu. Erna Kristín, ráðuneytisstjóri sem var þá skrifstofustjóri, var sko alveg kasólétt með grímur hlaupandi milli skrifstofu í fjármálaráðuneytinu. Það voru líka einhverjir út allt og reyna einhvern veginn að fæða þetta á deadline, sko. Og þar var líka bara svona tímapunktur þar sem allt gekk á afturfótunum. Og það var kannski bara einhvern veginn, kannski var þetta COVID-aðstæðunar og eitthvað svona, það var bara svona tími þar sem maður bara, þetta bara ekki að fara að gerast. En það líka mjög oft þegar maður í svartnættinu, þegar vantar herslumuninn og maður alveg að gefast upp, sem að þarf smá vind og mér mjög eftirminnilegt símtal sem að ég fekk á þessum tímapunkti frá þáverandi ráðherra sem að mikill peppmaður og svona ýtti hlutunum yfir markið. Og þetta tókst og það auðvitað ótrúlega gaman. Ég gæti haldið áfram að segja margar sögur. Kannski komið gott núna. Það auðvitað margar sögur af sko samstöðunni, þetta sem við köllum hrósorgíu stundum hana á þinginu. Það var auðvitað ótrúlega margt svona, sem var lagt í undirbúningin sem að skilaði sér akkurat á þessum tímapunkti sem þurfti að samþykkja. Það var þingmannanefnd sem var búin að investir í verkefninu sem var tilbúin í það. Það var alveg frábært samstarf við sveitarfélögin í þessum aðdraganda, við sambandíska sveitarfélaga. Það var frábært samtal við háskólasamfélagið og sem skilaði þetta þessu verkefni þar sem við erum. Það skilaði verkefninu frumvarpinu og svo þetta hafið þið hin öll tekið það frá frumvarpi og áfram. Kannski
aðeins í lokin áður en ég hætti að því erindi mitt hétt frá frumvarpi til farsældar að þá tók ég mjög með mér og er sammála þessu sem kom fram, hefur komið fram hjá mörgum ræðumönnum að þetta svona hringur og þó að frumvarpið hafi verið samið og orðið til að þá þarf auðvitað að endurskoða frumvarpið svo einhvern tímann og ég auðvitað hlakka mikið til að fá að heyra frá ykkur öllum. Ég búin að taka punkta svona eftir því sem þið hafið talað margt sem að við viljum breyta og aðlaga og svo þetta því það hefur nú nokkur sinnum verið minnst á það í dag, þetta með úrræðin og svona þetta sem þarf að gerast í hverju þjónustukerfi fyrir sig til þess að hlutinni gangi upp. Að þá eru það auðvitað stór verkefni sem að liggja á borði mennta- og barnamálaráðuneytisins sem verður framlag í áframhaldandi vinnu í þessu verkefni. En ég fattaði líka þegar við vorum þegar ég kom að það eru auðvitað búið að kalla eftir sögum, farsældarsögunum. Þannig ég ætla kannski bara, ég mun senda afrit af þessu erindi og hvet ykkur öll til þess að rifja upp ykkar sögur. Og að því þá, ég hjó eftir að biðja jákvæðar sögur, en kannski líka hægt að segja erfiðar sögur og hvernig þær urðu síðan jákvæðar á endan. En ég ætla bara að segja takk fyrir mig og takk fyrir daginn. Já, takk fyrir þetta Anna og takk fyrir áminninguna með QR-kóðan. Heyriði, áður en að ég bið Ólöf Ást að koma og loka þessu málþingi, þá vil ég bara fá að þakka kærlega fyrir mig. Þetta er búið að vera ótrúlega skemmtilegur og áhugaverður dagur. Mér langar að þakka BOFS og mennta- og barnamálaráðuneytinu fyrir skipulagninguna á þessum degi. Mér langar að þakka frumkvöðlunum fyrir bæði ykkar góðu erindi hér í dag og líka ykkar vinnu síðustu 3 árin. Mér langar að þakka öllum sem að voru að vinna, allt ræðufólk fyrir ykkar erindi og bara bið ykkur aftur kannski afsökunar á mínu valdabrjálæði og fyrir að vera óströng. Takk. Kærar þakkir fyrir góða fundarstjórn. Það gekk ótrúlega vel. En mér langar bara að segja aftur svona í lokin til hamingju með daginn. Ég hélt að þessi dagur myndi nú kannski ekki koma svona hratt en það er ótrúlegt að það eru komið 3 ár síðan við byrjuðum innleiðingu á farsældarlagana. Og þessi vegferð er rauninu búin að vera skemmtilega frá upphafi til enda. En það er svo gaman að heyra alla þennan mótbyr og allt sem móti hefur blásið en við stöndum öll upp aftur og höldum áfram. Ég held við höfum öll verið í þessum sporum sem að frumkvöðlarnir töluðum, sem Anna talaði og Páll talaði líka. Og við vorum stundum alveg að gefast upp. En upp og áfram, það er svona einhvern orð sem við settum okkur stundum á Barna- og fjölskyldustofu. En ég verði eiginlega að segja, ég er svolítið meir eftir þennan dag. Mér finnst þetta búið að vera svona erfiðisvinna og það sem maður er búin að vera að halda í hendina á þessum breytingum í meðferð málefna barna er einhvern veginn búin að hafa þannig áhrif að við erum svona svolítið bara svona stöndum svolítið bara meir eftir að fá að heyra þessa flottu reynslustögur. Ég hef ekki trúað þessu ef þið hefði sagt mér þetta fyrir 3 árum síðan. En þessi farsældarlög sem tóku gildi 1. janúar 2022 hafa haft mikilvæg áhrif fyrir velferð barna í okkar samfélagi. Ég veit að margir erlendir aðilar fylgjast með okkur og vilja sjá hvernig okkur tekst þetta. Og ég átti einhvern tíma samtal við Noreg fyrir ekki mörgum árum síðan, ég held að það verið bara eftir hálft ár, og þeir séu típist að Íslandi tókst þetta. En þessi lög eru til þess að tryggja börn fái þann stuðning og þjónustu sem þau þurfa á að halda til að blómstra. Svo þau nái að blómstra óháð þeirra í rauninni bakgrunni, óháð menntun þeirra foreldra, óháð staðsetningu. Eitt helsta ágæti lagana er að þau leggja áherslu á þennan snemmtæka stuðning. Það þýðir að vandamálin eru greind snemma og að við mætum þeirra áskorunum leið og þær birtast.
Þetta dregur úr líkunum og alvarlegum félagslegum, sálrænum og námslegum erfiðleikum. Þessi lög þau stuðla einnig að bættri samvinnu á milli stofnana og það er einmitt búið að ræða þessi síló sem hafa verið í okkar kerfi og þar sem að ofta svo talað hvað ætlið þið að gera. Gangi ykkur vel. Nú hugsum við öðruvísi. Farsældarlögin þau leggja jafnframt áherslu á réttindi barna og raddir þeirra eins og kom hérna fram í dag. Og þetta er líka ný vinnubrögð, að við höfum börnin leið og þau hafa aldur og þroska til að leggja eitthvað til mála. Þau þekka sín mál best og það er ótrúlegt að oft koma börn með ef ég fæ að sletta búið að sletta svo mikið svona input inn í sína sögu. Farsældarlögunum þá er dregið líkur ójöfnuði og tryggt að börnin fái félagslega, óháð þeirra félagslega og efnahagslega bakgrunni sömu þjónustu allstaðar á landinu. Farsæld barna krefst mikilla hugarfarsbreytinga og ég ætla að nýta mér þetta sem að þær stöllu sögðu að fá farsældina í æðakerfið. Það er akkúrat það sem þetta snýst Og mér langar hérna formlega fyrir hönd barna- og fjölskyldustofu að nota tækifærið og þakka öllum viðsvegar landið, öllum sem í streymi, allir sem hafa lagt sitt að mörkum að gera þetta fært og hafa tekin virkan þátt í þessari innleiðingavinnu. Mér langar sérstaklega að þakka þessu einstaka teymi hans Pál með Pál í fararbroddi sem hefur unnið nótt og dag, alla daga vikunar, á því að sannfæra okkar fagfólk allsstaðar landið ágæti þessara laga. Og þau eiga þakki skilið fyrir þann einurð og dugnað sem þau hafa sýnt. Mér langar líka að þakka okkar einstaka ráðuneyti og einstaka vinnu í þágu farsældar barna og bara takk fyrir að hafa komið þessu á laggirnar. Vinnan við þessi farsældarlög, hún var eins og Anna listi svo skemmtilega mikill mótbyr. En stuðningurinn sem við hjá BOFS höfum fengið frá ráðuneytinu er ómetanlegur, vikulegi fundir þar sem að ég og Páll fengu stundum að pústa, fengu spark í rassinn. Það var ótrúlega gott, stilla saman strengina. Og þetta er ekki sjálfgefið að fá svona stuðning frá sínu ráðuneyti. Þannig að þrautseigjan og dugnaðurinn í þeim stöllum sem þar komu að var ómetanlegur og allir höfðu tröllatrú á þessum lögum. Aðrir sem fá sérstaka þakkir fyrir frábæra samvinnu eru frumkvöðra sveitarfélögin 4 fyrir þessa ómældu vinnu sem þau lögðu á sig til að hjálpa okkur í þessari innleiðingu. Heilbrigðisráðuneytið, Samband íslenskra sveitarfélaga, verkefnastjóra innleiðinga farsældar allstaðar á landinu, starfsmenn farsældarnámsins í Háskóla Íslands, Miðstöð menntunar og skólaþjónustu og landsteymi þar, Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna hjá UNICEF, embætti landlæknis, lögregla, heimili og skóli og fólk á vettvangi, tengiliðir og málstjórar. Þetta er gríðarlega stór hópur sem hefur komið að þessu og hefur verið í samstarfi við okkur hjá Barna- og fjölskyldustofu. Ef við skoðum það sem kom hérna fram í dag, þá er alveg ljóst að bjartsýni ræður ríkjum. Við erum öll mjög bjartsýn að þessi lög séu til hagsældar fyrir börnin okkar í landinu. En ég vil þó minna á að við erum ennþá í þessum innleiðingafasa. Þetta er ekkert tilbúið, þetta er ekkert klárt. En okkur langar núna að við ætlum að fara að einbeita okkur sérstaklega og eða í auknu mæli að málstjórahlutverkinu eða börnum með sérþarfir eins og aðeins kom hérna inn á í dag og viðhalda þeim góða árangri sem við höfum náð. Við þurfum að halda áfram, við megum ekki segja nú er þetta búið og halla okkur aftur, höllum okkur ennþá fram og höldum áfram. Frumkvöðlasveitarfélögin 4 sem hérna töluðu í morgun, það var stundu spurt hvort við byrjuðum efst í stafasróðinu en nefndum þessu svo ekki og fórum neðst, en það er nú ekki svoleiðis. Sumar hölluðu sig fram og við höllum okkur líka fram til þeirra til þess að fá ólík sveitarfélög með okkur í lið. En þau lögðu í þetta erfiða ferðalag með okkur og þau fetuðu þessa braut með okkur og það er ómetanlegt
Og þau þurftu líka, sveitarfélögin, að sýna einstaka þolinmæði. Þau vissu ekki sjálf hvert við værum að fara, við vissum það ekki heldur og þetta var ekki allt á hreinu. Saman þá lentum við á mörgum veggjum. En við vorum með jákvæðinni að leiðarljósi, við ætluðum að láta hlutina ganga og það var okkar leiðarljós í þessari vegferð. Helga, hún frá Akureyri, hún var hérna með erindi áðan og það er ótrúlegt þetta umfang sem Akureyri var að glíma við og í rauninni miklu meira heldur maður gerir sér grein fyrir allir þessi skólar og allir þessi sveitafélög hérna í nærumhverfinu. Og það er ómetanlegt að sjá hvað foreldrar segja í ykkar vinnu. Þetta er alveg ótrúlegt og þetta gefur okkur feedback eða áframhald inn í þessa vinnu. Það er eitthvað sem farsældi snýst þá er það einmitt að auðvelda foreldrunum. Þetta aðganginn að þjónustunni og þann stuðning sem þau þurfa til þess að samfellan í þjónustunni gangin svona á að ganga. Sólveig frá Akranesi, hún sagði okkur frá Akranes, hvernig gengur innleiðingunni á Akranesi og það er ótrúlega gaman að sjá þetta faglega starf sem þið hafið unnið þarna og drifið áfram í rauninni byrjum leið og lögin tóku gildi og þetta er svo ótrúlega mikils að meta að þið fóru þessa leið og að sjá að 75% af þeim sem að nýta sér þjónustuna finna munin. Þetta hlýtur að gefa okkur helling sem veganesti áfram og það að fjölskyldu sjáu breytingar, það er ómetanlegt. Og það sem að hún sagði, setning sem ég mig tók hérna niður, það er eins og allir séu loksins að tala sama tungumálið, þvert á kerfi. Þetta er allt sem segja þarf. Heiða Hjárborg, hún sagði frá innleiðingunni þar og alla þessa miklu samvinnu sem þið hafið lagt í og voru byrjuð jafnvel áður en lögin tóku gildi. Og þessi ólíku teymi sem að vinna í innleiðingunni hjá ykkur er ótrúlega skemmtilegt að sjá. Og það er gaman að sjá hvernig farsæld barna er eins og íþrótt og íþróttavelli. Þetta fannst mér mjög skemmtilega líking, hvernig við þurfum öll að vera í sama liðinu. Að við hérna erum ekki öll í hrúgu, allt er skipulagt. Flott, þetta er mjög góð myndlíking fyrir okkur hinn til að taka áfram. Og Silja í Vestmannaeyjum, hún sagði frá þessari frábæru skráningu og gaman að það virtist vera allir og amma þeirra sem skráðu sig í farsældina eða snemmtaka þjónustu. Og það er svolítið skemmtilegt að sjá það og jafnvel að þið fengum mál sem ekki voru, sem þið áætluðu ekki að fá. En það sem ég finnst þetta að segja svolítið er trausti sem er borið til ykkar í Vestmannaeyjum. Og það er starfsfólk sem er að fara að vinna í þessu málu. En það er líka jákvætt því að við vorum alltaf að tala flutninga á milli stiga sem skiptir svo miklu máli og þú sýndir okkur svo vel hvernig málin færast frá fyrsta upp og annað upp á þriðja og svo aftur tilbaka. Og það er einmitt það sem þetta snýst að við lokum ekki bara máli og málið er lokið heldur þau viðhalda þessa samfellu í þjónustu. Mjög gott. Sigurður frá Húnaþingi, hann var einmitt að segja okkur frá þessu faglega mati sem þau hafa verið að gera og hvernig meta þjónustu þörfina hjá börnunum. Og það sem ég fannst líka svolítið gaman að sjá þetta stuðningsteymi sem þið eru með í Húnaþinginu og hvernig þetta breytti framgangi máls, þetta dæmi sem þú tókst svo vel fyrir. Tengiráðgjafi, það er nýtt hugtak fyrir mér, skemmtilegt og hvernig leitið upp í einmanna börn. Og það er hópur sem við höfum áhyggjur af, börn sem eru einmanna í kerfinu okkar og í okkar samfélögum. Svo var hún Elísa, hún sagði okkur frá leikskólamálunum í Kópavogi og það er ótrúlega gaman að sjá hvernig leikskólamálin eru unnin í Kópavogi og hvernig við fá stuðning af innleiðingastjóra farsældar í Kópavogi til þess að tryggja þessum litlu börnum velferð í samfélaginu. Og við höfum haft áhyggjur af leikskólamálunum. Við höfum haft áhyggjur af því að tilkynninga berist ekki frá leikskólanum. En þarna er verið að bregðast við í málefnum barna þar sem þau þurfa þegar málin byrja að verða að einhverju máli. Og það sem ég líka jákvætt að tengiliðin nýta sér þessa þjónustu í Kópavogi. Það er líka gaman að sjá frá framhaldsskólanum. Halla Dröfn, hún sagði okkur frá framhaldsskólanum FSU. Það er einstakt starf sem hefur verið unnið þar og það er svo skemmtileg saga sem hún sagði okkur frá upphafi hvernig þau lentu á þessum vegg sem við þekkjum svo mörg.
þessum erfileikum í byrjun þegar við erum að reyna í svona innleiðingafasa. Ótrúlegur, ég sá ekkert hvað stóð á þessum úrræðalista, en úrræðalistin var ótrúlega langur. Og þetta er einmitt það sem við fórum að tala með sveitarfélögin, hvað það er mikilvægt að skoða úrræðalistan í sveitarfélögin, því það er ótrúlegt hvað sveitarfélögin búa yfir mörgum úrræðum. Og sjá þetta bara á blaði hjá einu framhaldsskóla, það segir okkur allt sem segja þarf. Sólveig, sálfræðingur í heilsugæslunni, hún sagði okkur frá svona dæmi vinnslu mála og það sem ég greip sérstaklega í hennar frásögn var að það er áhugavert að sjá að það er fækkun mála hjá þeim sem eru kannski á öðru eða þriðja stigi af því að fólk veit hvert á að leita. Þetta fannst mér mjög áhugaverði punktur því að leið og það er ekki verið að fara með málin yfir á kannski þyngri stig, þá er hægt að leysa þau í skólanum. Og þetta er einmitt það sem kerfið á að virka svona, þannig að Sólveig fái réttu málin í sínar hendur og hennar tíma sé best varið þannig. Svo er hann Þorleifur sem er með autt skrifborð. Hann er að kynnta okkur fyrir svæðisbundnu farsældarráðunum á Norðurlandi eystra, ætla ég að segja. Og það er einmitt það sem verður svolítið skemmtilegt að fylgjast með, hvernig tækifærin verða nýtt í svæðisbundnu farsældarráðunum. Og það er einmitt það sem við ræddum ofta á fundum í ráðuneytinu, hvenær ætti að fara að virkja þetta, en þetta þurfti að taka sinn tíma eins og öll innleiðing. Og það verður spennandi að sjá hvernig þetta fer af stað. Og Vigdís og Kristel, þær sögðu okkur frá farsælli þátttöku barna, sem er mjög mikilvægt, því það er svo mikilvægt að heyra rödd barna í samfélaginu og við þurfum að bæta þar í. Það að börn fá einnig hafa eitthvað að segja sín mál, það skiptir svo miklu máli. Vegna þess að stundum er lausnin bara í því að þau segja hvað þeim fannst og þau hafa kannski lausnina líka. Og Jóhanna, hún talaði Grindavík og tengslum við farsældirnar og hamfarir. Og þetta er eitthvað það sem skiptir svo miklu máli, að við styðjum við fjölskyldurnar. Fjölskyldurnar eru grunnstoðin undir að börnunum okkar líði vel og hversu mikilvægt það er að styðja við foreldrana þegar þeir verða fyrir áföllum. Því að foreldrarnir, þau taka utan sín börn og styðja þau. Ef að það brotnar, að þá brotnar líka hjá börnunum. Þannig að þetta var mjög áhugaverður vinkill sem að Jóhanna kom inn með í þetta inn í þetta samtal hér okkar í dag. Páll sagði okkur frá vegferðinni, hún hefur verið upp og ofan en við höfum alltaf tekið 2 skref áfram og 1 tilbaka sem er mjög gott og það sem að mig langar líka að segja, þó svo innleiðingin hafi farið af stað og lögin tóku gildi, þá má segja að við byrjuðum ekki að fullu fyrir haustið 22. Þannig að innleiðingin er í rauninu og allt það sem við með áorkaði búið að taka 2,5 ár. Og það er kannski allt í lagi að nefna það að við erum búin að vera á fullu og það er það sem er svo mikilvægt að hafa í huga, hvað við höfum áorkað á þessum stutta tíma. Takk Anna fyrir vegferðina í gegnum lögin, í gegnum frumvarpið, þetta er ótrúleg vegferð. Og það er svo skemmtilegt að horfa yfir söguna og sjá svona hver þetta byrjaði og hvernig þetta var. Og ég man eftir fyrsta þinginu þar sem við hittumst á Hótel Hilton að mig minnir, frekar en hér. En ég líka rosalega fegin að við tókum upp orðið farsælt. Ég er algjörlega sammála og fyrir það erum við þakklátt því það er bara að heyra þetta orð út allt sem ég hafði aldrei heyrt áður nema bara svona einstaka sinnum. En þrátt fyrir að farsælt barna muni sýna hagrænan ávinning og fyrir ríkið þar sem snemmtækur stuðningur hann dregur úr kostnaði til lengri tíma og aukin framlegð og allt þetta til framtíðar fyrir börnin í landinu, hvernig að skila sér þá inn í menntakerfið og inn á vinnumarkaðin og fjármunirnir munu vera betur nýttir af því að börnin okkar ná að menntast og verða góðum samfélagsþegnum, þá myndi ég alltaf segja að aðal ávinningurinn er ávinningurinn í vellíðan barnanna. Og það er það sem við þurfum að hafa að leiðarljósi. Það sem við metum allra mest er framtíð þeirra. Og ég man að Ásmundur sagði þegar hann var að selja þessa hugmynd
fjárfestum í börnum landsins. Ég man alltaf eftir þessari setningu og hún skiptir miklu máli. Farsæld barna, hún grunnstoð að heilbrigðu samfélagi og þegar börn frá kærleika og stuðning þá náðu að þroskast og fá tækifæri til að þroskast. Þá geta þau blómstrað og verða sterkari einstaklingar sem leggja sitt að mörkum til framtíðar. Með því að tryggja velferð þeirra þá leggjum við grunninn að réttlátu, farsælu og vonaríku samfélagi þar sem allir fá að njóta sín. Að lokum þá langar mig að þakka ykkur öllum sem komið á þetta málþing, gáfu ykkur tíma til að sitja hérna með okkur og deilduð ykkar ánægilegu tímamótum með okkur. Það okkur ótrúlega mikils virði að finna þennan kraft sem í samfélaginu þar sem við erum öll að taka höndum saman að vinna að farsæld barna. Þannig ég lít björtum augum til framtíðar með hagsmuni barnanna að leiðarljósi og segi bara við ykkur öll farsæl framtíð. Þá segi þessu málþingi slitið og þakka ykkur innilega öllum fyrir komuna. Takk.